I le suafa manu malo le tātou ali whaolo Yesu Kiriso e toi whaatalofa ma whaafeila o iatu ma le nganga whaaloalo le pa ia maurunga le tātou wa tinu o le nei tai au. Ia vi ele alofa o le atua wa tātou mafuta fo i ala le tautua le nei al sifonga le lau mua i Wellington i le aso lulu le nei le aso lua se fulu ma le ono o le masina o Iulai lua afe lua se fulu ma le tolu. Good morning, tālo falava. Ai usimai le whaafonga i le tātou sauringa aloto le nei tai au. Te ia le sunga i le whawhengainga, Reverend Lilo Maiawa, Maasa Ngala, e ka le sia auso kerisiano, i nae i loa heart, i au simaia le whaafonga. E whatala whatu i le pa ia ma le mamalu o se tātou watunu o ua mawhai ona malei fua mai le nei tai au maruru. Marole ono sai, marole lo to titene. Ia mai se foi, le nei aso fo foi mai le tua i lo tau soi fua ma so mātou wola. Wa tiu te mawhai wa ua wala au inai tātou. Ia o le sauringa le nei, po le po kalame le nei tai au. Pala winai lo fata wa e mafutanga fai se au lo wa hat. O te fatino ina e sounding a lotu le nei tai au. E ala i le nei po kalame. I Samoa e. O mai a tātou tāpua i atu i le tua i le nei tai au. Tātou tstalo. E tua lo mātou to mai. I ala wa oe ono le nei aso fau e fua i mai. Mātou te tāpua i atuai ma si o mātou atunu. A tasi mai la wa fio ia i mātou. Ai mai se tiu te mawhaiwa wai wala awinai mātou i rei aso. Pa moe mea uma ia te oe. Mātou wala au i lo wanganga pa ia ina i whapeo. So soni mai ina whātino ino le nei au au nang. I whapeo na manuia si o mātou atunu. Ono lo suafa i so. Amen. Le tātou tāpua i atu i le atua i lona vinga. No
ia whaafonga mai ai le whaitawina o le a whionga pa ia le atua i le nei tai ao. La maua tātou tusi whaitau mai le tusi a e Peru. E Peru a olona mata upo e sifuru matasi. Ia whaitawina le whai upo e tōpu sumatasi o le mata upo lea e Peru. O le whātua tuana le o ti whātasi ai wa avale whawhine talitane mai na le whalongo. Ina ua tali si le moina e ia e na asiasi le nuu. Mai upu leo o whiriwhiria mai i le nei mata upu. E whai matua o le nei tai au. A o le tātou matua lai. E whapea ua wheliua ina e le tua leo langa mātanga sa ola ai. Ma ua avea o ia ma ave fu'a o lana tala le nei. Ua wheliua ina e le tua leo langa mātanga sa ola ai. Ma ua avea o ia ma ave fu'a o lana tala le nei. E whaisina whamatalanga i le o langa ma le winga o le ngō le tina o Raaba. O Raaba o le whaalangina o lona ingoa o se tangata le whaaloango. Le mawhauwhau. Le kao fiofi. Le kea. Le popoi. Mangisi lava mau ingoa o lo kala whiangai. Mai ngoa pe o ngau ka ua. O ra awala e kupunga mai le ku ainga o sa amori. O kangaka o le ngu ulea o i kangaka ifo i kupua ma le whapapau. Nga soi bua whakasi mai wa awa maonga puangange mauso i le kaniko ngulaba lea. Ngā e aia Israelu le a aio Yeriko. E mai ele aise kala o ka ua isonga a inga po songa au a inga. Mangi o lako i moa vanga ngā ai lo lako so o kanga. O lo o moni mau i aile kusia Yosua. Mai a o tou whaora ina lo tama. O lo tina mau tuangane mau uso. Mai lātou uma ua ia te i lātou malade ina i lātou ia le oti. O rā avala. O lona whaalangina o le whawhine tantane. E kūronga whale i lungo au pā o le aia Yeriko. O longa whale piliki le whale o le lo makua mai o le ka oko longa whausanga e ka kia fuaku i whafo le pā o Yeriko. E a e mai mo mai whaamalama o le whale o le kingale. E ui lava o le ainga ra awa o se ainga whapaupau mai fo i kupua. A e kalu mai le mea lenga kupu Yeriko. Ina ua ea Israelu ai la dea ina no lātou ainga na whanau mai ai se te liwa ina. Ma se suinga tele i le talaanga o le nei ainga. O le ata ko wa ai ai ma whalongolongo i ai. O ra avala i le whianga inga kuai. O ronga kangaka maonga winga a ko ai ma ronga kalaanga o ro o mangingo le lei o wa wha mau i lalo i le maka upo e lua o le kusia Yosua. E wha kolu o nga ka ua i le kusia Yosua wa ama. O i o se whapinge karikangi. O le mōri maula Yosua sa ola ko kasi lava ia ngā o ia. Ai ai longa a inga maronga au a inga. O le kalala wa ka ko maua whai mai. A whai e fia ola le a inga. E ka kauonga mai le whale wa ama. E le aise ka ngaka e lilo i ka akia le whale o ra ama. E iloa uma mai a e ka ngaka e uru whale i le a ai. A kua foi le a uru whafo.
Pau ngā koe o sua kanga kai ko rua e asi wha lilo le ai po le ngu o Yeriko. Karwai o ngai mā kila e se ale ku mā warunga mai o le whale raava. O le asa ate ai loa ia ngai kau le lea e peru ia i le whale o le whawhinge karikange. Ele o iloa, ele o wha ai loa maia po o le ale mā pua anga kongu. Ngā ate ai le au asi e ko rua i le whale o le whawhinge. I kai. E le ai ase mea e kupu fua. Ai a kongo e ari mai lava e a whaikau mai ai le kusi o Yosua. I le moni maura le kusi o Roma mai le whengainga pou. Ua kako i lo fo i ngā ruru e whakasi mea uma e le lei ai la kou. E walo no whaku i le kua. O e ua wala a wina i lona finagalo. O lo manatu la o sila fia e le li i le mea e tai te ave tātou i ai. Manate sauni a po i se ala mo le lei ai le i tai o na tupu se mea. Sila fia e le tua le tātou lumana i le lei. E fua i ai i ana po kalani. I le whaatu talanga la le tusia mātai o. Mata iom ta upu momoa. Pe mai na palau e sale mona o po asa. Mai ara aba. Na whanau e po asa o peta mai a ruta. Na whanau e o peta yese. O yese lea o le tamao tabita. O na whasolo pea lea o le ngafa sa ia maua maavia mai o sefa na whanau a Yesu. Sei tātou toi tilo tasia i tua i le whengainga tuai a Isaia. Isaia o lona mata upo sumatasi fe momoa. Ai tupu mai le la au le pongai o Yese. E tupu ai foi le ta tupu yona. O nei valo anga o whaka tau umai le Mesia. Marona malo pei o na whai mai ai le uru tala o le matau. O le whātua tua la ra ava na la i o na. Tātou na mōni mawina i le tusi lea e peru. O i o te mana o Samoa e tuli tatai ai le ne yaso. Ina mawhai ona whesoa ani. Ina o whianga iai ma tiute ma whaiva o le leitai au. Na ra avale tina e lua i tina o lo wha mawina i le lisi o le au pā tua i le tusi lea sa furumaritasi o e peru. O sa rai ma ra aba. Ele i sili ra aba e oti whaatasi ma le au le taltongu. O le amatanga o le fwai upu e sa furumatasi. Tātou te iloa ai upu nei o le whaatuatua. Ai le ka tau foi o na misi a te oe upu whai o le fwai upu o lo o ta wai le sile mu. E ui lama o lo o ta umai ele tu sitala e perulo na tu talitane ai o tu lilo i o le alofa tu langa ese o lo tātou watua. Sa moa e le va ai i le leanga ma le mātanga o le o langa sa ola ai. Ai sila i le whātua o raava. Sa whātua raava i le tua o isa ra elu ma sa toa file mufo. Nei mauti noa e whaola ina ia a toa malona ainga e lea lava tua o Israel. Ai whai mai na apostolo Paulo na tawami tonu ina raava. Ona o le whaatua a o le maua Jakopo na tawami o tonu ina ona o ngā ruenga. E le o whetu ia i mauia. Ai o le ngā ruenga lea na whaia raava mō tau le lea asiasi po ia. E to o lua o le whaanga o ina le nā e whaatino ailo na whaatuatua. E le ngā o whaakua kua mga whongofo ai sa ngā ioi e whaise a wala e whaasawina. Ngā ruenga la ra ava na whaamao ni ailo na whaatuatua. Sa tali tonu o ia ilo na loto. Tau tino ilo na ngutu. O na ngā o ioi lo lea e whaatino matuu lona ola pe oti ia. Ai o le oti e matua malia ilo na loto.
ua galue pe o se taulanga. Pe o se taulanga fo I lunga o le fata. A whai e te tau tino I lo ngutu le li o Yesu. Tali tonu I lo loto o toi whātu ina mai o ia e le tua na ye woti. E mei e whaola ina ai o e. Wao le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. O se ta o ngā la tātou te maua mai I le nei tina la avai lona tūlanga whātua tuai le lona tūlanga mātanga. E mai o se tina e poto toi ata mai. Nei loa e ra ava o le whamasinonga le tua o saunga I o loa I se awala e whāsau I nai lona ola ma lona ainga. E le tau mate na iaini o na langona whanonoa ina ua wha umatia lona nuu. Ma ona tangata e mai se ai lava e pei o ia lea ua ia whalata lona nuu. E ta I sa maa ua lunga lona wha tua I le tua o Israel. O te whapetai, o lau whapetai I le tua o no le nei whawhine ra awai ui na ta ua I whametalanga tu pa ia o se whawhine talitane ai o le tupu anga o le ngawhai au pi ai le whaola o ke viso Yesu. Nā pia mai Yesu o le sui o tangata anga sala. Ma veo ia ma anga sala ina ia ola ai o e ma o le tangata anga sala. Ele o se ani o tonu a ra amana whaola ina ai. Ai olona whātua tua o se le sona o ngā lea mo o e ma o le nei tai au. Tā moa e le fuaina le whaola tanga I le te le olo wiloa ai fua I le tātou usita ia. Ma whaia mea ua tātou wiloa ma tonu I luma o le sila whanga le tua. Ele tā ua leo langa mātanga sa ola ai wa ava. Ai tā ua tele le suinga ina ua wheliwa ina lona tangata mātanga e le tua. E anga sanga tangata uuma lava. E momu ula lona pisia e pei o le I o le mai. Ai o le tātou tolitonu ma le whātua tua. E whaola ina ai tātou I le alofa tūnoa o le tua. E ala I le maia fua mumu o le tongi ola na saulia e ke viso Yesu o le wha I longa leo le ola. Mo o e ma. Ola o fesili mo o e Samoa I le leitaia. Ia lava se tāua o le whamanatu so mai e le tala ia ra avalona tu langa le manuia I ate o e le leitaia. O ani ngaru e ngara whatino e ra ava ua I loa tino ai o ia o se tina whātua ia I tato. Nā se mafu anga na ala ai o na ngā ioi ra ava e whaatino nei ngaru e ngauma. O le apo I se whailonga na sisi le whaamalama o le whale ra ava e iai sona winga a noa mo oe I le nei tai au a o e ta pena e whatino o tiute mo whaiva I le nei asu. Ai tō fia tina o lo o māta mata te tele o lai ngoa I le lisi o le au wha tua I le tusi sa o whaita wina I le nei tai au. Ia manui alo walo whaiva I te au mangaru wenga o le nei asu. So swali le nganga o le tua ina ia pui ma leo lo whenga iai ma tiute o le a whenga iai le nei taia. Amen. Nā tātou tātou. Paftai le tua lo mātou tamai la upu sa mātou whalongolongo ai. E ulava o a tūlanga o le tala I le nei tina ai mātou paftai le tua toi whamanatu mai a I mātou lona o langa whātua ia te oe. Suia mea leanga uma a o la ua fio e te suia le tangata whaingata. Mātou te talo le tua I leia whasosoani I le whātino ino mātou ngā ruenga e maisi o le nei aso. Awai le aiso mātou mālosi le tua mātou te ai le li o le lalorangi. Ua nā o la ua fio lana. Talo matui nātu si o mātou o tunoo. Le uia o awala te le bababe le nei tai au, pui ma leo le saonga le mu.
taimi e whaatino ai tiu te mawhaiva o le nei aso. Ia maua si o mātou o tunu o le mātala. Pui ma leo e la upi. Tui nātu na ia mātou whana witi le nei tai au. Ai mai se foi le tāpena penatu ia o onga. Le li hielo mātou o tua. Anga le lei la upi o ina ia whapeo na manu pui na ia mātou whanau. Maua i la tau le saonga le mū. Le ulu whale i te tonu o whale a onga. Pui ma leo lo la tau saonga le mū. Na ia mātou. Tina mata mama tuai mai se o lo fato tolia i te tonu o maota ngase. Le ni ia lau fa malo longa. Pe soani whainga tāma tinga o le tino lo whenga iai mai lato. Mātou mōmia oelo mātou tua wa oelo mātou whaola. E te wha malo lo i o mātou tino. Pui ma leo e lau fio i le de yasu. I nā to fuanga si o mātou o tunu nei lau fio le li e. E o na e si la pia le nei vai taimi. O tāpena pena i whainga pālota. Ia mātou wala au i lau fio le li e. Ia e au mai le poto ma le atamaya i mātou. Mātou te fili tonu ai. Tālo le tua ia iai lau puinga ma lau leo si o mātou o tunu. Pātau ma mao mala ma pua ngā. E ono a fi ai lo mātou saonga le mungu. I nā tule nei ala leo o mātou whaonga ina i le aso ma le aso. Mātou te momoli e tuai le nganga whaatai. Nei e whapeo na whamanuia la ua fio i le li pule ma le au whainga ruenga. Wai le poto le atamai a maise le whaatino ino tiuto le nei aso. Pui ma leo e la ua fio. Ia le tuolo mātou tamai. Mai alo file momo i mātou le lei tai au. E tai mātou umai lo walofa ma lo wanga le lei. Ono lo suafa Yesu mātou wole mavala au tuai. Amen. O le naua whaafonga le tātou atinu ui le tātou sauri ngā lotu whaafetai o le nei tai ao e mamole atoa i le nganga whaafetai tele ia i lausunga i le whaafengainga Reverend Lilo Maiava Maasa Ngala le Kalesia Auso Kerisiano i nai Lower Heart ia mo le tātou sauri ngā lotu o le nei tai ao ia maise ai o le upufola ia pe ona mana marina fo i le nei tai ao ia wā fo i le whengai o le tātou atinu i ngā ruenga mawhaiwalo filima o le anga ia tuai le nei yaso i le li ilana upufola ia ai manuia fo ile nei aso ia i fuanga o le afenga ia i whaafetai tele lava ua lua se 45 minute ua te enei le tu lai fitu o le si fonga le lau moe Wellingtone
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. La ititi le tatonga e la kwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le le tupe maua. Also check. O le Western Union e te mauai rates le leia la kwai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Ta lofa Samoa o tau whinga pulea i le tautala e sero whiwhia po kalame ale au boys ata o le tai au. A mata mele afa le fitu tau whaso i fua ata le tai au. Ya, fatalo fatu le tātou atunu o le nei tai ao, ma lo lava fo i le soifu manuia, ma lo le soifu lau le lei, ia vi ele atua o mwhai fo i on tātou mafuta i lungo le tautua si fonga lau mua, ia le tātou ala leo whanonglongo le tasi ono tesi ma le tasi wha mo, ia whape fo i lungo tātou ala ata o le Facebook, ma le YouTube le nei tai mo le tai ao, ia o mai mo mai fo i tātou paanga, ia ma le tō tele o le tātou atunu. O le asa lulu nei, o luas fulu ma le ono ia aso le masino i ulai,
o le tātou whōlaunga o le nei masina ia le toi umi foi ia ai tātou whaamawai atu foi ia iu laila tau ia ai whaftai le tua ia ale fo e whaatalofa mai ia le fo ma ngalua tu mo sa mari fai valu ia awa fo le tau tuaina o lo tau pa ia mo lo tau manu se le whingi tau le lau ta po inga sa moa e oi ma fu anga na le a tinga ana ti munga ma la ina ma sa vili ma malu uru e fo le nita iau ia o ma mai ia mo le sa mari ia si fa mle ina lau fa fonga ma lau mai mo mai sa mo talofa malu talofa tu tu a talofa se o le le nita iau ma lo lus ma lo fo ile sa o le lama e whinga tai o tau tuaina o tau tunu ia ale fo na le tai iau lo kon la tu fa lo tu le te olo ti munga tai ana le la ia pe ia e tauana sa ile ngalu ngal di tai na tonua ia ona o le nei atunu ia pe timu malulua fa ma tu langa le e usu ale ngadwen a Samoa a e moia o e ala i fale tai au le nei Samoa o le timu malulu ma savili e le ya se fa misole no foi lunga no le aso no e a lua o ia kulo o ile ia le tatou la nei atunu nei fa e ia le taimi fa tu langa ina a mata ngadwen sa o le ia me foi na la e wo tu tuli al to tele ma pisi foi la wala le tai au ia ono le anga i ona i tangata whai ngā ruenga i tuli teimi a mata. Malo. Ia mai Mari, ia o le ua mai mo mea tunu o le stadium lea na ta alo tatou au na po. A whapea na wai mai moa mai ana te langona lau le fia ta alonga na po aua. Lea o ma whapea atu aua. O le upu whata aua le nei aso o le aua. Ia tatou fia. Wa e fa ni si fa pesole so fa ta mala te le tatou au po la ua usu le siringa luenga la wa tala no ai o fa fa inga luenga ala su sa no le fia ya malis ia sa oli ia o le nganga yo tatou por klam le ta au le atal ta au si fonga la mua ia tatou tala no ma tatou tala ye ia fai mai lau tala ia ma fai atu fo ma tala mari ia ma tatou ma futa ila fo ni nei fo ia so tatou por klam ia ai e tele la foi vai ngor soi fuanga e ono afia i oe ia ai ia mo wa fia tatou e ula foi ron nei tau le nei taimi le tai au i New Zealand nei a Mr Wellington ia o lo fa malu ia to ulu foi ti munga ma se la wala ia al fa manatu la vai mari taimi fa pene in ia tau tu na sa ngale mo ia ai se ita afia ne fest fa ta lo fa tatou tino e fa ta lo fa tu le pa ia mano tatou tino o le nei tai au fo ia i sunga ia o le atua, ia o sunga i whaafengainga o whailaunga le tala le lei, whaaftaimo o talo sanga, ma lor te talo, ia i le aso, ma le aso, ia ma talo sia foi i o le tātou atunu e anga i ngā ruenga, ia i le aso, ma le aso, ia mai se foi, e eila foi le manatu, o loo manatua pea e au tau sunga i le tātou tautua nei, le si fonga laumu, ia le mafuanga foi nā le tau te sila mai ai, ia o loo malo losi la foi se i tūrou le au whai ngā ruenga, ia matatou mafuta ai ia matatou tele ia ona o tou talo sanga molia le ngata fo i sunga ia ona le tua ia fa pe fo i talo sanga molia ia ana i matua o lo fa fonga mai tonu ainga o tonu mo tanga sengase mama o tanga matua fa talo fa tu tatou proklame atol taiao ia fa mafana ia le nei taiao ia o tola ai se tulo ina o fa lo fa fo i si malu luma ti munga ia o nei fo ita yao ia o le lo le tunu talo fai na wanga ia fo inisi i lunga le wala nei taimi nga luenga ia i le timu fo ia mane mase se o le wala ia fa mo pelo tatou saonga le mu nei tau nu mane manuia ia i nga luenga na to fo ina wa mata nga luenga ma futa mai nei taimi o le tatou proklame ia e fa talo fatu ia ma fa malo te fo ia te o na sa nga luena po na ua nga i fo le fale ia fai fo ise malo longa ia on fa nga so le fo ile o fuanga o le nei aso o le lolor tātou te nuu whela fo i se whainga le lalolangi o lo e mafuta mai ai, ia tu nuu o le lalolangi o lo tau mafuta mai ai, ia isi taimi fo lele ese tātou taimi, ia ese fo i aso, ia o tau isi atu nuu mamātou nei New Zealand, ia o le aso lulu le nei, le aso lua se fulma le ono, ia o le masina o iulai, ia manuia la fo i ngā luenga, o le awhenga ieli tātou atu nuu le nei aso, ia iso o se whainga o le lalolangi. Le la tātou anga i sina whaafiafianga nei, ia tariu mai, ia ona whaasolo atu leo tātou tala tau, aso whanau, ia o tala o mena tupu li tala whaasolo pito lalolangi, ia mai sei, ia mo le au laf tupe, ia po le astu langa le ieli tupe, ia mo le nei aso, pe awa pe lafo sau tupe nei ai ngai Samoa.
O le tala le tau mo tātou Wellington le nei aso e pe ona mai le vai tau e aua oa e te ulu fo ina i timu le tele o taimi o le nei aso ia ai o savili o le amano losi mai ia i se taimi o le auli nei ia o le tulanga o le aile tau le aso ata iao o le a to ulu timunga ia i tātou Wellington ia whapena fo i le aso Freile ia on toi fo i mai leo le langi lei i le asto nai ia va ai le la ia e aua oa ni se taimi o le aso la vai pe ona mai le vai tau ia o le a to ulu timunga inisio taimi ia a waoa le tele o taimi o le nei aso mo tātou Wellington. Pasolo atu le motu i saute o le matu aso suru matango fio le la le nei aso ia mo o tau le motu i saute mai se lava ne le sone le pito lava i lunga o Kleistete whapena foi o na vaia le la le nei aso Queenstown ia o Dunedin ma ima kako langi le lei o tau le nei aso o le malu lua le motu i saute ia faiasi malulu o Kleistete e o ia o le mafanafana o le ea se fulu Queenstown e lua valu le mafanafana o le ea lima le malulu i Dunedin ia se fulu le mafanafana ia o Inuvakako e fa le malulu se fulu le maualunga o le mafanafana o le ea pasalo mai le malulu o Wellington e le tau nei e lima le malulu o le mafanafana o le ea le maualunga e iva ia mo tātou i nei porirua le tio malulu le tau nei e tolu le malulu o tātou i porurua se fulu le maualunga le mafanafana o le ea. Whai lasi malulu o apahate le tau nei e tō ese le tasi ai valu le mafanafana o le ea. Tolu le malulu i loa hat o le mafanafana o le ea e iwa ia wainu e mata tasi le malulu ia ai o le mafanafana o le ea le maulunga e iwa ia Wellington na e lima le malulu le tau nei e iwa le mafanafana o le ea. O le aterenga le tulanga le ele tau mo tātou i New Zealand atoa le nei aso a mata atu lava le motu i mātu nei ia o le tene lava fo i o vaenga o le atunu o le nei aso ia o le ava aia le mata o le la ia se i vanganai ia i nei Wellington ia maisi vaenga ia e pei o Napier ia e awaoa ia e te ulu fo i timunga le nei aso ia o le motu i saute o le matua langi le lei o tō le aso pei o na mai le vai tau. Asolo atu le tātou atunu o le nei aso i Samoa e langi le lei le nei aso e 25 le mafanafana o le vevela le whaamawina e 25 le iwa. O suwa i fiti mo i lātou e o tā whau i fiti le nei aso ia po le nei whaiva i aso e aua oa se fulu iwa le mafanafana o le vevela le maulunga e 25 le fitu. O Rarotonga ia ma nei le tau Rarotonga le nei aso e langi le lei 23 le mafanafana o le vevela le whaamawina e 25 le tolu foi ia le mawalunga. O le angoto i fule nare afiafiana nei i le 23 minute te ele lima i le afiafi to e oso ele nare tai au le 24 minute to e 24 minute le itulai valu i le tai au. Pasolo mai ia mo le au whaanga ngota le nei aso ia manuia lava ia whainga whaiva le afiangai mautou tātou Wellington ia e sua le tai o nei 5 minute te ai le tūlai se fulma le tasi le tai o nei e sua le tai pe le tai le fiafiana nei le te o le 5 23 minute te ai le 5 e pe le tai mo tātou Wellington ia ona toi sua le poana nei 27 minute e te ai le tūlai se fulma le tasi ia mo le au whangota i le vini i porirua ia e pe le tai o nei le toi 3 minute le tūlai iwa sua le tai le fiafiana nei i le se 5 minute te ai le tolu ona toe pele o le tai i le te o le iwa le poana nei ia manuia lava ia whangotanga fōi mafuafuanga ia o le awhianga i le tātou atunu o le nei aso ia e misi lau fōi ia o le au whangota ia mantua tātou le au whangota ia a maua nei a tufa ia a tele lau whaiva ai a whaapena o le lua ia whai eis tau maftanga lo ainga ia a tele o vātuma le sifulu ia mane fōi le tufa nei o tua oi ia ona whaamanuia atu leo na i tua o ia te oe ia i lau whaiva i le aso ma le aso ia e mo le au laftupe ia o le tala o le tupe le nei tae au suinga o le tupe tala New Zealand mau wai le tala o no lua sene Samoa tasi tala New Zealand mau le tala o no lua sene Samoa malo se tala a New Zealand i Australia mau wai le iwa suru sene le yaso tasi tala New Zealand mau wai le ono tasi sene i le malo telo Amerika ono tasi sene Amerika
Malo so tala New Zealand fiti, ma wele tala tolu fa sene. Tala tolu fa sene, na mana ia le tatu tala le tai au. Tasi tala New Zealand, ma wele tala ono lua sene. Fa malo ia le alofa yu tatu ainga, manuia le yaso aftai. O whaamilianga wa soifua masa whanau, tātou emaili masani lawanera, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Moni a tele o tau waso soifua, ea ae se i tuatu kusunga mari, whetawina le tātou tusi o waso whanau o nenei tai au. Alo whaftai o le mau mo nei aso mau mele lau tusi salamo iwa sultasi. Lau tusi salamo iwa sultasi hoi upa se fulu. E leo o ia te oe se mea leanga. E le tai tai ane fo i se mana i lou fale ie. E le o ia te oe se mea leanga, e le tai tai ane fo i se mala i lou fale ie. I o le mauna mo oe nei aso, manu i tele uto aso i for pese nei mo utou. Far
whaatala whātu nei taimi mālo nawa sa i fua mau malangi mā tātou tunu. O le tepa foi le itua le tala whaasol pito lo langi nei aso tātou ria le aso luas fulmane ono o le masino i ulai. O le sol tau sanga tasi fitu wha lima na ulua i whamawina i whamaumaunga le ulua i tālonga kirikiti i le vale o tamai tai na whaia i tonu Engelani i le nuu leo Kilford. Tasi fitu wha lima ua lewa tele la. O le sol tau sanga e tasi valu i watasi na pu e vai lua i e whalani le nuu leo Tahiti o mai e le so lo pulea lava i whalani. O le aso nei tau sanga e tasi iwa wha lima na whaia ina ile pati e le Conservative i le whainga pālota pele tānia tele ia malafo tuina ai le pāle mia le nā taimi o Winston Churchill a pale mai le pati e le Labour. Tau sanga tasi iwa wha lima i le so. O le aso nei tau sanga tasi iwa wha ono na ta tala ai whainga malanga le company valele o le Aloha Airlines i te tonu Honolulu International Airport. O le sol tau sanga e lua afe ma le lima o le nuu leo Mumbai Intia. Whamawina ai i le tala whaasolopito o le tunu le loloto o le suatimu na pau e iwa tesi ma le 5 sentimita e le suatimu e lua sulfai tūlana timu ai na matualo longa e Mumbai 5 afe pe silia ma le 5 afe soifua na afi ai lo longa nei. E te tonu ni usila i le aso nei tu sanga e tasi valu ono tolu na ini lo longa na mahali liu ai ni tangata sto lua sifulima o le au eli koale e te tonu o nuu le o tako. Matua ma mafa fo ya timunga e lua sifulfai tula na timunga ai ma fai na iso ifua la wedi koale na inu fulima le awhai o tangata. O le sol tu sanga tasi valu ono lima na sifi mai ele pale mene i Wellingtone sa iau gilani sifi mai Wellingtone i le sol tu sanga tasi valu ono lima. Na la tau whangai na i leo le fale leo le Wellington Provincial Council Chamber. E whai ma fale o le pale mene. O le sol tau sanga tasi iwa lua valu o le tangata fusu lea na whanau i Kispen o Tom Henney. O le li i leo le tangata o le palama le tangata. E ta alo laka pi fo. E ta alo o fo i ia pe alu fo i tunga a au. Ia o le so na fusu ai Amerika i le aupanga o le heavyweight. Ia na fusu ai ia Tom Henney o New Zealand. Ia ma le tangata sua fo ia Chini Tani. E fast fulu ono afe tangata na matamata i le fusuanga le i le Yankee Stadium i tono New York i le Imanuia last time New Zealand lea a wa wha mawina le tala wha solpito le tausanga ta siva lua valu le li fusu mua New Zealand wa fusu i le fusi o laulangi au panga o le heavyweight o lona suafa o Tom Henney mai le nuu leo Kispen i sa moi le so tausanga ta sivalu i vatolu ia e whapea o matafa Iosefo o lona fine sfuru tasi ni stangata na ave sia mani whaafale pui ma whaaunu ua i Marshall Islands. Le sol tau sanga tasi valu iwa sfuru na tau nuu ane malanga Robin Lewis ma ana au malanga i le nuu leo New Caledonia. Ia o aso whaamanatu o le so e whaamanatu o le nuu leo Cuba ia le lato fo ifo launga whaale malo ia o le tausanga tasi iwa lima tolu whapea na whanau mai ai le July 26 moment i te tonu le nuu leo Cuba. Maangia ilo na tanga vai le ala na lafo ai le tamalo leo Fidel Castro se le fonga whapea a revolution is not a bed of roses. A revolution is a struggle to the death between the future and the past. Ia o le swinga fo ia ele o se fianga fo ile mawai pe o le bed of roses e le wha pe o se moenga wa tumu i ni rosa. Ai o swinga fau e whanau mai pe maua mai i le hafu lilingi ma le toto masaa ma le tinga aina ea e le vā o le tuanai ma le luma nai. Wha pea fau i le tātou tino pe afua i ai tau mawhainga le tātou malo i li i maua se awa la whainga o fie e iai so i fua na a fie ai. Ia o le sau foi i le tausanga lea e tasi iwa ono lima na maua le tuto tasi o nuu leo Maldives. Mai pulenga Peritania ai whato alo i le tausanga tasi iwa ono valu e whaamana tuina lai la tau le aso nei tausanga umalava. Ia o tātou talana, te maua le whapoponga le tai masani i whaaftai lava.
te whaatala whātu le nei fo I whaopopongo talafou mai Samoa leo ngā tutono le nei vaiaso usi mai el whaafonga. E le ase singa e nā o le lima I tūla nā whea e le li o le sui presidente le malo tele o Amerika le tamaita ia Kamala Harris. Na wheilua e toile sunga Douglas Emhoff e le fionga le sui pandemia le fionga tuala Josefo Bonifacio ma whaasolo ele nā si singa le tui natu o se teu funga la au. E le maa au tū po le maa wha manatu le maa moto le maa lo. E amani ia iniso fita le atunu usatau tua mo le malo tele. Na whai ulta mi le sanga la nā si singa e le nofoanga au tui nuu o lo whaatau tei e por kalame mō pisi nisi la itea ti nāmata maa ita i le atunu. O nisi o vai ngā lo fsoswani mai ele malo tele whaatupe mai. E lalo ana por kalame fsoswani e toi wha malo si ai ti nāmata maa itai. Mai lava ia a fianga o le tsunami. E na ia mautu lo la tūta mawa inga. Na whai loe le sunga Douglas le whao popo fo o le isi fsoswani le malo tele o Amerika e tunu o le Pasifika e awhi e ma Samoa. Le vai nga o le 2.1 miliona tala Amerika. E visoswani una ia I pēle tūlanga tinae o tina matama itae I le Pasifika mai le tele o a fianga o ngongo le tau. O le vai ngā tupe e au fiele se lausa fulfitu wafe tala Amerika e visoswani e le una ia lo por kalame o pisi nisi la iti mo tina matama itae e lo tato watanoo. Wa whamanina reporti al vaenga so tusi le malo, I le silia I le 20 miliona tā lātu pe pa ua le vaenga malai vaalele, e tausanga so o le 2.20 maltasi, o ia tu pe pa ua lo whamanino, e mafo mai teimi tonu na tau fie fe malanga inga whaavao malo, ma leto ia iaini whainga malanga, se I vanga na ai vaalele sa fe avea ia vaila au mafuala au I lea vai tau. O le toi te tala I o malai vaalele whaavao malo I fe malanga inga, wa a mata I ona toi kawa mai eile vaenga o tupe I na pa o mai ia tausanga I lua, e na wa toi so longa le lei fe malanga inga e o mai le so. Wa leo se vainga le lei wa mata I tuina nei le reporti ma wha maumaunga, al whale mai o whatunga o po le wha ma matoto, e na wa mai tawina le sao tele le wha o popongo tangata Samoa wa a fia, ai sili lo le nā, wa wha solo ina la aiti tausango I lato e a fia mwha mamatoto se I tulou. Wha I lole sunga mulipola o le ofisa sili o le wha alamputonga wha vai o whatunga o Samoa. E to ono se fuma le wha le au wha I o ngā sanga se fōnu wha o popo ma le tausanga te nei. Ai wa vaia o I lato e ono se fulu tausanga ngai lalo. O le tausanga le na wha I loe mulipola. O le ono se fulu tausanga o lo wha lango I ainga ngā ruenga ngā lulue soifuai. Peitai o lewa mai tawina. O lewa iele ngase fau e se furma le valutau sanga le matua. Whaalia mulipola, o le whaafita au leo I lantou nei wa afia. O le to telo tātou tangata sa moi lalo tau sanga il mai leonos furuanga I lalo. Ua maue ngase le pipisi o le suka ma le toto mawalunga. Peitai o le le manatu mamafa ia o tātou tangata ma tuua I mo se teimi umi. E o ato I lava le tūlanga o le whaalanga ina o whatungao, ma whao ngai nei lo masini whaama mātoto. Nā mata whatu ina mai le whalemai o whatungao Samoa mai le tausanga I luafe ma le lima, e le nā o le ono ngase, ai se fulma le tasi masini. O le luafe ma le iwa I le luafe se fulu, o whao popo le numero o atu le lima se fulma le valu. O le teminei, wa lata tuluto o lua se laule au whaio ngase, o lo ua whaonga ina masini whaama mātoto. O le to tele o ia ngase e alala mau I upolo, ai o le to lua se fulma le tolu e mai sala whai. O tali mai te maita I ofisa sili o le ofisa whaasalalau wale 2AP le whaoli I untoa au lua fonti. O lona toi whaafu I no le siaki al vanga whaapufai le JPP e whaasalalau wai le lato fontanga e lunga la lato wala leo le 2AP ma le TV. O lo atangi ai se whainga tūto tasi, ma le whaai tū au se whaai unga na whaia, e fua I lunga le whātau tonga o tūlanga tau whaasalaunga ale matanga ruenga. E whaasalalau waini whaamtalanga mai nisi au aunanga, e fua I lunga I tū ai ngā porkala meo le a whaasalalauina. Whaeloa fo I le whaoli,
O whaai unga e whaia le whaatonu ia mautinoa, ia leha a fiai o ia i ni whainga whaapol keke, po ni whainga whaapisinesi po o manatu lava o le tangata ia. O le kopi o le siaki na toe whaafo ia le JPP, o lo tu siai upu le ngangana whaaperitania, ua te ena le whaasalaunga o na o se whaatununga mai le whaatonu sili. O se tu e leo talia ina le te itai o le pātia le JPP, le whionga tui le epa lupe soli ai Dr. Sailele Malia le ngoi. Na ia wha loi o se whainga ua le tala whiangai, le whaonga ino se malusi anga e tau fie le au unanga le neia le malo, na whia wha apito mō le atunu lau tele. O le whasi zilanga fo ina sau notu le epa, wa na o le talo ino se whontanga, ai le o se whaatala nuanga. Wa mai atu si taliatu tui le epa nga i le tamai taipule, o lo kopi fo i le whionga le minista, le whionga le tamai taipanemia, ma le vaenga le PCC. E le manato le whionga tui le epa, o se whainga whaasoli tu la fono, wa te e nai la lātou whaasala launga. O tala ia mole nei o ngā tutono le vaiaso mo si o tātou tunu, manuia telefua fuanga le nei aso, whaasoi fuia. Tala flava o tala fau ma le si ufonga le lau mua, mō le nei tae au. O ana nawhina whaasilasila alo iai o le tamaita i whaipule Kiri Allen. O le ale to e tau vai le whainga palo ta tele le atunu o leo lo ulumana i nei, o le pōle stona i taluai, na lavea i lana ta avale, le ana tau fia i e leo, ma mōlia i le ave ta avale whaatamala mali tite e na ua tau fia leo. Sa whaiasana tustosinga i lunga o le Instagram na ia whaali ai o le a whaase e tua ngalu mo le taimi nei, na tele o mautinoa po le ale umi, pe toi fo iane i upu whai o le malo pe le ai. Ai o le tu ua ave ia ila na wha mua, o le tau mawhaiasa ili seisi tu ai ngau malosi e tau tu ai mo na tangata, e mo umia se taimi sa ili fufo ai mo ia lava. Ma toi fo tua i seisi a matanga fo molo na o langa, o Allen o lo avea mawhaipule o le East Coast, ma sa wha lawa i tele ai fo ila na wha ato e senga i lona i tō malo. O le pāle mia Chris Hipkins, o le atunuu, ai mai se o tangata sa wha atua ina o ia i lona tofinga o se taitai i upu whai o le malo. O nisi o whaipule sa whiangai fo imani whainga tā ma wha awhita uli ini taimi ua tuanai. E au fieni whaipule le tuangai, Sam Affindel ma Dot Mala, sa wha leo ni ala wha amalo si au mole tamaita i whaipule. O na maftianga sa whiangai e fo ima i la ua, i wha upunga matala sa la fuenisi i taimi, na whiangai e fo imani wha awhita uli, ma e yeilo la tali tonunga o se langona fo i wha apeolo whiangai, ma le tamaita i whaipule. O loo masalomia nisi po o se tasi foi i le mule na afiaini fale o loo fau. Ale ka inga ora i au kelani isa sae, ma o loo su eina nei e leo. E tasi le poloka na amata i le mu ia fale i Kais Road i Huntington Park i le vaveawa na nafi. Ma vave o na sasolo atu i le fale a toa. Na ta ua nisi o toa oi i le leitio New Zealand, sa iei lava ni nai ese inga e wha atatau i lea ngā luenga, talo na wha sila mai le amatanga o le tausanga nei. Na afia i le mu se poloka o ni fale se ono, lea o loo wha ngā soloini ngā luenga, ai o isi poloka e valu e le ia whaina, sa vevela wha whinaunga ini whono tangata o Huntington Park, e winga i lea ngā luenga, ma sa fufo i la tolo puleina le whainga o ia fale, e wha atau atu i le ka inga ora, pe a mai ale ngā luenga i le o ngā tatonu o le lua whelua wha. O wha amatalanga nisi o tua oi, sa whaia lava le ngā luenga, e au noa mani wha atala noanga mai la tau beona ta wai reporti, o lo wha awau su e ngā leo i le wha lave. E mo mia vave lava se fuafuanga i fufo i le wha awhi tauli, o le wha atuptupla i o le whai numero o tangata New Zealand e toi mamulu atu o la tau whale, ai maise o tangata mātutua ua malolo mai ngā luenga, o lo ono nofo maututongi, wha atasi mali siitia peo le whai numero o tangata mātutua, o le ua yeile tali tonunga, o le ano nofo i whale maututongi. O le finangalo le komisi o lo wa aia mata upo mō tangata ua mātutua ma ua malolo tō mau mai ngā luenga,
e au o na wawewhaia ia i se fuafuanga. O le taimi nei, o le 20% i la tau ilunga atu le ta iono 5 tausanga le mātutua, o lo ono nofo i fale nofo maututongi, o le isi 25 tausanga o lumanai, po le tausanga lua a fe whaavalo, e ele tali tonunga, e o atu iai ua fase 10%, pe tu sale ma le ono se lau afe o tangata mātutua, e malolo tu maumai mga aluenga, o le ano nofo i fale nofo maututongi, na maua i le sa ili ilinga, o le tase o vai tolo tangata New Zealand ma le ta ilima sifululima anga i le ta iono sifulfata usanga le mātutua, ele ia ini o la tau fale wha atau, o le tase o vai 5, ilunga tolo ta iono 5 tau sanga le mātutua, o le tau langa fo ilea o lo oa a fia ai. O lo ia ini fautua ngai tuunga mo fale a wātanga ta mātutua no nofo maututongi ina ia whaala aiti, ma oni fale fo ia whaingo fio na o lātou feo a iai, ia lau te tele whai te toa a ele ai nisi tepu. Sa maua le vaenga pui pui atua oi malise se o manga New Zealand ni apo ngā leve o i tu ainga e tā ua o tarantulas ua mamate mani mango se lua se fuluvalu e au mai e tangata malanga mai fafo e tā ua telele ngā luenga New Zealand i le vaenga o lo pui pui ina o na tua oi maona lau whanua a e mai se opuna o le tunu le na maua ia na tupe maua e 5.12 piliona tāla le tausanga taluai ina ia awane ia a fia i manu ma ini seti wha la fua wha apea wha ama i ofi mai i totono le atunu. E whaase lau ma leono afe ma leono sfultasi tangata po pase sena taunu o mai i totono New Zealand le tausanga e o mai le masina o uni wha atusa i le lua se lau ma leono afe tolu se lau iwa sfulfaa. Ia uni lua afe lua pe ona taʻua Mike Inglis o le Biosecurity New Zealand o se tangata na malanga mai initia le ana au mai ni mango i le atunu e i wafe ma le onus fultasi ni mea tō tino na au mai e tangata mai fafo na tau fia i tua oi e pe o malaiva alele o New Zealand fa atustusa i le lua afe ono se lau i vas fultolu i le masino uni lua afe lua. O tupunga sipiliano o se tangata i loto alofa pe ona ta ue siona tina i lunga o se tasi o leitio i Samoa e to saima reporti ale leitio New Zealand e fast fulfata usanga le matua o tupunga mai Wattle Downs na maliliu fa atasi masolomona to'o o manurewa fali mata usanga le matua ina utafana ina e matu read lua fata usanga ile taia o le aso tofi taluai, safa mauni e leo i le aso saa. Na toi whaau o lava read ni manuanga ia teia, lea na mafua i na maliu, i se whaamatalanga le tina o tupunga sipiliano na ia tā uai. Ua luas fultolu tausanga talu o na nofolo nalo i New Zealand, ma o se tangata e loto alofa, na finangalo le tina e momoli atu le tino maliu o tupunga i Samoa, ina ia lango mau i tafatafane o lona tamaa, pe ta isa fautua ina o ia. Ele mawhai e tatau o na malanga mai New Zealand, o lo tatali ele taunu mai o le tina ina yasolu manai, e tu sai malili po tilele to New Zealand. O ana nafila sofa ilonga ina le lalolangi, o le puipuinga mai le maali lemo i le vai ma le sami, i wha mamonga New Zealand o tangata maali lemo o li poti ai, le siitia pea, ma o tulanga tutu samatunu i pitosile o na tootele, alato tangata e maali lemo i le sami ma le vai, e yei vaenga o le sami e tatafi, mai whainga tātele i se tangata o na a awanga i iai. Pe ona whaalia Ken Cocker o le University o Otago, o le aunga o lea so whaamamaluina le World Drowning Prevention Day. Ina ia nofo sila fia tangata umai vaenga e lamatia ile soifua ile sami ma le vai, o New Zealand e tele ona vai tafe, vai tō loto, mai tele ma umilo na talawhata i bea ta ue Professor Chris Button o le University o Otago, o nisi vaenga o le puipuinga o le lava awa oina, mai loa me totia o lo whaongaina i le taimi nei, mo le puipuinga i le sami ma le vai. E ei nisi tu malo po vaenga o le atunuu, e o atu lava i le taiono vai aso le umi e whaatalitali e tangata, whato a maua le avanueva a iei alato fō mai, e whaitau se lau fo i whale mai la aiti po au nanga o le soifua maloloina, o le to e taliani tangata fō, ma o le umi fo i o le lisi whaatalitali, wanga i eisi tangata i totongini tu pe o atu lava, i le ta i se lau wonus fultala e va ai vawe ai se fō mai, pe a whai ele i resi talaina. Sa ta ualfa la putuputonga o le Royal New Zealand College of GBs, e iei nisi vaenga o le tunuu,
O atu i le 80% a lātou au aunanga ua le toe taliaina ni tangata fou ere sitala atu mai pitosili o nā whaina Meat Central ma Northland. I se saili linga na fisilingi ai fōma i eto oiva se lau tolu sifulu ono lea na whaalauloina lea soana nafi. Ua māuai, o le lua vai tolu fōma i sao lātou whaalia e whaapea o tupe o le whaatoto nganga o vaenga mō au aunanga whaapea ai ma au whaingaluenga. Wa se tūlanga whaale e tonu i lalo o le te whaatu ora, e la ititi lava se pasene o lau whaingaluenga sa whaalia o lātou manato. Po le isi tau sanga atoa, o na whatoawa aia lea ua le lei ia tūlanga. Na tā ua le te whaatu ora, wa lātou loa ina le whaingatau whia ngai ma au whaingaluenga, ai maise i lātou o lo pito i lumal whaatinongal ngaluenga, mai le na o New Zealand, o lo oa a fia ia whaafita auli, ai o se tūlanga fo ile o lo oa tangia mai i le lalolangi, i le lava o tangata whaingaluenga, mo le soifua maloloina. I taalonga, e le Immanuele tau mawhaingalona lua le au soka tamaita i New Zealand, le Football Ferns ina ua whaia ina le boa na boi le aua Filipaina, tasi i le ai. O Filipaina, o le au pito maa wa lalo lea, i le kulupu o loo iai New Zealand, ma o le taimi mōmofo i le uofi e toai Filipaina i le ipo le lalo langi. O le au lavalea New Zealand sa maanu malo ia Norway i le vai asutaluai, le ana amata whaataa alo ma Filipaina, eu i le tele o na vanoanga i le nete maua se ai beitai, sa malo sifo i le puipui a Filipaina, o la lātou ai e tasi, na maua lea le tamaita o Sarina Bolden, o se ulua ai fo i lea moni au soka tamaita i mali i Filipaina i le ipo la langi. Ele i taulia le ai o New Zealand le na maua le tamaita i o Jackie Hand. E si le maltolu sfulu afe tangata na mai moina le taalonga i le malai taalo le Wellington Regional Stadium mo o toi fo i le Football Ferns i au kilani e sauni mo le taalonga ma Switzerlandi Dunedin i le aso sa a saunei. Wa le numero sa fulu le manu sa mo i whaatulanga ngau awa le i tupao ali i le lakapi o le lalangi i auta i to asfulu lima. Ma o le taimu mole utoe o ile manu samo ile se fulu pito ilunga, talu mai le valu tau sanga ua tuanai, ina ua manu malo, ia Japani le asoto o na italuai, i aia luas fulfa ile luas fululua, ua maulunga tultulanga o Samoa na ilo Georgia ma Japani, o nisi o taimi sao o lava Samoa le tulanga fulfitu, ua fitu manu malo tasilfa ia ina le manu Samoa, talo na avele sunga se ilala mapusua, mafaya onga, o fiti o lo tulanga sefultolu a o tonga ile sefululima. O le isi taalonga tāpena le manu Samoa mo le ipo lalangi o le ata a aloi ma le Barbarians i falani i le aso seful malvalo au kuso. O le awhaya onga bet lam i le Barbarians le asa avia fo i makahapeteni o le manu Samoa. Na whaalia le lakapia Samoa o se awanoa le lei lea mo whaya onga ma le pūlenga le manu Samoa e wa ai ei po o le ale malo si ua iai a o le ita aloma aialani i se isi fo ita alonga tā pena Samoa a o le i whaya le ipo lalangi e usauni le manu Samoa e whaafetau i le malo si le awa fiti i le ta amilusanga le Pacific Nations Cup i a pia i le aso to ona i nei. Tā la fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Malo whaatai le whaafonga mai le tātou atinuu, ia o le nā ua whaafonga le whaaponga mo mua tātou telefou, mai le si fonga lau mua Wellington, e pe ona tāpinaina Sarina Kasiano, ia mai se tātou tala mai Samoa, e pe on tuina mai le sunga ia tā se Salam Sam. Te whaafonga le tūlai iwa le tāu nei, o le o se e mal tātou taimi lua se fulu minute o te e nei le tūlai valu, pokarame le ata le tāi ao, a le si fonga lau mua i Wellington, ia, manuia fo ia ngā luenga amata, o lo whengai ma tātou umalawa le nei tai au, ia meise fo i lātou lea ua tau nuu fo i ainga, ia whai fo i se maro longa tātou la ia ua lea sa tō whawhale lei ma mamoe anu po. A ua lana i whaalawe lawe tātou si vaenga lea a maru lea sa whainga luenga ana po. Sa o le leile fautuanga tutulwa. A wai o lau tau nuu atu si vaenga leile whale, mana o mia lātou le maro longa ua halu ana po whainga luenga. Ai pisa oro la mata mai ti foi le taimi o le fa ye ta pena la e o ile onga. Ia nai lo le ta tu me tu fai. Sa o le ia. Ta wa yo le bol malo longa la to ye na fera i mga longa le po. Ia. Ia wai mo tino foi to ya i nga longa le po la ni. Ia e ti lo fo ia tu la ko pena
tu se e mo le mai ia e tu la pe na fa no e tu pili o ki mai ona lai le la malo sa o le te future no tu ai ni fa pe la ita ya o le o la e fia mo se malolo mo se malo ia le na tonu a ia ta pena lo tātou whanau e sauni la onga ia maho tātou e sa mo e na po mata ta alonga ia moli nei whanau a onga ia e whese malolo nga si vaenga le nasa ngā lue na po ia ai o le nei fo i tai au ma pe ona mai tātou telefou ia telefo i vaenga pe ona ta ua e Savelina ia ta ua ia wa fo tātou au mau i nea tunu ia a mata mai vaenga le al porkiki ia lea ua whaamawai ia te maitai lea sa minista o whaamsinonga pe ona mai telefou ua le ia i foi se mana tu tau vai le Ia. nga palo to le tau saka ia ua o fai pule le o East Coast sa mo ia e fa no foi me tu lai mai Ia. tu la o le mai o ma fau tu lo Sa- mental o le- health ia mo- po mo- fa mai o ma fau ia ai o tu la fo ia o minister Mo- sa tau nei fa tau tau ma tala tu la na ia sa o ile le fa o le aso sa o le ia ia ma le tūlanga fo le pe o le matua fia le si minista lea o ia le minista le whaamsinonga ia a le ua so le tūla fono ia le Leo la ma velta leo. ia ma leo ma vaenga whapena ia alan a le ua toe sori a ia le tūla fono ia e so ta i ma le vaenga lea e whaululu ia te i o le minista o whaamsinonga e sa le ia ia o me va e ka ta o foi le o le busu e o maleo pe o Ia, na le si ia. ma fu anga matu ia tu so o over le inu ma wa Ia. wa ia e o le mo busu e o maleo a o minister fa masino tua ia e ta o te le foi ta ia o va e tu tu la ngol fenga malo te mi nei ma tu la ia mo ia wala ta me fenga palo ia tu nga me le mo me se fenga malo lo tu fo te mi nei sa wa o te loa o ai sel time sa peisa tu ia ele pale mia ia ni vai aso e malo lo ina ua tua ia le vaenga fo le tu e mo ale pe fate ia fo ile va vena to fo ile ngaluenga ia ana fa pe wa ule na tu mai le Ia, no ia. te fa lo masina si tau fa te tu le Ia. ia pe Mea wa pe o la tana no fo te lo tanga pe wa va vena to fo ia si minsta ia le po le taimi o le pisi fo io sauni fenga pa lo tele o va vena to fo ia la ngaluenga ele tu ha to fo ia tu ai fa si da baila na polisi fo Ia. ministerial le wa fa ma vai nei ia pe sa le ia pe wa va fo ia Ia. tu la kan sa le ano ta wa ta fa fo le si te u fo ni if you tu mai le ia fe ga wa anga na o au e fiu le pale mia mo le mato whainga malo e su e au te whawhawa i lau tonga i a Samoa, Australia. Whai sa oi, na tō whai mai ne o te sau te malolo. O le haele i te ahalo ni niva lea ma le afianga o lo ma whawhau. Si tau whasa whiri mo, si lua vai aso, na ona tuai lea. fo i mai lo ori sa ofisa fo i mai ori sa ofisa wa Ia, nena. Ia, ona o tūlanga po ia e pe ona tālanoa. Ia, o polokiki a mea uma a mauri. Ia, e mai se o le tā pena fo i whainga malo ni sila. Ia la tau whainga pālota. Ia, ai whiri la vai oe, o le hale pāti na e te iroa e fo le manui ai lo ainga. Ia, e le hale me tu ue lau pālota e whai ai. Ia, o tūlanga na. O le isi vaenga le pe ona na mai fo i le fo fa manatu mai fo i mai tātou tala fo le tūlanga o le o ta alonga na po. Wa ia le tā manatu mari. Wa le sau tala fo ma tātou tala mai Samoa. A le meri mai le si vaenga le ma fo le ma text mai. Mai po hani tala ngona le taimine nei o le tātou isu mara ngā luenga. Po hani tala ngona le ta alonga na po fatu. Na tau whanga mai na leila le mātala mari na whai atu le ma te fia. ore fia Wa le tau tala tu umai pe ana wha pe wa o soka. Mo ia e pe o le whatu a mata o na tātou fia soka. Na wha pe ana wha ina mai on manu tā moa ma le ol peleki. Ia, whado noa la. Mo ia e. Ia ono tā ua tangata sa tā alo. Mo ia e tate ua mata maasani mo meo whai ina. Whai ina wha tamari. ole mali le tam ni sang so kolo alo timin nei Ia. ye pe ona ye ye pe wa vele le fai mai nei New Zealand Australia tam ni sang pe o me ona na o tanga te e wa tanga te fu le masa ni mai mo ta longa lo so ka ia Ia. e se foi ale le mata le malai Sa sa si le so ona le. nafi Sa i le ona. ta longa mal tu langa nei
tu sa o ava noa le misia New Zealand la tau ia vai vela o Filipina wana una o polo a Ana sa wa ai tono le malai tangata. Na mata wa istanga ia vai tai mo tai to fitu la tau fu le mansa le sa fa New Zealand. O istanga ta na o ta fa fa ele ia no ni ta longa le fa mai le. Ala sa mata fu le ma. na o tangata ia vai foi sini so ni so tangata palang ma to no Ia. e file mua sto ina na file mua Oh. ko aku wai lunga te mina na mo score foi le na i le la to e ave ese score ni sila ia wa le pisa sto ina na e pe o tangata longa e mata i tu foi e misa tangata na no ta longa lo sok Ia. Sorry. Ese ona po foi. Fato au ilo ai fo ile stula fo no le pe la ona ta wa le offside. Sorry. A te o vai atu le to enga maina ele au fa sala la o le TV o le pe fa mani offside. Se le offside vai offside le tau au. o tau au Ah. sa o le A pe so le a. Se ma dia fo ila to inga tu la fo no li. Fa pe au na o le va na o vai offside. Al mere offside ma tau au. Ah, eu na pu mai ona lai tua vai tene le I vai o le Filipino. Ah. Ai to sa ma tala mai ya si ta mai pito lai titi al tau au na ia ni tem fo la wa elista ta mo italiano. Ah. Tangata uma ta mo fa o vo le. Wa pe so le fa to ta mala fo ila na po li ile. Ah le fa to fo ila le va. Ai tangata ia. Le lungo I ne pu ata ma vaenga ye e ta fu am so ia wale na alua pe ola e score ia ia le va e tu a mailtali tu a vitole ia pe o inali mai mau e fule ena e na ia o matua te le no le matua next door ia na po pe na fa longo mai la e le terminal si ko a o fa pe a terminal fa mai to review la le a ai so le o kasi offside o tau o fa to va ia le si ta longo offside tau a wori ia ma lo alta pua awane I se vai ngule le fa se le to le sta longa mo ta to le ta pua New Zealand e lo va e tasi na fi au fu asa mo na pe e se ta longa le na Aui, nada mo não tá lá, já tá. il malai so filo so o e so fu ta va ta to malo toli fu asa mo tu sa ta longa New Zealand Filipino e Ala e filo tu e fu asa mani mana ia la e oni tanga te fa la wino ta to tinu yo. ala e fo ta le sta se fo yo o halo ta to tinu le to no au New Zealand Mana ia tele le mata te fo I le fo ia falitua le fa ulu le fo le soka le fa ia payment mana ia tele ia talo fai lona tulanga ma wolunga la ia ale o yesi awal ta to tinu le faranga mai le soka ta mai ta ya to no le e ya time ya cha le yo se langa fa ta malal ta male na to le ya soka ta male o stu ya la lo ya e coach da awal ta to o mata le fainga ta malo mo me o le polo soka o sole se si vala ta malo vo le I vai vo le ia ma se ne fai numero ta to office Yo, le na tau la ve ta vale le pasi ani o le fai soka ta malo. Ya ai malo la vale ma futa mele tinu, ya vatu sine fa fianga nei. Ya tali mai, yo na matu le oni se ona ngai fa la wiloa. Ya matatu tal noi. E tatu visidio ta ya nei. Ya ole tatu ma futai. Ya mata tala fu tatu lena. Ya te vala o mai ai, ya tatu tal no matatu tal ye. Ya ma vatu ro tatu fa fisili ya tatu tinu.
La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le e lafwai tupe I Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa I se la lata ane o le Western Union. O le awa toe ama tala whaapitoa a le Digicel I asfarai le te tasi. E whaafai ta I lima se lau tala cash e te ona manu malo ai. Pe a lafo sau top up lusfu tala New Zealand. Pe sile atu fo I a inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika. E anga va ai fo I lato e whaonga le tautua le Click X e lafo ai se leni Samoa. Tonga fiti ma manu atu. Whaatau ni loso top up lusfu tala pe sile atu mai dairy, supermarketi ma pamu pingsingi. Mo songa vado ai te ona manu malo ai. I whailonga tupe ta I lima se lau tala I asfarai te tasi. Digicel, better together. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai le whaafonga mai le tenu leo to e lua se fulfa minuti o na tale o le tūla iwa,
il fa pongo tātou telefo pe atale i matala mai Samoa. Ia toi whataro wham toi whamalo atu nei taimi. Ia ele mnatu na wal to tere na imatua na wailunga le wala. Anga ia toi mori nei whanau a onga nei fo iaso. Tamaiti, a whapea nei te whanongolongo mai tonu le tāwale, ia to anga le onga. Te pe o Maori ia to anga ia onga iaso la. Ia lo fai seuta mama seuta nana usu e whainga ruenga. Ia manava mai malolo sa uni piki o tou. Ia amu ia o tou whanau. Amu ia o tou nai momoli lea onga le tāwale to e piki ili tāwale. Ia a mātou iaso la ia e la. Ia e la ai lea onga to e la mai le munga la. Ia mena leo mātou manui ai. Ia ai Maori. Ese le mana ia le whaftai ai le matanga luenga le o le tute. I mlai valele. Ai me se fo ia le vai vole le sia kina ia tangata malanga mai atu no ifafu. Bo le ofisa fatoanga. Le tumaro si ole mo atu fo ele mo sole. Ole me o te ofo ai. O atu no ia mai tangata nei. Pe o yeni la tu la fo no fo le lau te ilo ai o me ia whaasana ave le tunu ule la eloi. Ia le mo ato intia le na malanga mai listanga te mamango. Ia o punga le veleveis o isole. Tu so vai ga ye pe le manatu mafai nisi o tangata e malanga mai. Ia vai ga ye pe o no fisir fer tato tunu e a fia ia le tu langol. Pui ngama le sanga le mole o le tunu. Sa o le. Ia e te tauna ia o te ofo i o tauna e o te o ilo fo le tu la ko ila tu no pe o bala vale le intia fu e tauna ni la papa pori fa i lo o me ele me fai so se tu wa a fa te bala i sila o me ele me fai na e so mo ia pe o tu la kana e pe e fo i tu la fo i tatu vai fo i tatu tu no sa mo e ia me fo i ele me fai na mai tu se te le yo me la o mai sa mo mai nei ni sila ia matanga yo le te tala tu ya I vo le tu ma tu te a sa ya pe wa tu fai sera tu me tau sami o ile ia te tire o lo atu na te tu me na o mela me kulai ale si io me pela ya al bango la le me vai dia ya pe sole o te fo le ia tu no e mai nei tangata I lato ofisa ia fai me ia pepa mai ai wa tauna la tu loa fa pe o intira la se tu loa fa nga tu yele a pe tangata intira la malanga mai e tauna na loa le ia tu la fono a New Zealand I o loa mai so le mai mango ma mai fa pe ia o tato mata foi pokala me foi le mo wa tangata tu mala vale ia ia oli tele o loa foi mai fa foi matu tau te loa fa sai so le ana na mai ni tamo ia so le au mai e matu ia e whaftai o lai maua le malai vale. Wa no winga ana whapea le maua. Ia e lupo o tutupu nisi wha amai o ni. Wa fo le e mai se wha toanga. Sa o le. I manu ma vaenga e lau mai e tangata whapea. Ia e sa oi o le tātou tunu. Mai tu al fai e mai wha asar fai e fe. Ei! Malabis, taso malabis ina. Tonga tu fai e fe lea. Nana ni mo tu ai tu fai tu mai langa mai fai e fe o manong. Ia se fai e fe. Fai e lancha le sia vanga. Lancha le sia vanga. Ia ai, Maori, o tatou whafisilo tae o mana i fo i tatou tala noa iai. O ingoa o a inga. Mana ia. O suafa. Ole, ele o suafa matai le wha atau ili tatou whafisili. Ia. A o ingoa fo ile le wha ingoa i e mātua la tau whanau. O le whaita talanga I tatou Samoa. Le tā ua o ingoa o a inga, o mātua ma whanau. Ia e tau fiofi ai la I le vaenga fo le o le I te ua wa a wha apea I te ua o tu lesi lima sifuru sanga wa mou umai ngoa I o ainga o le wingo le tana fo lele o tātou Samoa e whanau mai loa se I tu lou le pepe wha ingoa I le tamao tinau whai langi fo lang ia matua ane le la pepe ia whailona ainga wha ingoa lana whanau I ona mātua po mātua ona mātua ia na saua iala ia fo lele o le ave mea ingo a inga ia o tatou whafisiri la mo ele te mafuta malene taimi e tā ua ia te oe ma e wha awa wina pēr lea vaenga tā ua o le soifuanga o tangata Samoa o le wha ingoa o si au whanau I o mātua po mātua o mātua ina ia fo lele ina ia a awane I
awan i maureng ia ingoa awan i le lolo ingoa ai wa mai tau fo te mini nei fa na ue so i fua ini atu no o tu fesili sili vale ta o ile ingoa ta mauro to inga mera fa pena fo ile awa ele mana tu ta fa fesili ni ta o maru a fa pe ole a fo ile a le fa wa wina pe ia ingoa yo a inga matua o le isi rimas fulta sanga o lumana matua le lolo ai ngoa ta le wa mau atu ingoa ai tai pe ia ole ngana a le fa ma final ta tu ngana e au ina le lo ta tu ngana tu sa ma le fa facile le ta no ta tu sta sulle telefoni tu vol di mo lo fatas ia tu sa o le sile me vese to te lo ai na me se ala ta ma pe mana o le ngoro na ai ia ya me me tina ia la to ye ai pe o se me pe ta va tu lo vese ni ai pe ta u yo me la tu fai na e mana o fa o lo pe ngo ai a fa la o le ngoro ta ma e fa i lo te mai titi le fa fa ngo o le ngole ta ma to ina na fa ma tala to ina na tu se ola tu ala ta mai titi na la wa i lo ta la ngolo ngai no na to o i tanga tele tu la ngol fa si ma ngolo na ai ia pe ia na ola to fu le o le ngos na to ave tu ia i se una tu pulanga ia fai mai wa mauri ta si va nga ta o so fu nga tanga Samoa ta si va nga mo di mau i mo me fa misinongo ainga o le swafa o le ngoa wa ye le fa misinonga sa fa ngolongo na waloi wa tu one nei le tanga tale u tara le si tu le fai o le fa misino ia la usunga le fionga le fa misino o lo ye tono le o le tato fa misinonga ia le se fo yo le nei ainga o lo ingoa tonu wa ile ngoa le fa misino ia tu one lo ilu tu sta sina mo mau na fa mau ni ai o le ainga le ai ga tonu ana le o le ngo pe so ani fo i vai fa pena ia fa pe ona te fia vala mai ia tatu fa fisili na o e fa awa wina pe le vai ngal na fa ngo si au fa na io matua ina ia fa ia mana tua i pe ia ngo taulana isi si fa wole lo wotasi ia walo ngo maru se walo wai walo ngo maru se tu loa o ngo tua o tua ma hele tu loa fa fonga mai le tu ia la fo la o tu fa tu fo isi fa na o ia i le ngole ava ina la mato ainga mari to titi se la u se fulu tasi la ia ia ma ola ia ngo ainga ia o ma foi ia ma vai atu foi tato te tu lo ma le o langa ia ala o facilita tu fa na o ile ngo te ngo ia lo fai mai ia foi le fa na se o le sifi na Wellington le tamana o tamalo great grandpa na tasi o tu te rei lo al tangata na ma tu am tau tia so talala ta u ye na talala o foi le fa matala o to great grandpa na ma tu ele ta alo se sil tamana i te fo io ya bala mai ta tu tala no po na foi vai ngata u ele soifuanga o tangata Samoa ia le tāua o ingoa o ainga. Ia, a lela tātou pese rea. Ia, lela tātou leina.
Talwai ona le wel tatu vala au le tong fai mai ia to fa wal tatu pesel na pe mai vala au talo fal vala au Malo tu pua le sunga de ia au lo wa te ku bo mi sao oi malo se fot pai a man le tai au man mi ro tai malo fo ile ni silina e mo o to ina le se fo lau le lei ya e u mi da mang le mi sao wa tai ole man le mi sao o la le ta wo swa fa man fil pe bo ia o la tu le o lo tina o le sa bo ia le la vaya solo tende le va ai le ngoa la le ta wo ngo bo ia le ngoa o le ngona la bo le solo tina o le enti ia le ngoa la ta mal le kusale o ta mal le o tini le ia a le sai sa o te la ki matu ai ngai pio o la tu nana mai sa utu a le ti vela pu matu po due ngai pia ia o va tu vo o maia ala ngale lu ti ba ia o tang ro viti ia ai bilia tu ai tali mai che o sa le ia la fa la o manat che bat ia o
le ngoa ia o le ngoa bala ala ai kon te mama sa ba ia mai le ola pole le antia o te ma o lo te ma o se kasino ia tu se tu ia i tu ama pulanga ke ni ia ia e mantelia o ke le sa mo sa mo pitsu ili tai so i pu ste ni na lai te mana tua ingo tangata o lo a inga le fa ingo ina te le tanga me sa ia e ba nga le na wa tu ma tu no fu pia ia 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 ma so sa ni fu e sa u te ma tu ai nga ia ta wa la le si ti da fu le o na ai ngo no tu an ne fu ia e no la nga le te fu lo ai ia wa ma te lia o te la lo tu o la nga o pia ia ia itu jangan sebagai mau ayah kati nawat cuma itu itu setengah o laungan ulangan dale aja wideng kali milki iya kalau siapa dia apa o lain no pun nama atau macam memel temerja iya ele vai terminar nawat tuai lama lon tema ya pemayo ya pila ina la o la tema boleh iya o ina de ila diwe ana e ta u ke iya ele vai terminar solo o que ele go para aí ele o pega aí go para sa wa iya le vole o dispe o bo John o Mike bagre al benwende o no tu o mana poie va acumula va Mexico si o va finele tu solo o great grandchildren ia le tina la vole la ko ia la mala de wa ya o fai mo que dame que name o fi si ya por la luz o ya nga kalia pa mai o le go nga u ma nga la u foi ia ia ai mo la terenga la tu pa ta u le ta u ya wala fa na u ma go e mo ya la mo isi la mo mai mo o ta pela lo go wa pine e ta mo ai lo na go le o le go la le o chinalo dale ta go man second name le ya Ola ngata pai no no a second name le ngo o matu ai ata wo le pa ka wo le ina ia wa istena o ne nga to ngalo yo ma i ka ta we follow i mo mo e o ai mo ia ya almen na wo le ia wa tele o tatu ne Ola ngati grangale wo ile sunga i termine ia ele vai na ta to fu mai pode por le dos frutas sanitaria ia e me vai de lá ia e se le vo e tal da le mo da to le vo luar ia e que não toma mais você se pia de calar capia o vaca ganha o goge o cupo bele o lá e deve pegar na tonu mo ele está o tele na bebulele because I use second name for it todo o bele na matai ia ia na so le vou querer mo matai usar la guru ia mo mo la to ai tu mo todo ai tengo ia no sai dia e pegar solo ai mana ia le la watu de mada ia ta pundi ta te tele la vela telinga tu pai ia dai la ia mania fo le yaso ia fa se fo mauri ia le ia pa ia mari e wala o fie fo la o te fa la to la e fa ingo ai si tanga to na yo na te sa mo fo le na sa u la le e li fan dau mai ale na te lo le yo ingo si on ai vale wa le wa mata ona pei ta telefoni pei o lunga le langi fo le o matua e mo va so la to ma ia ta o il vala au le ona so le telefon ta lo fa vala au fa ta tele la vale ma futa mai ta lo fa ma lo se fu ia ma lo se fu ma langi mai ko sunga fa sa lau oi ta lo fa ta fa ia so le na te vini mai luma lo computer
ia fa ve le fo ke ngofo inunga le history le mako wa ngole ti ko na va na le mena le ke va fi di gas ia mai manga ia maka ma bo vi de ku ni sio ka ma le ku ia fa longa fe sili la ia ka wa ia e mang ku fo ia nga ke sila fio lo ko lo pa la ngi uskari sa ole le tangata la le lo fia mo ma nga le ke fa ku ia wa o ia o pa la ngi perkangi o lo uskari ia sa ole le ia o ele no mafia mo mari po la tu langa na ia ile o ke musuala e ave ingo ma ko wa inga nga e mo le ke le ro le mo pa la ngi waku ia mo ile le la ku de ia lo ma vo ke o ku pure le o ma ko me ai de ia sa ole le sa ole le le si ku al mena nga e fu e kanga ia ingo fa ingo le fu le ia ingo le ingo ave ia pe a fu ai mo sa ka su bi singa le ia ia sa o wa ave ngi da ia de ngo ka wo ka ku ai ia ai ke wa manga fanga fa ma vo ka bikinge o lo winga o le ku ngi le ka ka fanga o so ko inga ei o fa longo mai o po matua le fa ya nga me la ngari kasi ka ke fo ye tu sala o le si tu le nga ma nga ma ka upu ya nga ke ma ri tu sa o le si tu le tami me ta fa mo so fa matai vo ye le vo ye sa ta nga me ya me sera me nga ngo fangua ia o ise fa ngo fangua ia e mo ile le ia lo nga ku nga ku fo nga fa le dua alo ko finge bala nga fa ya vale ya ala ida lo fa o ne ngole le nga ku lo fa ai o le luna maftanga mo le tina le inga mo le tangata nu pertania ia le ta fa o le ala o ta o ia te o ia ingoro a inga pe fa ia tu ia si o fa tu na pa langi fa ingo ai si o na io walo ke le fa ingo ngai langa o le ai o ka ko ngai e kai e kai me o ko ka making ia le wa kale ai ia e kai ai la mari ai foi ave ia mo ko foi ingo foi ngai o ka ko ai ngai sa mo ia ka mo foi ngai o foi lo ma ko ngai sola sola ye ka mo mo ko ka mo ko ka mala le wingo le ngore pa ngoi ka ta ia e ku sa la ka sa wa ya ila lo alu ka wala unga la unga fe sa ka wala unga la ku na ngalu ia ko ka mo ko ngari ko ka mala mo ya sorry especial fa ngoi fa ngoi lo pa la ka pu ta fa to vidi mai no o mata to te ko ngai sio kinga la fo le ikar ko inga ya o kai mi mon viene asum ta fa ma pe kai kele ya ma na ma wi ali lo por karan tai ma lo va tai ya te vai pe te vo ma vai la ma ta le lenta fia mo winga mo me o sua fo ainga ale lo ile mana avi ile mana wa vai la wingo tanga ta fa pe e u vo ile ya o si me lo fa fonga ta tu ta la mai sa mo O te whaatala whātu le nei fwoi wha o popongo talafou mai sa moa leo ngā te tono le nei yaso o si mai el whaafonga. E le ase singa e nā o le limai tūla nā wheai e le li o le sui presidente le malo tele o Amerika le tamaita e a Kamala Harris na wheilua e toile sunga Douglas Emhoff e le fionga le sui pandemia le fionga tuala Josefo Bonifacio ma whaasolo ele nā singa le tu inatu o se teu funga la au. E le maa au tu po le maa wha manatu le maa moto le maa lo. E amani ai niso fita le antinu usātou tua mo le maa lo tele. Na whai ulta milisanga la nā singa e le nofoanga au tu inu o lo whaatau tei e por kalame mō pisi nisi la itea tina mata maa ita i le antinu. O nisi o vai ngolo fsoswani ma yele maa lo tele whaatupe mai. E lalo ana porkala me sosoani e toe wha amalo si ai ti namata mai tai, mai lava ia a fianga o le tsunami, e na ia mautu lo la tuta mawa inga.
Na whai loe le sunga Douglas le whao popo fo o le isi fisoasoani le malo tele o Amerika e tunu o le Pasifika e awhi e ma Samoa le vaenga o le 2.6 miliona tala Amerika e fisoasoani una ia i pēr tūlanga tinae o tina matama itai i le Pasifika mai le tele o awhianga o le tau. O le vaenga tupe e awhi le selau se fulfitu wafe tala Amerika e fisoasoani e leuna ia lo por kalame o pisinisi la iti mo tina matama itai e lo tato watunuu. Wa whamanina reporti al vaenga so tusi le malo i le silia i le 20 miliona tala tupe pa ua le vaenga o malai vaalele e tausanga so o le 2.20 maltasi o ia tupe pa ua lo whamanino e mafo mai teimi tonu na tau fia efe malanga inga whaavao malo ma leto ia iaini whainga malanga se i vanga na ai vaalele sa fe avea ia vaila au mafuala au i lewa i tau. O le toe te tala ai o malai vaalele whaavao malo i fe malanga inga wa a mata i ona toe kawa mai ei le vaenga o tupe ia na pa o mai ia tausanga i lua e na wa toe so longa le lei fe malanga inga e o mai le so. Wa leo se va inga le lei wa mata i tuina nei le reporti ma wha maumaunga al whale mai o whatunga o po le wha ma matoto e na wa mai tawina le sao tele le wha o popongo tangata sa mua wa a fia ai sili lo le na wa wha solo ina la aiti tausango i lato e a fia ma wha ma matoto se itu lou. Wha i lole sunga mulipola o le ofisa sili o le wha alamputonga wha vai o whatunga o sa mua e to ono se fu male wha le au wha i o ngā sanga se fōnu wha o popo male tausanga te nei. Ai wa vaia o i lanto e ono se fu tausanga ngai lalo. O le tausanga le na wha i loe mulipola o le ono se fu tausanga o lo wha lango i ainga i ngā ruenga i ngā lulue e soifu ai. Peitai o le ua mai tawina. O le ua iele ngā se fōu e se fu male valu tausanga le matua. Wha lia mulipola o le whaafita au leo i lanto nei wa a fia. O le to telo tatu tangata sa mo i lalo tausanga il mai leono sfuruanga i lalo, ua maua ngase le pipisi o le suka ma le toto mawalunga. Peitai o le manatu mamafa ia i o tatu tangata ma tuua i mo se teimi umi, e o atua i lava le tūlanga o le whaaleanga ina o whatungao, ma whao ngai nei lo masini whaamama toto. Na mata fatu ina mai le mai o whatungao sa moa mai le tausanga i luafe ma le 5, e le na o le ono ngase ai se fulma le tasi masini. O le luafe ma le iwa i le luafe se fulu, o whao popo le numero o atu le 5 se fulma le valu. O le teminei, wa lata atu to a lua se laule au whai o ngase, o lo ua whao ngā ina masini whaama matoto. O le to tele o ia ngase e alala mau i upolo, ai o le to a lua se fulma le tolu, e mai sala whai. O tali mai le tama ita i ofisa sili o le ofisa o whaasalalau al 2AP le whaoli i untoa au i lua fonti. O lona toi whaafu i no le siaki al vang whaapufai le JPP e whaasalalau wai le lato fontanga e lunga la lato wala leo le 2AP ma le TV. O lo atangi ai se whainga tu to tasi ma le whaai tu au se whaai unga na whaia e fua i lunga le whaatau tonga o tu langa tau whaasalaunga ale matanga ruenga. E whaasala waini whaamtalanga mai nisi au aunanga. E fua i lunga i tu ai ngā porkala meo le a whaasala wina. Whaelo foi le whao lee. O whaai unga e whaia le whaatonu i a mauti noa. Ia leha a fiai o ia i ni whainga whaapore kiki. Po ni whainga whaapisi nisi po o manatu lava o le tangata ia. O le kopi o le siaki na toe whaafo ia le JPP. O lo tu siai upu le ngana whaaperitania. Wa te ena whaasalaunga o na se whaatununga mai le whaatonu sili. O se tu e leo talia ina le te tai o le pātia le JPP. Le whionga tui le epa lupe soli ai Dr. Sailele Malia le ngoi. Na ia whaai loi o se whainga o le tala whiangai. Le whaonga ino se malusi anga e tau fiele o unanga le neia le malo. Na whaia whaapito mo le atunu lau tele. O le whaasizilanga fo ina sau no tui le epa. Wana o le talo ino se fontanga. Ai le o se whaatala nuanga. Wa mai atu si taliatu tui la epa nga i le tamai taipule. O lo kopi fo i le whionga le minista, le whionga le tamai taipānemia, ma le vaenga le PSRC. E le manato le whionga tui la epa o se whainga whaasoli tu la fono,
wa te e nai la lātou whaasala launga. O tala ia mole nei o ngā tutono le vaiaso mo si o tātou tunuu, manuia telefua fuango le nei aso whaasoi fuia. Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le laumua I Wellington e mo le nei tae au. Wa whaaliani popolenga te leo mo le tamaita I whaatau whale Kalai Estate o Yan Fei Bao a o whaawa wai ala tau sa ilinga I le vai le so o le asolulo le vai aso talua I le taimi muli na wa aya Yan Fei whaatau sanga le matua le pitonu o Wickham e 5 tau sanga le matua o se tau lea wa whaia I aini mōlianga o lona ave wha malosi o se tangata I le mata upoe wha atatau I lea tina. Na loka ina leo lea tamal mlawa alele Kalai Estate I le aso to onai pe ona wha alia leo I le aso sa. O lo whaia sa ilinga lwaenga maulu I le vai tafe o Hellswell, Macquarie Park I Kalai Estate. O lo whea ngai a o ngā maua lulunga po kolisi ma whaafi tauli o tamaiti a o ngai wha o ngā whale le ta ua e ulaula pe vei pai I taimi e taile malolonga po le vao mata uputa I tasi e tu sai ma se ripoti. O le popolenga o mātua o na ole le mawhai a lātou whanau o na wha o ngā whale le ta ua I taimi e mo o miai talua ia nofo ini si tamaiti maulaulai na ta ua se tasi matua I Wellington e. Na te leilo le mafua anga I le alua I lavala na tamai wha o ngā le whale le ta ua I le aso atoa I le onga. E ina ua whaitau I wha amatalanga nisi o mātua I lunga o upenga tawhailangi na ielo ai o le mafua anga le ai alai o na le mawhai. O na wha o ngā na tama le whale le ta ua ma ielo na māsalonga o le mafua anga le ua a fia I le tōtonga o la na tama o na o le tau fiofi ai le mawhai o nālu le whale le ta ua I le a onga na wha lia fo I se tasi matua. Wa wha alua neo na wala a watu le a onga I piki la na tama o na e mai peitai o le mea moni sa whaale e tonu o na sa le mawhai o na sao I te tonu o whale le ta ua le a onga na ta ua le ripoti sa I oele pule a onga o le a onga I whaapea o lo o ulaula pe vape tamaiti I te tonu o whale le ta ua peitai e le to o tele ni tamaiti o whaia ia ngā o inga ma o lo o whaia fo I le a onga ni fōwhanga e tau fiai I a mionga. O lo o iei fo I whaia o ngai tiu te I taimi o malo longa, ua iei fo ini whaatonunga whaapitoa e waava aia lele iei, whale le tā ua I te tono lea onga. O ana nawhina whaasida sila alo iai ale tamaita I whaipule Kiri Allen. O le ale to e tau vai le whainga palo ta tele le tunu u leo lo ulumana I nei, o le pōle stona I taluai, na lavea I lana ta avali, le ana tau fia I leo, ma molia I le ave ta avale whaatamala mali te e na ua tau fie leo. Sa whaiasana tusinga I lunga o le Instagram na ia whaali ai o le a whaase e tua ngalu mo le taimi nei na tele o mautinoa po le ale umi, pe toi fo iane I upufai o le malo pe le ai. Ai o le tu ua ave iaila na whaamuamua o le tau mawhaiasa ili seisi tu ainga o malosi e tau tu ai mo na tangata e mo umia se taimi sa ili fufo ai mo ia lava. Ma toi fo tua I seisi a matanga fo molo na o langa o Allen o lo avea mawhaipule o le East Coast ma sa whaalaua I tele ai fo ilana whaato e senga I lona I tō malo. O le pālemia Chris Hipkins o le atunuu ai mai se o tangata sa whaatua ina o ie lona tofinga o se taitai I upu whai o le malo. O nisi o whaipule sa whiangai fo imani whainga tāma whaafita uli ini taimi ua tuanai. E au fieni whaipule le tuangai Sam Affindell ma Dot Mala sa whaaleo ni ala whaamalo si au mole tamaita I whaipule. O na maftianga sa whiangai ei fo ima I la ua I whaupunga matala sa la fuenisi taimi na whiangai ei fo imani whaafita uli. Ma e yeilo la talitonunga o se langona fo I whaapeolo o whiangai ma le tamaita I whaipule. E mo mia vape lava se fuafuanga I fufoi le whaafita auli, o le whaatuptupla I o le foi numero o tangata New Zealand e toe mamulu atu o lātou whale, ai maise o tangata mātutua ua malolo mai ngā luenga, o lo ono nofo maututongi, whaatasi mali siitia pe o le foi numero o tangata mātutua, o le ua yeile tali tonunga, o le ano nofo I whale maututongi.
O le finangalo le komisi o lo vaia mata upo mo tangata ua mātutua ma ua mālolo tō maumai ngā luenga e au o na wawewhaia ia i se fuafuanga. O le taimi nei, o le 20% i la tau ilunga atu le ta iono 5 tau sanga le mātutua o lo ono nofo i fale nofo maututongi. O le isi 25 tau sanga lumanai po le tau sanga lua a fe whaavalo. E ele tali tonunga e o atu iai ua fase 10% pe tu sale maleono se lau afe o tangata mātutua e malolo tō maumai mga luenga o le ano nofo i fale nofo maututongi na maua i le sa ili ilinga. O le tase o vai tolo tangata New Zealand ma le ta ilima 15 anga i le ta iono 14 sanga le mātutua ele aini o la tau fale whaatau. O le tasi o vai 5 ilunga tolu ta iono 5 tau sanga le mātutua o le tūlanga fo ilea o lo oa a fia ai. O lo ieni fautua ngai tuunga mo fale a wātanga ta mātutua no nofo maututongi ina ia whaala aiti ma oni fale fo ia whaingo fio na o la tau feo iai ia lau te tele whaitatoa a ele ai nisi tepu. Sa maua le vaenga pui pui atua oi malise se o manga New Zealand ni apo ngā leve o i tu ainga e tā ua o tarantulas ua mamate mani mango se lua se fuluvalu e au mai e tangata malanga mai fafo e tā ua telele ngā luenga New Zealand i le vaenga o lo pui pui ina o na tua oi maona lau whanua a e mai se opuna o le tunu le na maua ia na tupe maua e 5.2 piliona tāla le tau sangata luai ina ia awane ia a fia i manu ma ini seti wha la fua wha apea wha ama i ofi mai i totono le atunu. E whaase lau maleono afe maleono sfultasi tangata po pase sena taunu o mai i totono New Zealand le tau sanga e o mai le masina o uni wha atusa i le lua se lau maleono afe tolu se lau iwa sfulfaa. Ia uni lua afe lua pe ona taʻua Mike Inglis o le Biosecurity New Zealand o se tangata na malanga mai initia le ana au mai ni mango i le atunu e i wafe ma le onus fultasi ni mea tō tino na au mai e tangata mai fafo na tau fia i tua oi e pe o malaiva alele o New Zealand fa atustusa i le lua afe ono se lau i vas fultolu i le masino uni lua afe lua. O ana nafila sofa ailonga ina le lalolangi o le puipuinga mai le maali lemo i le vai ma le sami. I wha maumonga New Zealand o tangata maali lemo o li ipoti ai le siitia pea ma o tūlanga tutu sa mātunu i pito silio na tootele a lātou tangata e maali lemo i le sami ma le vai e iei vaenga o le sami e tatafi mai whainga tātele i se tangata o na a awanga i iai. Pe ona whaalia Ken Cocker o le University o Otago o le aunga o lea so whaamamaluina le World Drowning Prevention Day. Ina ia nofo sila fia tangata umai vaenga e lamati ai le soifua i le sami ma le vai. O New Zealand e tele ona vai tafe, vai tō loto, mai tele e ma umilo na talawhata i bea ta ue Professor Chris Button o le University o Otago. O nisi vaenga o le puipuinga o le lava a oina mai loa me totia o lo whaongaina i le taimi nei mo le puipuinga i le sami ma le vai. I whawhata New Zealand, o toi tō le pōle malanga wha le malo al pāle mi o fiti se tivene rampuka le safuafua mō saina ina ua pa ui lungo ni stepu ma a fia i lona au, peita ina tā ua ele o ni manu anga tō ngā. Sa ele fuafuanga e awa iai rampuka i le tatalanga o taalonga o le World University Games i le Ayo Chengdu ma whailua ia tuaile Presidente o Saina o Xi Jinping sa taue rampuka i se ata i le pō ana pō na se ele si te pua o tala noa ila na telefoni ma a fia ilo na ulu sa ave le fale mai ma whai ai o na tonga fitinga. O le masino te sema i le tausanga taluai na filifili ai rampuka mana ia ta oi se taimi e lei mamao atu sa ia toe ilo ina le malilianga e ngā lulu e whaatasi ai. Leo a fiti masaina, le ana saini ale whai ngā malo ua mawai atu i le luafes fultasi e whaatanga i leo a saina o na whaamautu i fiti. I taalonga, e le imanu iele tau mawhaingalo na lua le au soka tamaita i New Zealand le Football Ferns ina ua whaia ina le poa na poi le aua Filipaina tasi i le ai. O Filipaina o le au pito maa lalo lea i le kulupu o loo iai New Zealand ma o le taimi mofo i le uofi e toai Filipaina i le ipo le lalo langi. O le au lavalea New Zealand sa maanu malo ia Norway i le vai asutaluai le ana amata whaataa alo ma Filipaina e ui le tele o na vanoanga i le nete mawese ai peitai sa malo sifo i le puipui a Filipaina o la latau ai e tasi
na maua lea le tamaitai o Sarina Bolden o se ulua ai fo i lea moni au soka tamaitai mali i Filipaina i le ipola langi. Ele i taulia le ai o New Zealand le na maua le tamaitai o Jackie Hand. E si le maltolu sfulu afe tangata na mai moina le ta'alonga i le malai ta'alo le Wellington Regional Stadium mo o toi fo i le Football Ferns i Aukilani e sauni mo le ta'alonga ma Switzerlandi Dunedin i le aso sa a saunei. Wai le numero sa fulu le manu Samoa i whaatulanga ngau awa le i tupāwa li i a le lakapi o le lalangi i auta i tu o sfulu lima ma o le taimu mole o toi o le manu Samoa i le sefulu pito i lunga talu mai le valu tau sanga ua tuanai ina ua manu malo ia bani le asoto o na i taluai i aia lua sfulfa i le lua sfululua ua maulunga tultulanga o Samoa na ilua Georgia ma ia bani o nisi o taimi sao o to lava Samoa le tulanga sfulfitu ua fitu manu malo tasi le whaia ina le manu Samoa talo na avele sunga se ilala mapusua ma whaia onga o fiti o lo tulanga sfultolu a o tonga i le sefululima. O le isi ta'alonga tāpena le manu Samoa mo le ipo lalangi o le ata a aloai ma le Barbarians i Falani i le aso sful ma le walo au kuso. O le awhaia onga Bet Lam i le Barbarians le asa avia fo i makapeteni o le manu Samoa. Na whaalia le lakapia Samoa o se awanoa le lei lea mo whaia onga ma le pūlenga le manu Samoa e wa ai ei po o le ale malo si ua iai a o le ita alo ma aialani i se isi fo ita alonga tā pena Samoa a o le whaia le ipo lalangi e usauni le manu Samoa e whaafetau i le malo si le awa fiti i le ta amilusanga le Pacific Nations Cup i a pia i le aso to ona i nei. Tā la fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Susulu
titi le tatonga e lafu ai lau tupe wha mamoli? Check. Te le tupe maua? Also check. O le Western Union e te mauai rates le e lafu ai tupe i Samoa matonga. E whai ngofi? Check. E tala whea ngai maoi? Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Ia le na, check, po la whatu sau tupe i Samoa, e ala una ngā le Western Union, ia tātou i Samoa, ia ngā le check kam whao ngā, mawhau le maru le usua i vaenga le e la whatu el tupe, ia e malo la whau le mafuta mai tātou atunu, ia le whao ponga lona luan nao tātou tala whau le ni tai au, pe ona tāpeneina Savina Casiano, ia malto i nātou tala mai Samoa, tau tua le sunga e tāse Salem, tu lai sifuma le rua leo ni nei, te whaafonga le whaapoponga muli o tātou telefou. Ia, o lea ua tule mele tātou taimi 25 minuti o te enele tula iwa tu e taratu tātou leina. Ia, ono lea na alua tātou telefou ma tala mai Samoa. Ia, lea na wala au mai sisor tātou atinu. Ia, winga le tātou whaafisili tātou tala noa. Ia, le tā ua o ingoa e wha ingoa ia mātua. Ia, leo pasi mai a tātou. Ia, leo ingoa i tātou, leo wha ingoa i tātou. Ia, ma wha aua tupea. Ia, ingoa a inga. Ia pe tāua ia te oe, ia pe whaari tāua fōi. Ia tonu ala tangata i ona manatu. Mario resi vaenga le na mai tātou tala fau le na mau atu. O le tāua ia e masani a on tātou tala noa i le tautua si fonga lau mua. Ia le vaenga fōi le puipuinga ia i le sami. Tele soifua mau lea pe na a mai fōi tala fau le tāua sabrina soifua mau le sami. Ma le lemo ma tafe fea ma ia ona o le vai vole lai loa le me tupu ia ai pe le anu iai ai ta ua la pe ona me telefone le tai au ana nei ia ta ua le vai vole le o le lava o oina ia malama le o le winga la o le si vai nga pe le te mai tau atu ia e loa au ia o le e whaataua telefoi ma o le whai i te tonu a onga vahenga i o le au i porkara me foi anisio a onga la iti ma a onga maulunga i o le au wai e stanga tau luas fultasi tau sanga ia matua le ilo a au ia o le mafua angala na o le pe o na mai telefou ma mai foi wha maunga whai asi to a tele o tangata ia o le neia tunu ua ma i mausoi fua ona o le sami ma le lemo ta fefea ma whapena tu so tasile nei vaenga fo ile le pe e tele na fai lo fo to telo matua mi foi ai pe mo musu vale fo alfa fo morta tu e ave fa na e a o all tu long au pe o foi fa masani tu long fo e po kala me e sumi pus po fale au o lo au tau ina tu long le o le au wa tu po mai la fa la vela pe o le ta mai ta telefone le tau tele yo soi fo ma we tu long le o no le lo au tu sala ele fa pe se va fo le tau fa malosia au tu long la ta tu va ai le sa le mu i lungo nga sami ma tu long sami wa to telo ta tu ka te fio el ta fa te mo maloloka me se arte mo tau vela to ma fa le sam ya pe o ta se na fa fita o le fio e fa tu long kana ya o te lo e ta si na o mai o la iti tu se ma sani fa faiva ma wa e mau tonu alva ngana mo ta ua ma e fo le sa o le lau tala na amu ia nei tunu ma nei fo ia ma nei tunu ia o ngam por kala me le o ino le o sa mo ile ini o nga au ia o na uma na fa o fo le fa ile saka ia mai ia o la au te sam io lima tau sanga au maria i utale alo fo ile ini o nga ia me fo na se e fa no stanga sa mo o malemo ya sola ya wa e volele e pe volele pese na mena soifua ma pese se volele o se tu o le olanga na soifua ai maltanga Samoa o le sami mai e volele e o au ia i te mi ona i le ini a o pe le te mi nei le tau o le au na fana o fesili la ta sia sola a be se au to ina soifua i Samoa to a o tu au i o na e loa ia tu langa me e fai fu ile i tono le sami pe a si tu langa fu ile ma le mani me fa pena pa wale me te fia o le sami ai e pe ia se me fu ile na o
e te ina na lua tua to furisami ia au e te le tau se fai a onga fo le tau fai le fai ngau lima o tamasa o sa mo no ti munga mana il ta le sami o le vai ia te vai e alu fai ta e lenga va pena fo le ma ia ma o ia le au te masalo le tanga sa mo mai ma futa mai e le ia se le ia o sana au sami ai fa tai o le nei tu wa iai a onga, wa iai lātou, wa iai o lātou tō mai whaapitoa, i la o hina o au whānau. Tā ua i o le vai, i le li tono pokalame. Wa i vai, i o tai ala, i o i whaailo i rungole. E te mai taule, i o wingo le sami male a. I wa i vai tō langa o vili fu i la la sami, le loa tu tangata. Tu langa hoi la le tauna te oto le va a. Pe te float fu i le rungole. A whai te aru, e toi sau, e te toi ea mai runga. Ya o tu nga bela na te na lo takat ya ona la ole e o le te milio popole ma fefi ya wa o le takat stu la fu le lo bo tau su le ola pe o na tu po a ta wale ta tu wo vai po kalami te le po kalami free a fu ave fu ya o ngama ya mo se va no e a wai po kalami na o sa ngale mu wale fa ta hu na ta hu wa sa ngale mu ya malisi va nga na mana e sa mo e tere a au fo io nu mafio ye mo ya e tata le ai lu mo le alo fo nga ile mta fanga ma ya wa a sau le ngalu ye sa wa le ngalu ta pai o le au ia na sau le mu wa fa la ya o tu nu ne ni sila e le ni au fo le e sau le ngalu ona fa iti ai le o le sau i utoile ile mta fanga o le ngalu e sa o le malo si ala sa wa mai tai o ai ta mta fanga ya sa mo ya sa wale ngalu pa yo ala tata ile ile ia yo na fa pena ta ua le oi fa ya onga fo ia mane fa ftai fo yo le mo po kala me o ina ile au fa na ya wa fu la to sa ngale mo tu pai o le o to e luas fu iva minute le o to e luas fu valu ona ta le o le tu la fu le ta to kala me le tu la fu pe ona masani ai o le a to fe va ia ta fu tasi ya ta to kala masani fo i o le mo li o le ama ya ale la fa o to nei fa fia nei ya ale tala pelta to lena pe fia vala mai ai ya po na fa au ya ngo se wa inga se fa nau ya fa ngo ma tu ya no le nga fo lele ina ya wana ingalo ngo ya awara nga ilu mo so ifanga ya ole wa tong fai melta tu vala ole to fa wa tu ta tu pesen na ya mai alta tu vala ole tong fai mai talo fa vala talo fa la o fionga tasi ma lo sei fua ma lo sei fua ele ai o ele ma san o vala o atu ai ona o fa lo tu por kala mele sau o mo me o ta wo o ingoa ia ole o la ta la fie fai ona o fe ai no walu isa mo ya mati o walu la ilunga o appointment le paemia
A o lunga la e tiu te leo. Ia ile fonga fale na ia le palmia on fisili mai leo la tiu te. Po ai lo ingoa. Ta watu lo ingoa. Ia na umana tu si leo a watu leo ma tau la i mali pula ia tia. Wa ula wo fefe te ese me o solia. Ia ai te fala umale leo fai mai fa mole tina. E ese so o tanga oe male pale mia po le au le malo. Ona o fai atu le fa mole. O le ane o e fesili mai ei fa apea. Ia ai ata le leo ma savali mai lo fai mai ona o lo suafa le o titilo atu e tau mai. O le ingoa le ai e o le ai ngolo tina. Ai santa ngata ona. Ia ona o fai tanga o fa matala iai. Le so tanga wa umale pale mia. Ma le so tanga wa umale au le malo. Ona o le ngola le wa o sau o le au le malo o le tamao ue o lo na ainga. I fai mai lo le asa lo leo fai mai. Ia tau mai lo ala na suafa fai mai o le ala sili lang o le tiute na o lato. E va aia tangata taito tasi o atu lunga le mele i el pale mia. Ia o le mela na le wo falongo tu nei le vala umai. O ile porkalam e esel taua. E taua ia te o mai ese fo lo tafa ai te iai. Ona u fai atu le sa o le oi. Ola u fa na u foi. E fa ingoa ia o le ainga le o lo tama. Ai ole wa uman ta umai o matua. O ingoa ia e sa ona fa ingoa ai ni stangata. E ye tu la fono ia ole mela na wo vili atuai ona ole wo falango atu langa leno wa fia ia matil ile o lunga samo ona lai te fia e fa ingo ai ia fa na i tua a wa mamai o te fia ia langa o man sa mai o matua e tanga lava na wa mala fa na o nistanga ta ese ile ai la ona la e sa uni e fa matala se fa na Wa uma o fa matala ina ila fa na. Ia fa wa i pele ngo le. Fa wa i pea mo dia la to fa na. Ma o fa matala fo e sa na fa ingo ai ni stangata esi. Malo. Io o le melale na e ta ua. Ia. E ta ua tele. Ai on ta so no fo mala ta to matua. Ia. Ile itula fono me na sa welta to tunu. Ia, awai va tu fa lau sa no ngatina. Wa ye ini so fa masino ngo fa ina ona o me o suafa o ainga. Moni ma fa maoni. Ia, fa ina isi ainga. Moni ma fa maoni. Sa o le ia ma lo lava fa te tele lava le vala muitina. Ia, o le vala watu na so sonia tu por kalame ia. Amanui te lo fa le tu amanui le por kalame fa so ifo. Ia, fa so ifo. Ia, na, vai lá, Mauri. Vale, ia. Ta ua. Ia le fo e sa no sitina le. Ia mo le taua. Ia le o ingo o na tua a ma inga o nai. Ia le o e tu la fono e sa na fa ingo inis. Na o la tu la. Ia o tu tu la fono na ai ngana. Ia mo Mari le vai o ra so me le ti bertaya. Ta o te le lu ta tu lo ai ta o te le ia. Tu la ngo ai kam wang wa pena. Ia ma fo ia ma tau ia ia. Ma voi tātou ia le la a sau ni e foi le e o iei i atunu o isi i ni isi atunu ese ole anga wele le tātou vaksili mauri o ingoa tua le ua pasi mai whanau ia po fai pe foi le tātou atunu ule vaenga ina ia tā maua i pe ingo ainga awane i alu va pe to e fisili mai le se nga tu pulanga i tua pole si tolu se fulu fa te fulu sa o le ingo le te ingo ai au le ilo ya lo matu le ilo ai lon ta ma po le ingo le mafu tangata longo wa tangata longo wa no ya ta si le sai por ya dalla bella tu le nei minute ya ona ia ona fanga solo tele tatu programa lo to telefone stemi lo to 2 minute ona ta lo le o le tu lai se fulu ia ala fa o per fa fia fianga nei ia ai fala mai ala mi se fala mai ava pe vo isime na tele fia ia o ye foi mato mai foi le ia le va tu ai oni fautuanga
ia fa fi nei o nei ta malu e manuia nga duenga fu ngo le ya so tatu tunu Statu lau. Talo fal falau. Alo fa. Ma lo sei fuatina. Ia fa pai tia manoa. Tai. E pe ia le hotel la ula utina fa mo le lava mfaina kiki ani lalo. Ia okay. Ia fa tai. Fa tai mo le manoa. Ele ma sani foi no vili atu. Oi. Ele tau por kalame e o te fa longo ai ai. Ia. O Emilio suafa po ingo fai ngoi nai tato wa tua. Ia. E tele ta o ia tia o ia o pine na o ai. Ia. Ia o ele ngole. Ole matu nu o te sai sa fune. Oi, oh. I falta maloa. Ia. So te mea la fo fai ni. Fo ta wa tele nu uma. Ame fai, poni fono fo nei tau ngolong. Ia. E manu le po, ana fa pele o le manu. O le atato poto I pule yata. Ile asa tai au, ia, ana fa pele o le o tangata le nu, pule afu se me o tupu ai fo, e yesu se asala le nu. Le mela le o te fa tau ai nai le ngo, pule yata. Se le mauta fono le ana matau ai ngai nai, fatanga loa. So se mea le nu e whai e manu, e poto e pue, e lalo tua ngani, whai sao e o si, e ingoa lea. Ia, o le me lalo te whaatau wa ina, ia le ingoa le sinea, o au tele o ingoa, ia o le punipuao, o le malelong, o le maleleng, ia o whasiri lo le lo mama o maliu, le sino matua, ia o au fo ia o walu tōn, whai mai lo ingoa, whai mai lau tala, mama, o ha e nei mau ingoa matua I tele, e nei puni puao le nei ingoa, ia male lenga, ia wha mai leo le lo matua, o a au lo tama o sanga polu tele, I o se meo fasto o pea, ia o le ingoa I puni ngā le sauta mai tai ngā le afa masanga, o le puni puao, ia vaila o le tā ua o le ingoa a, ia o te whai atu le a le ingoa le male lenga, Fai bai so mama. Le malelenga so lau. Ia e ela le mato preschool au kilani. E fai le malelenga so lau school center. A ola matu e vela so fa na ma vai le ngoi le port ke le sai no le ngoi fa. Fai mai si matu te lo ato fa mai. A o tato wo ye le ngala o nga ko lau. Pape ai usia o nga so lau. Yo la tsa matala ye le o le ngole le malelenga le so la o lo ngoa le fa ngole ma so preschool o le so la tu so se matsangi fo le angi mali mai avatu le quality o fo ya o nga yo to fo ya o insama ti avatu o le langi le matsangi le so la ya o la wa le na mala fa mala mai na so le ngo le upulo le o le ngo po le suafo ta ua Ia. Ma alo lava. Ma lo fa tai tele lava tina ma na ia fa soa ia o ele manatu na o fa ingoi fo inisio na yu walo munisio wa inga ia isua fo lo wa inga ma fa o we pea. Ia o te ngo fo ile tofi lau le ainga lo tina tofi lau iva. Ia o lo tina na ia wa pine fo inga ngo le wa lo ia ma le passport ma me o ma wo wa Wale se wala au se puni poa ma se malilenga. Au se mana wa we wala au lo ingo le malilenga wa sengo fino wola mai fa mai ya pio wala au le malilenga.
ia wala tinge fa mai ale wa fio mai to fila ia o se mita foi lo to mo ma fo fauli fa ia ia nei foi sua ta o no ia sa mo ia e foi la te fa pe to foi ie o lo ta o veina sua fo ta to ai e ta to fa te foi la veina o ta to o sua fo la ia te o to le malo ta to ai nei sa mo ava sa mo e fai mo fia na ave ese o mal sua fa ta fai te lo sa si ai ngama sa sua ai ia o le fa sua tu le mania ta de ta o kalame fa te tele la ve te ultina malelenga mania fo le nei aso io e fa pena foi famiglia tua ia fa se fua e foi ia mana ia tele ia tal pelta to leina fa o pelta to pese ia ai bala mai ia bala mai tatu tal no le to e se furu 5 minuti ona tale o le tu la se furu La ititi le tatonge la kwai lau tupe fa maboli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le le la kwai tupe sa mo matonga. E fai ngofi. Check. E tala fea ngai ma oi. Also check. A fio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Malo waftai o lea ua toe se fulu ma le lu minuti na tale o le tūlai se fulu ia le ua i le statu walau. Talo walau waftai tele lama le ona sa imai. Ya, tana foi lua va se lua lau sunga maiava ma ape foi le uso ya Mary Neta ya fo tai le fo le un fai fo na au dia menne ya so le fa nungam tal mai tatu le tai fele sa wila wala o nei ta ranga le la tuel bala algo manu fo le pepe nei awe ya finga ta mai ta ranga ri ia a mari tau tau pitanu a tonu fo le kwa e fa fonga mai fo e nei le ngol nei a sa tato mafuta lava na lo blende me kai me pure ngu mai lo oi sa o sole ma la ya la pure ngu ya kamo amo pure ngo se la fai kamo la son me le mol fa ma ni ngalu nga ma sifi ma le singa luenga sifi ma le singa luenga malo nga lue ya malo se o que fie fa so ko fo le kako ka upungi ka se ko ma nga yore fa lungo ko fo i swapa fo yo ngai ngai kako en ma malu le tu no fo yo lo va pero fa so fa ina fo la to ai ngai ni ngo fo e te tawa ona ye ni
Ni ta ua fo leo I ngo tatu tangata. Ni te ua sasila o fesili. O lo suafa le te fasafa ingoe lo ainga o nisi o ainga o nisi o tua a o lo ainga le fa suafa o e suafa o. Ya sao le ya. Pe o ingoa o le ingoa le te ingoa le la fa so pe lo ingoa. Ya o manufo. Ya o ingoa le mata ainga mai sapari. O le ingoa le o le manufo. O le ingoa I po la inga sa maritua. Ya pe le ta wanga o kile ingo o la fo te le lo lo ingo po le wingo lo ingo a te fa mala mala mai o matua. Ya o le ingo le te ingo ya o le te ingo mai le ingo tatu ainga o le ingo ai po la tatu ainga sa maritua sa pari. Ni anga tonu ala tatu fa fisiti. O le anga ton. Ina si tinale sa umatune le fa pe rona ingoa ia malelenga. Malelenga toela. Ia ida lo to fine fo ingoa fo ia malelenga. Ia a o le ingoa o fa umira le ingoa mai. Ia o malelenga le mali to le tala le. Sa. Ai ete mai la le ingoa a tonua le pe tala fio. Ia a pio le ta umina le ingoa le. O to finele ia o male lenga mali ia nga tangata fo an matu ai ngo lai ngo ne sia ta fa longo inisi tangata ngo ai fo e tau ia ira to I matu ai ngo ia na ko e dat fa longo ko na we so fa mba ia ngo ne ia pio ta wo fo na ro we ngo no wo lai fo tele oido ia to fa man mula mbe e o matua e o re winga ngalo ngo ia ma e le foi ase si o ngo I tono moto ai na ngar tasi ale ngo le ai fora se longo te umba ia te fa ngo foi ese ia pe o le nganga na fisidi o lo na winga va pe o le wa e fa ngo e si o ai ngela ile ngo to ai o le a fai fula ona e fa ngo ni so se fa nau wa le ta fi pe le ngo ai ia a tonu pe a fa na se fa na So wale vana tauna fai o so le na sai o plenen mana o tauranga o fa pe so le se wale vana tauna fai ya tasi ke tira fia foi o longo lo que le tire le tsa ya malo o le te malanga mai ngalo fa vai taimi le ai wa le vana o ngo fo mau ni New Zealand oi so le ana o sifi mai plenen mana o tauranga ya sa o mafuta nga sa bo to ida be fenga lo nga ina o malo mele de kota nga lenen ni nga lo nga fa ba I tonga vinge bo ida I lo ya mato malo mana ya ya si mai do fo ina ya nga lo ina ya wa le so mato a nga lo de me do no fo ya na yo a nga na nunga ne ya le wa tal sanga sa mato se mafuta ya la ne mana ya eto sauga ia le furato te mo to furnu ne foi do malo lo faftai el mesilio nai lo e fa longo pel tatu tu ile aso mo le aso e lava na we si fia tu ina si fu ya va ele misila o fa longo ti ta o mo wa langa wa o te si po ia o te ala fo te minga tu ia tala fo oi sa talo fa malo ia alo fa tu mo la sunga ia me si fo ia la inga ia ma ia manu fo inga luengo le ia so mo le ia so ya la fo ya ro mo le so ya mari ya manu ya so mo ya manu fo le ia so ya ana ia ia ba ina mari tatu pa anga ia po fia le vai ngolo New Zealand la ia ia mafuta mai pifisu ya le no fo ia e o ma verta tolito na malo mara ia tele si uso ia tauranga ia ba ia ne to pule no na yo la sauni ia te loa a tele ni palo ta asunga ia manufo o vole so fa nta ia te loa a tele ni palo ta no na le fa to o tauranga pena se fitu o lai fon o le cho fo o lai fon ni la le o ira lo o le foni vole van fia ruese ia ta fia oi ta tu pe a ta tu tala no lungo le ti o pe o si fifo ia ai ta serva tu la lo telefoni ia vala o mai no mo fili tu la lo telefoni tu la lo telefoni fa mi so ti ia na lu file mu ala fa si ti na dai ia ai Mario le wa mai am ta tu programme ata ta lo fa sta tu ti lo
o le pisi ma le tātou lena. O le tātou o le emo mai. Ia ai ono le tātou taimi. Ia atono is taimi ia tātou te tal noa fo ila ia le tātou whaafasiri lea. Ia ai momoli atu le maa whaaftai tele ma le nei tautua. Ia il tātou atinu ia etu sai o le poklame le ata le tāiao. Ia whaaftai fo le whaasoa mai ila tātou na whaasoa mai. Ia le tātou whaafasiri mai pe on tātou tal noa iai. Ia me se fo initial tātou atinu lea e whaasoa mai lunga tātou Facebook e ala i comment. Ia ma whaatalofa mai ia. Ma te whaatalofa atu fo i male sa mari. Ia te utau leo mafuta mai rungo tātou penga te whailangi pe o whantua ia susi, ia ma sina, ia ma le tere, taravou, ia ma le tere utau ia e le mwhai ona lau nātua tau suafa. Ia o lo utau mafuta mai pe le tātou tau tua le nita iau. Ia le watu nai pese ia, tari ia lisi o tātou po karame lea ua sauni mai, ia tātou mafuta pe, au tau teo ese, tātou tā apea nā nei lea uli, ia e tātou whai wala au, ia wha maruru atua. O umar tātou taimi ai tale tātou leine sis taimi ya mari. Alea. Ia, mahalo lava.
chai mili mam ole asrupi yungal fafati mai pamu maliatu leo lang sa tau papalu le faliu o tau patu patu le ai le tisi na omuli fanu ni mata bala bala ia suru malava si o chamba ngalu na o lava le pa upang chama le mata si tau ia mu si apa mo so upili ne io ufa shala Ciao, papa o se lulu fa ala ia sumalala I fang se au ni tawanga faing ta uli ulanga le fanau ya toma lama lama if fanga will mama so simi chau mafa a o ma I fa ama fana fana aya fa ai uliang olo utu amali la plapa elua ya wani yu shafa olua o ma Unai o cha chua alilanguna o sifa alutinga etimu ilaina o tino ma o sia di popo esilau aina o sitala Alimata bisi maunga e uma e wapungisha tau pula pula unisulu aulama e tangi ayule anganga toe manatu nai tua le manuia ni emile aina
Ia, mai whiwhira fo i nei vaenga o le tai ao, ma tau te toi whaatalofa, ma whaawhilo i atu i le manu tele lau whaafonga, ma lo le langi ma, ia, ma le soi fua lau le lei, le nei o sa fau. Ia, o lo o whaale tontonu aia, tūlanga o le tau fo i a ma tau i nei le lumua, ia, o lo whai a ho i ma palasi i a nai timu, ia, maru lu fo i ma whaapongi sa nisi o teimi, ia, ai susu ia i lava, o teimi fo i wāli, ni mai le mātou le la, ia ai o lo tātou i pē le tau malulu o le mele ia ma lo lava le on sa i ma le whaatotoa nei o te ale awha o le tau malulu ia a tonu i le o toi mo mao lava o wā hoi pē o nisil fia la so mua o se tema ia no inga ia pē toi lima i le ono nai vai aso i toi ia ono tātou au dia lea o le nā hoi vai tau o le so i fuanga nei i le vaenga le tau le spring ia ai mo nei tai au mo le tātou por kalame ia fia fo i fa feilo ia tu i le sunga ia tasi tu i tu wa ia le o lo so mai ia wale tu ina tu le tātou ngā luenga nei ma lo lava le tau ta i lo sunga tasi ma lo fo i lo spo ia mo le nganga fa lo fa ta lo fa tu i lo fionga la wano ia ma lo fo i tau ta i ma lo fo i le sopo ia i mai to pitino ia sa le ia fo ia si ma lo lu le nei tai au ma ti mo fo i tātou i nei Wellington o tūlanga na o iai le tau ai whaafitai le alofa maleanga le lei o le tapa au i langi. Ia o tātou tue maua fōi ia se whaapoponga o le tātou porkalame le nei. Ia nai ma tā upu e whetū whae ma tātou talatala noa iai. Ia wā lawa le sila fia ia tonu fōi moe se au ngā moleanga i luma. Ia te le ia nai vaenga fōi pei ona mai tawina le nā vai aso o tūna iatu. Ia ai o manatu i le nei whaapoponga o le atu e whewai li ai. Le sa whaafonga mai ho i telefou e sa velina i le so. Ia o mai ai la ia le tūlanga ho i le nei o meo pui puinga o whaatoanga New Zealand i le uru whale mai o Inseti i manu whaala hua ho i nei o no a whaina ai le ati nae o whaatoanga. Ia mo le soi fua manuia o le tunu. Le vaenga lea e whiangai mai ia sa i li linga po ngā ruenga ta ua i le ngana Peritania o le Biosecurity New Zealand. Ia o si ala tau ala lea matata o le siaki o tātou uta ia po o tātou tau mafa ia e masani o na au mai e whaaoso mai pe a tātou malanga i Samoa ia o na tātou wheita i lea mo le fia pe a sua e le ofisa i le malai valele. Ia ai te le ale mafu anga e a laio na whaila le mea o iei le tū la whono e whaasala i nai fo i tangata malanga ia pe a whaila tau te au maia ia nisi o la au ia o meo o fuala au aina ia e olo fo i meo o loa ia i tu ai ngā o loa i sao na au mai ona o whaetetenga la ia pe ona silu fia fo i fai fo i tātou i sa moe mtanga luenga whaatoanga a tātou o atu i nei mani a tātou whaoso ia o e su e au ili lava fo i ona o mafuanga ia ia pei ua manatu tasi ia lea ho ili tātou toe a wha manatu i o e tele ia i tu a inga o fuala au aina e o po a lama tau mafa e le tanga o na au mai i tono ni sila. Pe e tanga foi, ai inga ma tuutunga, ia po o ni mea e mo o mia tātou na whai, ina ia ma whai o na whauru whale mai. Ia wa e pe o na mai ta watu i le liboti foi o tātou telefou. Ia e eita ngata malanga ia na maua il malai walele i au kilani. Ua au mai ia me o e o le mea whaingofia o le fua o le mango se i tu lo. O mango la nei la o mai tau atu tasi, na o mai le tunu o initia. Ia mai pe o le sile fia o le tasi a lea fruit, po o lea fo i whala au aina. E whaetete ngā tā tele o na wha uru whale mai. Ona, e au mai aia le meo le inseti fo i le ta o le fruit fly. Ia po o inseti ni fo i le a fia i le mango. O le tamala le te le alo nā whaina i meo la au e whaatama ia i la ati na e o la au si le fia o New Zealand nei
Ia o le tasi a lea vaenga tele o lona tamau a inga o meo fuala au aina. Ia po o le vaenga lea po la tina a lea ia ta tau te whaalongo so ia i o le meo le horticulture, ma le viticulture, ia matulanga umo whaapea. E mafua mai la ia tātou la au ia i whaatoanga. Ia ai a au mai la ia inseti nei mai whafo. Ia ona te lea leo la whaina e whaitau 4 biliona tā lātu pe maua New Zealand i le whaatauina atu ia tunu ua mao o ana fua ia o ana whaatoanga i fuala au aina ia ma fuala au tāu mawha ho nei pe o nasi le 4. Ia ai o te leo manatua ia pe o te leo manino ia po o sanga au mai pēni e tātou umu ma mea whapea ma sana o tele lava tasi o au ia i lau ia a malanga i Samoa e ole o tue au mai ala le mea se ia pe o le nganga hoi lele e tele mea o le mamafa ia to e whaati ngā ina i hua te ngata ala i Samoa a le au tele i nei tātou talo ma pawale mea tā ua mō tātou ia au ia a maua ia nairu au hoi nei au mai o ia po o le ia wai silfia o le meo le seafood ia po o ia sami ia ma mea tau mafa mai ngā te whale ia e le aise a whaina i le au mai mai an tātou kūlo le ia se itulo ia po le a ia whaingo fiana whauru whale mai e uno manifesili manisi mea wai e ilo umai le meo le camera hoi le pe ave tonu i siaki ia o le pusa ia le tātou pusa ia po o a isi fingota ia pe nao na iai a o isi mea ia tele i fua le sue o tātou umu ma tātou pusa ia moso i fwile whaale ma lia i nifta i ni pe a fisi so o mai au palangi ia pe o le nganga na au teilo o lo o tele a hoi o lo o mai pea whaao so i umu ma tulanga wha pea ai o le mea le tau na tā ua, whai o au mai, ia sila fia tātou i tū la whono la nei mai inga. Tele ia le mau whaamtalanga, mau mai o i lo fisa o whaatoanga i Samoa, po lo fisa o New Zealand, ia mea whaasau na au mai ia tātou i nei, fo ia ai la le tāu fia le malai walele. Ia e le leipe ana o na tāu fia umi ai lo teimi, ai e mawhaina mai whafo, ai a umi le teimi o alu, ai e moane le ata ua lafo ai, ia ona mau ala leo le malosi, pei o le anganga tonu, na e le hoi ona toi whaamanatu ai, wa ona i ona pōma le tūlanga o whe malanga inga, ia ua le asa se aso ma se malanga mai New Zealand i Samoa, mai Samoa i New Zealand, ia i le whe malanga i o le malu o sio tātou. Tino, ia ai le lei, ona manga whangafa i nai vaenga la iti ia fo ia i fo i le whaanonoa, ia ma le tūlanga o le lewhifia, ia pēa o ina tupu mai seisi, ai o le whautuanga le tātou Paul Kalame, ia le lei ala tātou tāpena, e sili, ia sila fia le lei, po a tonu me sauna au mai, a le ai me whatanga, ina ia awana ia ni tūlanga whapea adi, mai i teimi tātou te taunu ai, a le o Kilani, ia pe o Wellington nei, mai ni whai ngā malanga, e le ngata mai le tātou tunu ia a oisi foi e tunu tātou te whē malanga iai, ia o le tātou leina masani, tolu o lima, lua o whātasi, ia tātou tautau no ai, pēr whai, o ieise meo e fia sanga manino atili ai, i ia tūlanga, mamana onga, o tula whono pui puinga, o le tamau ainga, ia mā tina e New Zealand, le vaenga leo le biosecurity, ia o lo tātou tala noa nei iai. O le pōna mātala noa ai ma le li pule o le a hoile nei o le company le e au ki lani. E tau o le whai whaatoanga Samoa. Ia sa wala au mai la i le si mtau ia e moane le ata o lana whaalinga i ai se teimi o lo fa moe e o mai ai le au nanga lea i Wellington o oi e ko ma i kele o le pe o le afoi o la o mai tau tu i ai ele yo mai i Wellington le
tau tua lea le whai whaatoanga Samoa. Ai pei o le au mainga o mea mu. E au mai le walele. E au mai sao mai e pia e on whaatau lola lea i tu e o au kilani le teimi le nei. Ia na o whai atu la le ia a whai o le tūlanga le nā. Ia au te le o mai loa le tūlanga o le maketi, paule mea o te iloa. Whai asi taunga tā o le tālo ia tātou i Wellington e tasi. Io e alau intia ia o loo wha polonga inga ka. Ai, o le wharinga la ale sunga ia sewa muli kome e ona ia le business le nei. O le talo le au mai ia malana company e au mai Samoa i New Zealand nei. A mai se la o Kilani ia la o le vona iai. A le la e no wha mo e au mai ia tātou. Ia tālusia, whalia e le leile a le whaai loa mai po la tonu le vai taimi. Ia a tonu pe yeisa taimi i ona whaafonga mai le i se talanoanga mala le hoi alo le tunu o loo whea ngai mala le business i ona tātou manino ai lea. Ai ona mo le taimi nene pawala le whaaringa na umai a te ono po o le plan le na, ia po le wha moe le na i yeisa taimi. Ia ona o mai la leo le foi o nanga. I me la i o me mata ia e ei talo. Asio tātou tunu e o mai sao ai le walele. Ia ona awa no ai la lea ai o isi au ililinga ia ona a tono la tātou iloa i se teimi. Ia pe a pe ua o wawe manatua i ia le mata upu leo winga i talo. Ia ona o le tātou te tala noa i le puipuinga o wha mai e a whiaia ti na e wha atoanga a New Zealand. Malo fa te la wano ya o le tatu wala au le o tong fai mai ya ko se fa so mai ya i tatu ta upun ni ta fa ta no fa tu fa te le lava le ona sai mai ta lo fa ma ro se fu ya wa to ya no wala au le ya to tong fai mai tatu wala au Io e pe o dai tu langana o le mana onga po o le tu la fono ia de tawana tatu manino ia i me fatanga ona o mai o le company le pe ona o ta o nei tansi ia pe folinga mai o umau na ia le la to fiso ta inga male ofiso fa atoanga ia le biosecurity in New Zealand ia e fa tanga ia le au mainga o me matala nei mai se data o tundo e mai a to o se vai ngata o tele tau no tanto silvia ai e pe foi silvia le foi sa ia ile si tau tua a nisi foi o ati na fa pe mai Samoa sa ia tatou nei le lo mo ia o tele o mai lo po la le tu langa o e pe ia o le o to fa o wina ia le foi tau tua ia ai pe sa le lei tele i le vai taimi foi o tātou maua. Ia ona la o le tūlanga pei o whaia fo isi ese o itu ainga o talo i le whonga tā mawha o le tātou tunu. Pei umasa ni an tātou si an tātou itu ainga o talo. Ia ai o le mele pei ona mai tau atu i ai. I le nei vai tau. Ia o ti ngā lawa na taunga tā i whaloloa materis o le au whai whaloloa. Ia ai o le alofia e tātou, ia ona o le tātou nau lawa. Ia pe i le lei ala whaalifu. Ia mo le i le sa i le talo hoi le o tāo le lei. Ai pe o le tātou mata upu le nā. Ia pe eise si fo i o lo o ua whaina, ia pe sa whaina. Ia leo na wala wai a pe o mafu agana tau a whaamutala tuai e a lai o na whasa ia nisi o tau mafa nei a maise a whala au aina ia o tau mafa mata o whala au tau mafa mata ia ona o le whaati tenga i le whaau whale mai ai o inseti ma wha mai e lama tia ai ati na e SS a New Zealand e fo ila ano manfasi ma tūlanga whapena ia ma isi tu a inga o loa. Ia ai o tā taulawa ia, pei o mea ia ma sani o nā awhiai, o meo whaoso, ia wa
tele ia vaenga ho nei tātou te mana nao manau nau i hai. Ia ai pangalea ia e ono a whaina i le tūlanga o puipuinga, ia ma le tūla whono a le nei e tunu. Ia al tātou leina māsani lava o le toru waru lima lua o whātasi. Ia pēr e fia wala au mai. A whapea fo i isi si mata upu o lo e fia sao no iai, ia te lele awa no o le nganga leo le tātou por kalame le nei. O le tau no mo whetu whaai. Ia, awa ia ni mata upu a ngā mo tātou uma. Ia, a fia toi fia tala no fo i pe ona il tātou mata upu le tātou whaasoa ia i le ato le tai au. Ia mana ia hui atu whaapopo atu nā, ia tātou whaasoa ia le ato whewha i ai, ia i tā ua i ngō a inga. Ia e whai ngoi nai o ia matuwha mai nisi o lau whanau o whanau o lau whanau. Ina ia tū mau i pēr le tāu fio fio i ngō a inga. Ia wa e le taime mau ai, pe whea o ngana, a le ino le ngana. Ia e iwa ina mau le ngana, ia whapena fo i ngō a inga, reo polisi li mas fultau sanga. Ia ua mau i ngō a inga, pēr whape e le whai ngō a ia whanau ma, mapasi mai a arawan. Mo i le leila wa maa lolo fo i mo le mta upu li tae au. Io e ta ua tele le fo i vaenga. Ai sa o le leila wa, ai a ho i e le ngata o suafa. Po o tātou ingoa a masani ai. Ai o le ngangana. Awa o na o tātou pe ua motu mai ma le tunu. O pe ua esel nei mea o tātou o iai. Ia. E te taua lea o tātou whaamaonia, e te taua ona tātou puti-puti, e ma te pu e pēr, aua tātou te whiu, e whaongasi e tātou ngana. Ia mai se la mea tāua ia pe o swafa, ia me o mai ngoa māsani lava. Māsani ai ia tātou tunu, ia ma tātou a inga, a ma tātou tangata, aua ala, o le teimia e whaatamala i tātou ia mārutua. E whaatita inga. Il tupulanga le ua iei tā uatas tātou. Ia tātou te tau se e se loa hoi le pe o tātou le fia whaataua le tātou ngana. Ia ma mea sa tātou māsani ai. Ia o le mea la tupu o le ngalo. E ngalo loi a tātou, ngalo loi whanau. Ia o na se e atu rola lea il whaafita auli tātou te le fia tala noa iai o wā e le lei. Pei o le mea tā ua le ua o iai le tātou api lea whesoso iai mō nā i tō maiti whānanau i New Zealand nei. Ia tāru sia o loo whaongā ma whesoso ani mō lātou. O wā pei o le nganga tōnu wā lea. Ia. Ia. Mō le whāna. Mō le le. O wā e le ngata i le ingoa whaateta inga. Ai o le whaaleo o la lea suafa po le ingoa. O wa e peia o na silofia. O nā tau e pei tasi i le ingoa e huigi se furu i whaawinga ina po le whaaleo ina. O na paulawa o le tātou ngana. Ai a olo la ina tātou whaapaipai e iai se i tulou. O tātou le toi tau tala iai. Ia ma whaai ngoa loa, tātou whanau i ngoa... E leo ni ngoa ai. E leo ni ngoa Samoa, se whaatita inga. Ia on... Lea o tātou loa, le te leo loa, i tauli e mafua. E o atu wāt whai lau sau nanga lawa. E o atu le si tōru se fultau sanga o lo lumanai. Wa whesili mai whanau. O i le ngoa o lo tamao o le toi ina. Lea. Ia wangalo i tātou whanau se i tū lau wāna. Se wangalo. Wangalo le ngō. Ia o le mela e a whai nai tupulanga whai mai. Ia o tātou nei o le malamala man vāenga lena. Ia peo nai tūlanga ia. Mā lola e tā wai hoi nā whaasoa sa tau whenga ia i tai au. Ia wai o se vāenga tā ua tele. Pei sisila le iai i whaale manatu ma mafa iai tātou. A waho i o le tātou te silofia mai lo le lei lawa. Ia ai mantua. E le tū mau pēr tātou. Ia e se alme le iai le finangalo ma le langona o e mātua. Ese ia le langona ma le silofia o le whanau. O matua wā i maila se i tūlo. Le ese senga la lea. O lea lai, e whapea lawa ia i tātou, ai o lea le lei mea o. Ai lei se le lei.
o te le vai sua lea, o le o silo fia le whanau. Ia tu sala o talaanga, o ai ngoi e sotanga, ma mea ua. Ia pei o le o nai whawhita aulina, o le o tātou manino le iai. O le fwoi la o tātou wa ia i nei ono pōi lunga o tu singa ia, ma whesota inga tele wa wame. E ua le masino le mau poroka lame whai mai o le o i le mau ai le o onga o le aingo. Ia, i ta ilo iai, e tofu ala ngata ia malana whai unga ai le iale. Ia o isi mea, o isi e matau tia, lo fwai tau atu iai whai asi, e o arwha ala me fwoi la. E le ai se tu la fono hoi le nei e whape tātou te fua i ai, i e pe wha tanga ai, pe wha sa ai. Lusa o lewa whai ale whai ta lia o le tangata i e lona sila fia. Ia e pangale le e te lea ina le ato o toa. E se tau wha punga whai ngofi. E se... Ia mantu fo ia so ia i fa punga fo ia la man tua e se a ho il tala fa o e se il tala fa ine mo ia mo ele a ma lo si ala le unai a le tura to la to mau ona fo ringa le ole mo ina e o le o nai atunga lunga fo ina manai whawhita hauli nā, ai o le tūlanga i o sota inga. Ia, ua matua tele na ua, o le o tele le filifili inga, ua maua e le tūpulanga, ia po whea tonu e utu vai i ai, sa ili ai i le tūlanga, e paua nā o polenga, ona, ia whaima le mauti noa, o le tele au mea nei, o le fina ngalo al tangata ia na tūsia, ia pe na whauina. O no inga e le tawala tātou fiu whape, tasi se mau e whaita wai, pe lua, i le ale, sa ili pēr. Ia masanga susu e pēr, ina ia mau wai se tūlanga māta mo fie. Ia. Ma lo waftai, ia, leo talatu tātou leina, tolu walu lima lua whaatasi ia wala au mayai vaianga fo i pe on tanoa 12 whionga na wano ia mfolosia fo ia waltatu atu whewa iria i ni tai au. Ia ai mare fo ia se i vaile fo ia na wano o statu pese ia ona tani moilea ia wha olu tatu poklami alela talatu pele tatu leina. Wow, no, na sua paua vai no
fianga nei taimi o le tai au, ina o toe sifuru iwa minuti o le tale o le tu la e sifuru maritasi. Ia, o loo iai le tātou polkalame o le ato e whiwa i diai. Nei tai au ma le tātou mta upu. Ia, o pui puinga o le siu manga, ia mai se ati na e o wha ato anga New Zealand. Le pei o na wha sa ai, ia nisi o meo o loa, ia mai se foi tau mawha, e masani o na tātou fia au mai i tauno New Zealand. Ia la le pei o na liputi o mai ho i le nei vai aso. Ia te le lova ia le tūlanga o mea nei sa maua le malai wa lele ma tāu fia ai, ia ma wha tāma ia ona o la le tūla fono, ma ia inga o le tūla fono le malo New Zealand, ia mo le sila fia. Ia le wel tātou wala ula wano, a talo whātu le wala au. O te whātalo whātu mo le whaaloalo. Talo wha malor se fua. Lo por te malo por lua. Talo wha lupo, malor se fua. Amore mole lava. Sao no ia. Ne le fia fai te sotana. Le a fai, sao no vai lupo. Sa o whaano longo le vai aso talu ai. O te tama e tu fuele a hoi. Le por kalme fuele le whamalo e whatunga. E mana ia la whaano longo e ngana tautala le ne whaatino ina le por kalame. O lo o biliatu la. O le tele o por kalame mana nei i ase o tea. Ai le o mawhai antu e whaano longo e le mamalu le tinu. Ai hape a wha e mo mai pe a wha pe mo se wanoa pera la se whalaile. La se whalaile mora por kalame fo ele le o le. O le langi aso nei. I on te lea leo le teni a wanoa. Ai wha e mo mena e por kalame tua i wha pena. O le ngana tau tala peo. La whaim whaite te inga la ustana la whea. Se por kalame o lo a fia ele, a fia ngā pātele, Victor, whale Ioane. O le tamau a inga i o tu ina na vayana pa ia. I o stuina o asuelu mātau. Popo sua, na anai suafa na atau atua. Ai maa nei a por kalame tuai. Ai tu e tama i avanua e maua. Pe awape maua. O le si por kalame maa nei a. Porque não ele a fei vai ser lá o valor ali na lá uma maia to fila uma Samoa e mas por que não ele lá foi tão santa ele foi e community hall por lo e foi uma malu o tamali o e lá tu saunanga e no ai fa ngala vanua ne pe no foi e tu fa e mo mai por que na mas o fa lá la vano fa tai lo po tai ia ta ti vai no fina ngalo o le na o sa o tonu ana o sa no mai e wa pe o le sunga ya tu fue o ye le e fe ngai mo le fa asolonga mo le pulenga o tatu por kalame i le ala le ole nei io e to e fa fonga mai la o tiute e sunga tu fue ele o i na ma o mtasi le nei ia ona a le na fa o ia i lo fa no ai a wor pole o le lei a hoi o lo fina ngalo na to fi fa fonga i me tuai ia o le a fa o ile sunga ya tu fue ia lo fanonga lo po ai ma lo lava le soi fu muia a tai mala mai ia e pe o le tu langa e pe o sa no ia vo ile sunga lo po e pe o le taua ia le tu langa o le ngana o le whaonga ina o le tātou ngana ia foi ai e tātou pol kalame ia wa tāua mao ngā tele mōl mapanu ala uwha whonga mai se o ia ia o se vai ngā tāua tele lea ia mai tāua tele ia i tu ai ngā o whina ngalo nei ia o ale si le fia le au ngā runue o le tātou le tio mo le anga iluma ia mai se o so uma wa pe ia fo i ona silfia ia e le isi ngana na o le tatou ngana sa mo le tau mo fo ia ile por kalame ma le au nanga si fongo le lumua e tau mo fo i te pue o la fo i leo le fo i o le meo le api le pe ona fa fonga mo ia i na o i lunga o fiso te inga ia ona o le fa ta u tele o le ngana ia ai mai se ia le tatou tu langa masani o le soifuanga e masani ai e so uma
tātou ngana o le winga o upu o le wha le wina ea ma le wha o ngā ina e tātou Paul Kalame nei. Ea ai le leitele wha aftai i lupo mo le wala mai ma le whautuanga fo i tātou Paul Kalame. Ea o le awha penau na whai ea o le a tuatui o ia i lātou e pūlea. Ea ma wha fo ina tātou Paul Kalame tuaina ma sani o na maua. Ea ma toe whaafonga ia i leanga i luma. Ai o le tātou Paul Kalame le nei, ia pei o le mata upu le nā. Ia atonu pe e le aise si o silo fia umalawa, ia la le mata upu o le Biosecurity o New Zealand, ia po tu la fono e pui pui ai, ia la ti nae o whaatoanga a le malo o New Zealand. Ia, le wirisi ia tātou walau. Tālo whātu walau. Tālo whai. Fionga ala wango e se foi lo shunga. Ta lo fa lava. Ma lo sei fua. Oi le sa no mai. Ia, ma lo. Ta lo fa lava. Oi foi. O ma ka fa. Ta fa, oi ka. Ma lo le sei fua monia. Lo so. O via for the kai out por Kalame kasi ia o bibi ai no le wing on por Kalame o le ata o le tai out. Wa di, wa. Ya, ko la wa o mai maka u por nge ya so maka u po ya o nga. Tai di fo ia si de fio le ku ma ngai o maka u. Ya, e sa o le ya la o fio ngala wa ngo ku la ngai. Awai a ko kuwa ngi kai mi ka ko fe mala ga ngale we ngi le o sa bo ma le o mai wa ka nga mala malamba moi I ku langa o me o kiuke sa o le lava ya nga ka vai dia o asola te sa ka wa mai se me ka nga mai se me mai I le kai mi au mai sa ka umu au wa ele o maua ngi Moni. Ya ni kai mi be afua ia. Wale ai se ka uma fa sa mo ma se ve sa me se me singa sa mo le o mo wa ngai ngi sila. Moi le. Lo mo wa u ma me Moni. Wale ai ala se me la yo ngo ka lu ka ko sa uma nga me. Awa u fu ia pe u sa ngi ma me ia. O lo le lo fa le wa u ia u ma ka nga ka de nga ma ia me ai. La le la. Awa kau ia e runga i au kirangi e rea ma se mea ka ke sau mai kai lalonge. Mo i le lei lama. Ia e ma I mau a koa o le kasi hoi le rua sakawa ai ngai. Ia e mai se ranga I ka ngai mākua o lai whako au mai. Awa awa e ai ma mea o mai malako. Ia ngō mai lo lea kukua ia ngai mākua o le e whenga uia ku foi paralangi o e le mara malama foi ngai mākua. Li lawa. Ia o ngā lua le umua ko hala ua vei kua. Ia a kua ngira ia ka me sidi kunga fe me o le moa sa moa. Ia o le lupe. Ia o le lupe. Mo o ngi lu au pipi. Ia o ale ua umanga ko roa me le mawhainga au mai. Li lawa. Ia a fuangila ia le kaimi sa moa makupe foi nga whaanu ai. E le ia lele ai ngō moa sa moa le lako wala fu moanga pu ea e maa mai e. Ia ori me vo le anu hori whakau ngā moa I o I le sifale. Mo I le lei lawa. Ia. A le la mai no nunga. Kusa o le mea ngā ka ke vai. Ai me se foi lao me o kula ia leo mai mau mai. O ua I o walu vavia o ke le isaua me se kula ia. A fai ka ke ngofo au tila nge kau feo lolo. Ai a fai ka ke sau nge. Ia o le kele au kaimi ka ke sau le vaa e whamera uko e kolor kaimi o le vaa e sau ralo nge. Ia o le si foi mea le fai ngō kula I aisa mo. E maua lor sua vai ko kongu pe aka kala kununga. E le kele o e kia ia koala ngā kula I. Pe a fai wali sua vai ia. Ila isa. Ia le aisa le ngā sau ai mau kula I ai. Ni mera ngā ka kau whai wale kasi foi le luar kau longo ko wa fionga I le foi makau. Ia e pe o le ai ngā maraka ngaka la ko. O leo ke whakau. Wale ai a se kau mawhai o koe maua I New Zealand. Mo I le leilo. Wala uoso ke sau ma upe walu I Samoa. Ngā koko Samoa. Nala. Wale wakanga. Ai mo fo le wakele nge
ai le maua le koko le maua i roka i kani me masengo kai ngua. Sa o le le lawa. E le maua. Ia, wa koko loa fale o loa inge. Ai kunga a se ole o nga ia pe makai si koko. Ai le ia la lo ka sa makai kamara koko. O le ngaka i le kanga ingei. Ia wa se fe foi male ka wo le koko ingei. A wai fa ka wala ka koko sa mo pe a fa sa vali mare ka koko le di makala le vai fa. Ia ai o so mai lo ingei ke ia au le lo se koko ingei ko i alu se fulu le koko. Ia fa ko ngai me fa ngo fienga. A le ka ba foi. Le fu mo war ka ko i ingei. Wa le ai se fa le ngi de mo i ka ko i ai no ngai ia o kirangi pe ia la sa mo. Ia ai pe ngai fu fuanga ka ke alo fa. Ele ia la se fa ngai sa mo ka i ka le me funga ka fa ke ia wa se ai ngai sa me. Se ba fa ia ngai la ku ba ku de lu au le asio ka ma. Ia o le ka ke le fa ia. Ai mai nu nga polo kai ka ngai kilo ma ko nga ko la u la lo ka. Ele mo ile le ala o me ia o tupu. Ioi. E pe i foi ala ala. Ia pe o. Fiusi a ngala masangia kai ka fala o ko ala o ko pupula ia o di si ku ka ke le vai mai. Ale o faule o munu o le pa u le ka. Ia ele le la pe o la siaki. A tele ia o mu ta avale mai le me foi le o mai ato. O le pe le pusa. O mua mai talo i luma. A lai mamau i opo feliki in pusa sa o. Ale la ku e mapala la ngiru wa fa kan la ko fa o sa un magonga lu au le wa pa i kongo le umune. E le mo i le la. O ko nga me umanga wa ka wa ai. Ele le ya la o ele ki sa umara umune wa masangi ngai wa. A le sauna le masiko ina maselo makua e mo ku ku ai o. Ka ke saua ala ya ro ka ma fo fa siko inga le masilo makua lai o le me ka ofie. Mali. Ale me fu ale le ka ko o le wa maua wa kele ka ma fo mo ngi sa mo. O ma ora. E pe tu sa la ta o ta va o ia o ke le ko sa mo se me fa pe. Fo le pe o le e mo ni la sa no o maua o ma i nei le tele o me o lono lua. Ia e fa ati nga ina fu ia nai tanga tai o ia e le sa me ia pa o popola ia i male tu wa ia ona e sa u fafo pe asia ki o i ofisa ia a sa wa na la ato le tai ia man sia ki sa no i fafo no sa wa o e sa fafo a fa la mai o koko e mai ai la kai mai sa wa mo i le lo mana ia te ai lu la e pikila umu ai mo wa kamanga e ke mo e man mala va le sa ni mo sa le va fa me ke ko e mo lunga se sa ka ya le la ka alo le ai ngor finga la lunga ya kila i le umu le nga ka la o mo le umu o le ise ko nga me umma la ela nga wole kasi de dual ka longo ai au ya ka ko nga mo ile la mo me nga ya ka ko fai ke ale mo moli anyo se si fa mo moli mai ka sa mai ya ale ya la le loke no aku ale vera le va vai o ka pasifika la sala so lo ka ka I fa sala la ngola ka umwa malo ia e ma o tu langa umana e te tau aona fa aitete iai ma fu mau ia ina ia whaingo whia tu langa e moni ale saunanga pe o nei aso se o taun tatou masani e whai malanga ai kaya walu sa mola wanga o peo le alwal fai pisingisi voi ala o pa vole le au kase kongi kua wa wa kala kwali sa mo kilo mo me ka la ula koro o fai pisingisi ka kale ya le do kopia la ka ke wa isi mai se o vai o la va voi se ringi ka ke rumo el ma fu o ina le ga yo kai do an ka fer wa wangi ese me polo kai ia o ko nga me ala ngai nga pe ia o so mai o le sifa me ka lo fai si ka ale o nga wi me fe me ka kongo ale la ese de fia io ala mo mo kai sa mo le me ngai I le suafa le kalangoa mai kasi ia
le ala fa ko fa ku kasi i maka upunga e se manga yo fo nga me so fa ia ya nga fo la ke lo ngo fa ngo lo ka ma tau tunu ia ya manga kuala le kala nga va we o mar ka mi ngai ya wa kuwa ia i le to fio anga na wa kuwa le akuranga ke da longa ni singu le ni va wa ko pa wa nga va le wa ku ka mi ia kai lua le masinga ma wa ku ia a ko vai la lo nga tau tun ia o la nga su kala fa so pikola wa ngole ngole e so le la sa o le ia ku mela o ka musu ai foi ka so nga kala nga me ka si o wa la fa lo mai ka e sa o le ia la u tele ngam ta fa ia o tau tunu na tau tunu tau tai ia tau tunu ta tau le tau tano il tau tunu avasa mo nga me manga le ka ke popole ba ka ni kongo mai la o ile vidi mai ngi sia la vidi mai ngi vo se sia so ai de do o va ai le history o lo ngo nga ko kongo ka fa so piko samo mo ele sa no ta fa ma no fa aftai tele la ye manguia ke le por kalame ia fa tai ta fa dai va la mai o sio nga la wango ma ia ho le ya so o fo ya se foi ya ta o tele le sa no ho ta fa i me o malo ia wa pe ya le il mele o fa nga malanga ia e pe o nai i tu ta wa ia te ona manga fa nga fa ia ia langa o tele me o wa li mai mo tu ia ona o le tato fa ta mana na fa ma le saudi ia mai sa ia me o fa oso mo ile le sa no ia pe la o se fa ngo fi nei ona po ia o tele ina maua uma ina i mea sa tato fa ana nawe au mai au sa le maua ia fai la la me fa tinga ina i fu tato sanga au mai umi tele me o mama fa yo pauna ia ai tu ai ai ona sa fa ia ma eleisi me lei ona ia ai ole tu langa ta u e winga i meu o suafa ia po ingoa ia ele mo ile le ia awai o se me ta u tele mo ta to le si le fia ia mamana tua ia awane i mo watu mangalo ia tu puanga ia matalaanga ia wa pe ole ia le po le atu le atu tu ia o se tala ho wala si le fia el tatu tu no ia ai pe un sanom ta fa ia ele ia hoi tawana te pue ia masanga fa awau fa tau pe i siona inga ma siona fioanga ia le tupuanga ma le mafuanga o le swafa ia pe ole ia ma o le wo i tato wala o tong fai mai ia o le vanta la tu tato leina ia an fa la ve tato poklame le o ta pena mai ia ai o mai amata tato poklame le ta o fionga la wano ma lo la ia wa va ve fo ia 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 o la fa fonga ia fa mali atu ile mi se nai wala au ia o tau mo fai mai ia o le o le is datu taimi ia ona ia ile se datu por kalape e so mai ia ai tausia ia le vai aso tai atu lo tu soifua ia ona to mo le o se datu so te ingo ho ilungo le nei por kalape male tu tu an si fongo le mua ia o te moli te atu le fa tele sunga ia tasi ia mo se foi ia i la tau sa mawala vanoa ma la mai ma fa so mo ia ia il ni fu ta upu pe on fa tu la ia tu ia ta tu te fetu fa ia o le nganga ma fa mo mo tu ia ina i fa pe on ta tu fetu fa ia ma fa so ai ini mata upu fa mata mo voi se nga mata ua mo lo tu sui fu mo ta tu ia i tonu o le nei tu no ia ai ona ua mai o ta tu taimi fa pele ia ma tu te fa tu fa so i fu atu il mo manu o le ta tu no o mala o fa fonga
O Yesu Kiriso lo tātou mōli o le awa. O te whātalo whātuai le mamalu o le au whāwhawhonga le nei tai au. Ia te oe sā moa le atunu pele. Ia, whāpea fōi paanga māsani le nei Port Kalame I vai aso taitasi. Ia o le fōi wo o mai lo mātou pitonu I porurua le whāsolonga. Ma o lea o le a o tomu atuai. Ia e fōringa mai fōi o le toi mōri o le awa lea o le whaongai naile nei ala leo le Access Radio. Ia wā leo fua la tātou se atu lesi no whaanga fōu le tio. Ia e mafuta mai loa. Ai o le au te ina atu le tātou mōri o le awa. Ia e vai ane lau tuspa ia. E api ma le peni e tusi ane ai le tātou fisili. Si o tātou tatalo. O whanga solo nei aso I ona fuafuanga le li e. Pe ona mātou tu inatu I lau o fio ia mātou talo sanga o le tae au. Ma o lea o ta ape atu o tangata malunu. Le tangata malana I lona whātau nuina. Mo le aso e au mai. Le foi o mātou iai o luma I le nei awanoa. Whātau nuina ai le nei Port Kalame. E winga iai lo mātou wola I la le whātua tua. Fio mailo nganga pa ia mo I mātou. Whamtala loto I o mātou māwhau whau. Au mātou sue ma whaasoa I au a fionga pa ia. Pese a lea mo I mātou umanei. Hawa o mai ma whaatonu mai ma whaapoto mai. E ni e tupu ai pēlo mātou fia. E mafuta atu I lau fio. Ma whaia lo finangalo. Lo suafa Yesu o mātou te talo atu ai nei. Amene. Ole e tusi whaitau e ma waise whaasoa. Mo mailele whengenga tuai. Ele tusi o e soto lona matau po I tolu. Ole whai mua e whangata maili sifuru ma le wha. E soto lona matau po I tolu. O le whai mua e whaangata I le sifuru ma le wha. Ia sila ane lau tusipa ia. Leo le a o whai tau inatu. Whaafonga mai ia fionga pa ia le atua. Sa leo mose le lafu maa moe o le ta mao la nā wā. O ie tero leo sitaulanga I mitiana. O ia taita ina ane le lafu maa moe I ona talatu o le vau. O lava le maunga o le atua o Horepa. O whaari mai ai ia te ia le angelu le li I le afi mumu I tu tono le la au tala. O na mai atu le o ia, whauta.
o lo mu lava le la au talatala i le afi. Ai le i wha umatia le la au talatala. Ona wha pele o Mose, o te afe atu ma o mai moa e le nei mea o te vaai ua ese lava. Pe wha pe whiona le sunuina o le la au talatala. O sila fia e le lii ua afe ane ia e mai moa. Ona wala au mai leo le atua ia te ia nai tutonu o le la au talatala ua whaetalai mai. Mose, Mose, ona whai atu leo ia, o au le nei, ona whaetalai mai lea, au e te whaalatalata mai nei, i nātou ese ia o se e vai o vai, a wā sā lava le ele o lo e tuai nei. O ia whape foi, o ia whapea mai foi, o au le atua o lo tamā, o le atua o Abramo, o le atua o Isaako, o le atua foi o Iakopo. O na ufitia le Mose o na mata, a wā ua fefe wa ai atu i le atua. O na whetalai mai leo le li. O umatua wa ai atu le pua ngā o lo unuu o lo i ai kupito. O whaalongo foi lo lātou alanga. O na e pule whasa wā ia i lātou. O uloa foi lo lātou ti ngā. O le nei, o aluifo, o te lawe ai mai a te i lātou ai limo ai kupitu. Mo o ave i nae i lātou ai le nuu, i le nuu le lei, ma le lautele. O le nuu o ta feaile sua susu, ma le meli. O le mea i aisa kanana, ma sa heti, ma sa amori, ma sa perise, ma sa hivi, a toa ma sa iepuse. O le nei, whauta, wo mai a te au le alanga o le whanaunga Israelu. Wo ova i atu lava i le sauanga o lo whasa wai ai kupito i a te ilatou. O le nei, i nā sawia, o te au ina atu oi a Farao, ina ia e au mai lo nuu, o le whanaunga Israelu mai ai kupito. Ona whai atu leo Mose le atua. O ai e au nei, o te aluatu ai a Farao, mau au mai le whanaunga Israelu mai ai kupito. Whetalai mai leo ia, o te ia te oe lava. O le nei foi le whailonga ia te oe, o awina atu oe. Pea e au mai le nuu mai ai kupito. Tau te au nai le atua i le nei maunga. Whai atu Mose le atua, whauta. Pea a walu i le whanaunga Israelu, ma o whai atu ia i lātou. Wa awina mai au ia te utou e le atua, o o tau tamā. O na lātou whai mai lea ia te au, o ai elon suafa. Sea ea sao e whai atu ai ia te i lātou. O na whetalai mai leo le atua ia Mose. O au o le ola, o lo ola lava. Ui e whetalai mai foi, e te whai atu le whanaunga Israelu. Ia whapea, o au o le ola, o ia na awina mai au ia te utou. Ia whamanuia mai le atua, ia na whionga o tātou whaitau ma whaalongolongo iai. E ia te ia pēlon lava vi inga, nei maso uma, mai o atu le whababau. O le whai upu e lua o lo whapea mai. O whaali mai ai a te ia le angelua le li i le afi mumu te tono le la auta al tala. O na wa ai atu le o ia whauta, o lo mu lava le la auta al tala i le afi. Ai le i whaumatia le la auta al tala. O le whai upu le nā o loa, au mai e se fesili mo i tātou. Leo le a, fofola mo atu le fesili. Ia ona utala no atu lea. O le fesili e whapea. Se ale winga ia Mose, o le la au tala na mu, ai le i whaumatia. O le fesili le nā tusiane.
Se ale winga ia Mose, o le la au talatala na mu, ai le i wha umatia. O le fesili e maua mai le whai upule na e lua. Whai mai ua whaali mai ai a te ia le angelua le ali i le afi mumu tono le la au talatala. O na vai atu le o ia whauta, o lo mu lava le la au talatala i le afi, ai le i wha umatia le la au talatala. O le fesili, se ale winga ia Mose, o le la au talatala na mu, ai le i wha umatia. Ia na o sina fora sanga, e fesoaso ani atu le sa ilinga o lautali. A lewa tō mua i le tala na whaita wina nei, le ngā luenga sa whai e Mose, leo le lafu mā moe, a le ta mā o lana a wā, o ye tero leo si taulanga i miti ana. A whapu se tala, o lona winga, o Mose, o le leo mā moe. O Mose, o le leo mā moe. Ma o le ata atole na o Mose i lumo le atua. Na ta pena mai e le atua ia Mose. Na te whaataunu wina lona fina ngalo. O le la vea i mai o lona nuu na il polonga i Aikupito. O le ngā luenga wha leo mā moe. O anga ia wha le whenga inga tuai. Na sa ili ai le atua tangata ua te tau mo lona fina ngalo. E le fua i sou poto. Po sou malosi. Po sou ta mau a inga e maua. E matua le ai lava. Ai fua i le wha maoni. E tusa ma le vala o wina. A wao le wha maoni. O anga ia wha le atua. Mo lona fina ngalo. Lona winga. O le lafu mā moe. O le whale a onga lea na whaonga aina e le atua. Na te sa ili ele tangata tonu. Na te tau abe ina lona fina ngalo. O le ngā luenga whale o leo mā moe. O lo ta oto ai se ato o toa se wha moe moe. I le saunga le mu o le lafu. Mai le fili e wha o matia ai. O atu nui se sae. O le lalolangi i ona po. E tusa ma le tala. O le ngā luenga le leo mā moe le aso. E alue sa ili ma ave le lafu mā moe. I se vau le lei e ai ai. Ai o ina maluifo le afiafi. Po wanga i mai le po. I ona toi ave fo i leo le lafu tu tonu le loto a. Ai no fo le leo mā moe le fai tu toa e leo ai. E lua i tu ta ua e mafu ai, mua. Ne i alu i fafo se mā moe. O lona lua, ne i sao atu tu tonu se fili, e lamati ai mā moe. O le nai maua mai ai lona whaarupenga, o ia o le whaitu toa o mā moe. O le ngā luenga la, e le whaapa ole, pe whaate mutemu o na whai. Na o le wha maoni lava e te tau i ai. E le tio foi le tamo o tā vita whai mai, o le li o leo mā moe o ia. E le aise mea o te mati vai. Se ale winga. Ue loe tā vita le wha maoni o lona atua. Wha pe o na whai ai o ia ma leo mā moe a lona ainga. Ua wha pe nā lona wa aiae i lona atua. O lona leo mā moe. E malu ai ma saunga le mu ai. Ma o le la o le fe awa le atua ia Mose. Sa uia oe se i whaima leo mā moe lo nu. Lo nu le la lo oi mai ngā luenga ma mawhai e kupito. Le to mai ua sila fia le atua o lo ia Mose wha leo mā moe. Au mai le nā se e taita ina ai lo nu. O no i la tau o le nu o le folfolanga. Ia Abrahamo, Isaako, ma Iakopo. O le tu ai ngā Mose le nā, na mafu ai o na whao ngā ina e le atua. Ta oto se tau tua ia i e tero, o na o se hafa fine e whai mona toa lua. A o le sila le atua. E wha maoni le tangata,
e tusa malana au unanga. Ato ai malisi tu, e ui e ola ae i le fale o le tupu, ma ta uai o ia o le aikupito, a lo tafe pea i le toto, o ia o le e peru au liuli. O fea wai ai nei le lafu mamoi. E mele tala, o le nā ua fōtua i maile maunga o ho repa, e iai fo ilo na winga i le fina ngalo o le atua mo mose. E ta milo milo lava mose, e ala ila na au unanga i lea o ngā vao ma lea o ngā vao. A o lea e tala noa maile nei no fuanga ia mose, ma le fina ngalo o le atua o ho repa. Tasi la lea faa i loa mai o le atua, i le afi ma le la au tala tala na mu ai le i faa umatia le la au. Fai mai lo mose. Se i o walo e vai. E au noa masona i loa, o lo tau muli muli pea le fina ngalo o le atua mo ia. Aina faa longo loa le si ufufonga, mose, mose, i loa lo e mose o le atua lea. O lona mamalu, o lona pa ia, o lona sitisili ese, ua le tusa lava lea maia. Fai maisi ana tali, o au le nei. O le tau faa lua o le ingoa. E pei o se toe faa manatu, po se toe manatua, o le wala awa le atua ya apra amo. Ao sa auni atu o le aosi le taulanga ilo na atali, pe o na tau le kenese e luas fulma le lua. Apra amo, na tofu tofo e le atua ai tali, o au le nei. O le faa iloa la o le atua ya mose. O lo faa pe mai. O au o le atua o lo tama. Le atua o Abramo, le atua o Isaako, le atua o Yakopo. O le atua na lato tāpua i ai. O le faa iloa ina o nei ngoa. O le tau atu lava lea e le li ya mose. O lau fea ngainga mo utamana. O lea lava i ai. E le ave esea. Pupuni loe mose o na mata ua fefe. Aola na ulua i fefe. Lea na ia tanu na na aile i kupito lea na ia fasiotia. A lea foi ua na nao na fōlinga mai lea tua. Au wai mai. Wa lea ua ia va ai whaalongo mai loa. Maole whaato muanga la lea o le mata upu nei. Mose. Sau e alu e au mailo nu. To tonu o lea sau noanga leli. E ui na whainga tā. Le ala o le au ia. Ai te lea whaina i lava. Le lau ele le tele ma le maanai o kanana. Le nana fola fola i o tangata. E tawhia ele susu ma le meli. Ai wa ai tātou le whaafiti fiti a mose. E mo moli le tu ufesili. Fai mai. E iai ea o ia whaatasi mao. Ai whaape i le atua. E lavalo na malosi. E mawhai o naufu ina mai o ia moa. Ai na tali lava le atua i nei mawhau whaunga umo mose. Ma o le lava na fola fola le atua. O te ia te oe. E le na o lo usau e la veai. A o lea ua fola fola mai. O te awai ma o iai. Lea ua fisili mose le ingoa le atua. Lea ua talo sanga mo se whailonga o le pule e mawhai ai. A ua o lea ua fase furuta usanga. Talua na alu ese mai e kupito. O le umi fwele na o le leiloa o ia le to telo Israelu. A ua ua whaapea ona manatu. Whaapea fea ona talitonu ia teia. Le ala leo le manao i se whailonga o le pule. Se ingoa e whao ngai ma whai e una talia le whe au lea. O au o le ola. O lo ola lava. O le ua whai atu i a mose. O ia whailoa o ia lava. O le whaavavau
e to atasi. O ia o le foafoanga o mea umalava, o au lava. E whaupopo atu le nā o au lava, le atua foafoa. O wha lau iloa lana so tanga mona tangata o Israelu. O au. O le ingoa wha le whengainga lea, o le atua i le so tanga ma Israelu. O au. Ia e manatua, maua se fisoasani. Isau tali o tapena mai. Toi fo i le amatanga o le mata upu, i le fo upu e lua, o lo au mai ele fisili. Se ale winga ia Mose, o le la au tala na mu, ai le i wha umatia. A maua le tali, o le au onga fo le nā mō tātou uma, e tusa ma le tātou mō li o le hava. O le fisili, se ale winga ia Mose o le la au tala na mu ai le i wha umatia. Ia whaafonga mai tātou pese lea o na te tala tulo lea o tātou laina. O tātou nu mewa e lua le la whao ngā. O le tolu valu lima, valu fitu valu tolu. Ma le tolu valu lima, valu fitu o fitu. Tolu valu lima, valu fitu valu tolu. Tolu valu lima, valu fitu o fitu. Ia whaafonga mai tātou pese lea. Ia o na te tala tulo lea o tātou laina. Ia mo sautali le fisili. Se ale winga ia Mose o le la auta le tala na mu, ai le i wha umatia, wha fonga mai. Just
Ia, le ua, talatu tato laina, 3-5, 7, 8, 3-5, 7, Ia, saunoa mai loa mo statu tali. O le fisili, se ale winga ia mose o le la au tala na mu, ai le ifa umutia. E o tatu fisili na. Ia, fatalo fatu ia te oele o ilunga leina, ta umalo suafa fa malole. Ia, o noa re tau tala, ia fatalo fatu lau sunga le faisi au. Ia, fa soat fo itu sai man ta upo, matango fio au mai nei tai au. O le seale winga ia mose la au le fa amtia. O soulangona ia pe ona tau fa mana malama ina mai. Sa fa pe lava mose ia aina o le la au lava mule ma fu mai mele na sa bali aktua ia lu fia mata. Ai peta ia ne, wa te i mose fa alongo atu. O lai ia wa sa baile si ufongo lo ia le atua i tono la au tala le. Lena fa lena na pupuni ai wa te i mose. Wa lena wa lenta to man malama bala au mai ia mose. Awa ete ona ole winga tonu lava o so langona iai. Ole la au o e pa ia ai pe o le tulanga le iai mose o pe o mena na la ina fefe ata to mafo fo ina la tala tatu mose iai. Le si fonga le taimina tai na funa wa sai. Le si fonga le sa mai la au tala mose talai e se vai o le ale winga lona winga e pa ia o mose o lai o ata tu ma fo ti e se vai ia o me palpalam tu langa fo na le pe ele ia tu la fa pena o le la au le na fia o se ale winga ia mose o so wala ngona nai e tau fa matala tuai na alu mose fia mata fa pea ai ana le la au la tu ele o ye se me o falongo ina i tonu a te mo se fala talata ia e falongo atu o la yeti u fongo le tu i tonu la o tatala o solangona e fa apupula mai ia mo se ma fa tali tonu ia mo se pe o le melea wa ulava pe le fa mai o le mea e te iai o te iai fo e fa pena fo i solangona ia ta toma le tulanga wale ngata ia mo se a tātou mō tātou tali tonunga. So se tangata lawa e tali tonu i lea tua. E tu maulo na whaatua tua, tu maulo na tali tonu, po le a se whainga tā, po le a se mewa ai iai. Ai a wha moe lea tua. E au mai e lea tua le so tanga, ma tango fie, ma le so tanga e le, ave ese le whiwhi. Ai a fo i e tō anga e tatalo i lea tua, ma whaatua tua i lea tua. Ia o le tua ai maua ile manuia matulanga uma ai o le pe o le tulanga na o le fai mai se ale winga ia mose la o tala na mu ai le fa o matia o lona winga o se fai longa na au mai ia le tua ia tatou o le tua tu mau pe lava nei o le fa vau lava e vai atu le tua a le tua e tu mau pe wa o ia lamna fai tatou ia o ia fo ia pule au i mea umalava langi malalangi o mea na te whaaria mai ai tātou mawawenga ia te tau on tātou tai tonu iai e tasi lea tua ia e tasi fo tātou whaatua tuanga o ia lava e mawailu tātou saulotonga ma tātou whaolutanga i so se mea tātou te mawti ai ia o sea upa whaasoa pupu atu lea tu sai male tā upu matanga o whio au maneta e au lau sunga whaifi au ia malo wawa lava malo falo alo faftai mo le avanoa faftai lava e Georgina noa mo lo saul tatu taup ia fatalo fatu leo lo leina malo sai foi lo sunga le fai por kalama le neita e au malo ole swafa o Lucia le ngoa Lucia ia wa talinga lava fia falongo le matango fio le folsanga le mata upo le neita e au ai ole Cecilia o te fia talisa o ai ia fa winga ina fa mole se ale winga
ia mose o le la au talatala na mu ai le whaaumatia. I te ulava ia I la u whaawinga ina. O le winga mo ni a na o ia mose o le fefe. Wafo I le aise o se mea fauria I la u mai tawat. O se la au mu ai le whaaumatia. E whaoringa mai ai. Sa le aise ma fau o mose o se whaaringa lea mai lea tua o le atuina mai ia te ia I se awe mo mori atu. O pei o la ule ngā wha ia awa ma ngai ale le whaasaunga lau forasanga mo. Pei o lea na au mai ai ila wālea whaawinga. Sa fefe mosi. Malona le mautinoa o le atua o le awala mai lea o iwa ainga na wa ai. Ia, malo whaalo lava whaafitai mo lo ua manoa. Ia, whaafitai lava, ia te tina Lucila, manuia lo waso. Ia, lo tala te pel tātou laina. Tolu walu lima, walu fitu, walu tolu. Tolu walu lima, walu fitu o fitu. Ia, whaatalofa atu ia te oe leo e lunga laina. Ia, alofa lava e sunga kai, ole sa minga ngeas, pore kakukalam, sunga whawhengai. Ia, oe suafa? Ia, kereng. Ai? Kereng. Kereng, ia, sau noa. Ia, wakusinga kali, pore whawhasil. Ia, ole, lo ua, se o kama I malmala mai, ole, o se kwai maufa I le, o ka kwai maufa I mo se mem kaukia I longo ia kukupa se me vai fa o maufa ka o mai ia ke au kusa o se vai ngai vai ro ku ia mo se le pa ia mal malu le ku le sa ngo sa mai le wa ule ola ye ma finga va ku ia mo se o se me makaukia I le soifuanga o fofongia ko makaukia I longa yesi wa o I lenga ele salomia ele yesi kalko ngo se fa kupu se me fa pe a mesa se me o le mur la o ele famkia o ka mai o ka kai makaukia ko me mal le anga sa ngo o le ola wa o le ko le fa ye man mapaia o paia la wele ia leanga o sala wele kala se vai pai ngale fai no ngole paia malo fongia ole ku ia mal malo ka kamala ia se kali fale wa ule e kalse mo ngai kalame ia tai lava tai kleni molo finangalo ia manuela was ia fatalo fatu ia te ole we lunga laina Alofa. Ole suafa. Teve. Ole lau kari ai ole winga ya mo sol famasino. Ole winga ya mo sol la tal mo le ole famasino. Ya, ngi ole pokam. Aftai mbolo sao. Ya, olo. Ja, fatalo fatu ya te ole we lunga laina. Ja, so I fo manguia I lau sunga to ina faton. Malo lupe. Malo lava. Alu so faiva manga yor kau. Le o kimu kele apahat. Oi, ya. Ya, sau no ya. Ya, malo lava mo le sil. Sa le winga ya mo so la utatala na mu ai le fa umkia. O se langona no o ya mo se tanina o le se memea. Ona o le tangata ele o tatonu I le atua. A fo I le na vanau I le atua se mai mo se uana o se tangata whataua a. Neang whetala I le atua o ina whai a oi. Sauina e alu. O te iai a te oi. O langona la na no tupu ya mose. Ia tu mai a te auria. Ia te auria e whaim whaataitain. A owa ai se mea whaapea. Ua se mea I langona o no le mautonu. E ala fo I lea na
tala no ai tu pa ia a fai e fa tu muina ta to le mana o le anga pa ia o le tua o a fa fi ta uri o ani vai nga ta tu te baba ai e fo de vai ia ele pole o ta tu loto ono lo ia ile nga pa ia to mu ia te ta to ai o te fia mai e fai u pues fu male ono le to te nome to su man to lo no fai u pues fu male ono ma mea e sili ona lelei o le lau lele ma mea ua tumuai. Ma le finga ngalo alofa o le na nofo i le la au tantala. Ia o lava lea i lunga o le ulu o Iosefa. Ma le tumuai o le na sili ona o le sili o na uso. Ia, pei o se maunga e kau faa maupu ai le fa moe po la longa mai sau no le mawat la voi ya o so u nga la ngonga vai tu solta tu tau ya va ftai o la ngona se mea i ma la ngona le mautonu o mose e pe on bala au le tu ya te ya sa wa le milona no mai ai pi ya familia le tu la sunga toina ya mai se o le sunga ya tasi o lo to lua tatu po karambe nei ta ya aftai la lupe mo lo sau ya manuia lo was ya fatalo fa tu i leu lo wele laina ya valores so fu mal ni mai na sunga fa fenai o eles swafa fa mol o a mia tu tolu altina a via tu tolu altina ya sa no ya le yo sia u ka ba fa so ho i usai man maka ongo o mose wa ke i ke mi den si la tu mose wa bule la o i fo ye o te lo ai o buse wa la valo me fa tu e te i fo ia on ta tu wa ai ta tu tiro tu le telefone le tau le sa la fo le u asa ia sa le mu ono le o le la por fa tu o ne ia me uma o fa tu o le me sikia a to fa ia se nga duenga pe talo de tua molo talo tu fa tu mo ia ele me fa tu la fo ina ta tu e tu o si o fa so le ta o no o bos wala bolu fa tu sa fa lo mo se de leu ina o mu de la ya a sa le po le ye bos ono le o le la bolu no fa tu pe fo na o mai ile ya tau le na la fo ia sa mu ma sa sao le ka asa le umu ale ane men tu lai e re mu ono le o le fatu o se autari atu na nei tai au i lau sunga le whawhengai whawhetai mo le potalami ya whawhetai a mia mo lo finangalo manuia lo was ya lo tala pea tatu laina tolu walu lima walu fitu walu tolu walu lima walu fitu o fitu ya sau nole ua lunga laina hello talofa oi ya talofa lo sunga toina oi le suafa tai mori oi o palolo oi malo se fu palolo ya malo po se fu lo sunga malo astaile matango fiel forsanga taringa fia fa longo wale uma fia fa longo ai ole tato fesidi pe ona fesidi e lo sunga ise malama fo au fafong ina o ia tia ola tau ia e pe o se me fo le pe o lawa pe o confirm mai le tua o le ai mo se ile ilanga ngaluenga le la le fai mai so mana tu i fa pe o le la au ua mu ai le fa o matia o le la au kusa o mose o ka o le tino tu mai o la au o le tino o mose o ka fare kingo
o le la au nga fai le tua o mose nga fai le tua e fa tau va alava le tangata i mo le tua pe o la au ma me uma ai i fa ai pe tai wa mu le la au ai le fa uma tia o le o ta me ia mose o le ale te tele o me le a lo fe tau i ia farao ma mai kupito e le ma fai o fa uma tia oi ole o te iaia te oe, o a lava fi tā ma whainga tā, e te lefa o matia, o leanga o le, o le familia tua, o le o te iai. Peila o le ia te aula tau ia i le mua le la aua le wha o matia. Le ua vato ia mose se loko kele. Mwa loko kele a mose, o le wha mao, ni ngā la lea, ua wha kasi mai lo ua tua. Po a lava mea kupu o lo iai mea umba ia o sia o ia kari fa ia tua tu pe la sunga ia lau tali ni tai au fa tai la ve la sunga mo tatu tau ia fa tai tele palolo mo lo sao ia manuel was ia fa talo fatu leo lunga leina o ele swafa ia talo fa lava fa muina le lunga leina ia sa no fa muina ia fa talo fatu fo la sunga ia Whalongolonga fo ili mata upu malfisili na au mai. Ona ole la au nai. E vai atu iei mose o nai muu ai lo wha umatia. Ia o sina utali pupu ua tulawa ia ile whafisili. Ile la au. Ua whaailoa ai le sili ese o le atua. Whaailoa ai fo le pule le atua. Ua lo whaapea mai foi. Oa uo le eula. O lo ola. Pe lava pe ona ile na fu fai upu ali mel na wa fai lo mai ile pule mal sisi ese ole tu ya mosi yo la tali pupule na ia fa fitai mo le avanoa ya tel tina fomina man wielo waso to fa mana tu tatu au fa fonga la le tio na e apoleo tau tu ilalo ya sa no mai le wa lunga leina Kala fala wala sunga fa toina. O ele sa noa, vai? O vai le ligiato. Ja, sa noa. Ia o te tali lava le winga for the city in Benatu ina mai. Te so ina na lo mo se o le atua fa iba venga. Ia o le atua e alo fa fai pea. Ia, le tali le winga po le mta upu talo ina ni tai au. Whaftai lama wala manoa. Whaftai, tai lau ai, manui alo wasu. Ia, sau no le ua lunga leina, o ele suafu. Sau no mai. Atalo fatu. Palo le soifu e sunga dwa fiagai. O ele sau noa? O mose. Oi, ia mose. Le uso mose le sa tatal noa. A ko va penga. I o la wa inga kas. A wa inga kas. Va pula sunga dwa fiagai. Yo la uso songi fo ila ukali yo le la aulea. Baba ia mose. Yo le winga ila wa ia yo le. Kofo inga o mose. Pe sese be le sese. Wa e kaunga yengi manga kuanga le o mose ia. Aka mai ni me va pe ka ki o fo ka le ako ka sese. Wa wo le se singa mu wa fa mu wa le afi. Ya e se voli me la wa ka ke i vonga le ia lo winga e. Kaunga yengi la ngonga sese o mose. Ya e ya via le va inga o fo ia le ma be e. E se i mose anga so ia i mose sa i po le a kongo. Le ngai mea ua kupuma. Ia wa vea mana e. E a wala mai e ilo mali se au lea e. E sa ili e le a kua se isi e. E anu e au mai longa. A wa anga wha pe vai longa le mo se ia ia e fefi. E le o ia i mo se ia. A ka so i leo wingo. Wenga le lanka mai e ie. A so a i mo se o nga si e ilo a i mo se po le ani e i beo. Te la le winga la ukati. O
o le kofokofonga o Mose pe fese le wanga va ilo ye Mose alu da ko ia ngo ala o fese Mose ai nga va ia ku ye Mose le fese ka pero le ko ka kongu le o nga e alu fa ia ia me vura nga le fa maro sia le ko ya Mose e le va pe ka sa ngola o so e le nga le alu fa ola ai e ia ia ko ya Mose ia mo la o so so fa kai na mo lo o va mo via le sunga ma program ia vaftai te lava te ultima Mose mo lo sao e manuel was ia sau no le lo ilunga leina talofa ia oli swafa o kava ia nava sau no avoi ole fisili se vai inga ole ase winga ya Mose ole la utaltala ia ola o fa winga nga ya ku sai male fola sanga ka fa ya ko se kali pe ole winga ya Mose o fa mangu yanga pe yo fa mangu yanga nga wa mai le la kala ya Mose ku sai malonga vala winga le winga la fai mai o le la utaltala ku so le ku ala vale le o fe kala mai Mose ava ese o se vai wa sale le lo winga la le me nganga kongu wa lo ka wilo ava ese se vai o Mose ai ku nga lo fi vai lunga le o le wo fa pa ia inga o le malulu le o nga ka o ko manguia o le ku ia manga o le ku ava ese se vai o Mose ai kuo nga lo fi vai le inga ia maua e Mose fa mangu yanga ia le ama o nga lu ai lole au mai le ngu o le kua nga foi au mai le for sanga mal ka fa mal manga lo sunga o afa inga ka le afeka ia i Mose ele ko ia fa inga Mose le anga o le au fa mangu ia le kua ilanga nga lu nga le alu au mai lo ngu o le winga le nga o ka mai kaule le winga le la au kala ia Mose o le la au fa mangu yanga o le leo lo sauai o le ako mangu fa mangu ia Mose o le alu e mai longa vala winga ma mai le ngu o le kua o ala fa nga ka ma pua nga le Afrika ia i Mose e le ko e ila i Mose le ko e fo ia i Mose le anga le o ko manu o le kua e alu ai au mai o le winga la nga le va ese vai o Mose ia awangi i va o nga vai malele wo fa pa ia inga wa ese se vai ai kuo nga lo fi vai lunga le wo pa ia ia o se kam fa nga ku le nga pu kaimi i ava mal fa lo manguia nga yas ia aftem ta fa mo lo sao ia manuel was ia fatalofa foi de wo lunga leina talofa ai le sao no pasai mo le noa ai le sao no o le ala taua ala taua ia sao noa ia pasai mo mata upu ta wale tai au ia e pupu ase manatu lo matua ia o la utari ia ile te tidi pe ona mai e tasi ale upu te au mai o le au ale fese wa au mai ele upu le au ale fese wa vai mo se le la au pa longo ile wa mu ia wa pa longo mo se ile leo le tua wa te ufongo le tua te tala se vai o i o te mai ele upulea au le fese wa mai ele tua ya mo se le ia ngaruenga ya lue fai ia iona au ne fese se me tasi le wa ai le la au mu ia au le fese ile fese se tangata ya lue ave se au le tua se me tasi le na o te au mai ai le nei upo au le fese o le ase me wa vala au ina i tātou ele tua tātou te whaia au ni o tātou fese se mea tātou ia tātou le whatua tua moni le tua tau te le fese ai se me tasi te ona tātou wola sa ili ai mo le tua malona lava finga ngalo ia e tele lava tia whalau tele atul manatu lo matua ia au te langona to tele ni te o ofia
ili atu i tātou por kalame mana ia nei tae au ia whamanuia le tu e lau tunga papia ngainga. Ai me te koe au whainga luenga nei tae au lo whaloalo lava whatai. Ele te tina la taua mo lo fina ngalo. Ia manato le wala umuli lea la iai, mo tā fulu tātou taimi. Ia sau noa leo ua lunga leina. Sau noa, oil swafa. Ia, wakala whako matawhau. Matawhau, ia sau noa matawhau. Ia, ole fia wakoise vai vainga fo fisili. Ia, o pe winga de va mose mala la au mua ele fa mukia. Ia, ono kori kongunga ia ile mea nga ele va mose. Ia iloa ia mose makari kongunga e mose. Ole akue makaukia e siriese. Ole si kunga e ma ngai ele. Ia iloa ia mose. Ile mawhainga wha umakia le alofa ole akua. Ia ke ia kai miole ala ilonga wala winga wale o mainga olongu. Ole ala fo nga ngafekala ile akua ya kalai o se vai o sar menge. Langa e pa ia masiri ese me afio aire. Ia peo so u vai nga ia i fasili la un kaupo la sunga ko inga. Lo fa lo lava pastai. Ia, manatua ono leua ma elta tu taimi. Ai mo le te atu le whawhitai a te utou sfulu tolo utou ia sa walau mai. Ia, whasoa foi ma whalau te lele tātou mata upu. Ia, ole mata upu lava tātou te whalongo so o iai. Ia, ve lava vai tau mai tuaso le olanga ma le ngā solonga le tātou wholau. Ia, toi tala noa mai nei mata upu ia te i tātou. Wa usila fiu malawa i tātou le tala. Ia e telefoi ona o onga o lo mai le fai upu. Ia pe ona whātāua le fai upu e lua. Ia nā lava ua ta oto le tala atua i fai upu e sfut whā pe ona fai tawina. A le fesiri, se ale winga ia mose o le lau tala na mū, ai le i wha umatia. Ia e tātou tue wa ai se alava le lau tala. Ai le mū se sila au. No winga i eile tau o lau tala, na wha ali mai eile atua ia mose. Lau tala na e wha tau i whita ma wha whita uli, whainga tā ma pua ngā, o le fo i tātou te i tono lau tala nei vai tau, le wha mai o lo tau ma whai nei e fo ia o lau tala na e leo langa, o mea whainga tā. A leo wha ali le atua e winga le afi mumu, le afi mumu, ai whai mai wale wha o mati ai. Tau le afi, whai ngofi ana, wha matala i rona winga whai ngofi o le matautia. E tau tātou whiwhewe le afi wai mu ai. Wha o mati ai fwoi mea, te tau ana wha o matia. Pe tai o le wha pupu ina lava. Ia, po afi tā ma whainga tae fōtuai mai, ma wheta iai, i le ngā luenga. Ia tātou te le awha aina i lava. A wao lea nganga o lea tua. Na te tausi ma leo ma pui tātou. Sia onga tā uana mo tātou ma lava. Maisel nei vai tau. La u tala o le. Ko vita sfuruiva lea tātou te malanga i nei. E tātou o pea. Tātou o malanga o lo lea tua le soifua ma lo tātou ola. Tātou te lea whaina i whawhita auli o leo langa. Whapenafo ia mose. Le ngā luenga le la alwe whai. Te whetai ai ma le tele o whawhita auli le whāsul tau sanga le la e alu e ave le nui oi. I le nuu fola ina. Ia e alu malo uloa. E te lea whaina i lava. Ia o se tali pupu le le tātou mta upu. A o la tau nei ua whamanui eina e sao malava o tau ia e pe ole. Le sa tau tuli lava. O le tamai a palolo. Ia, o le ana whaonga ina le upalangi le o confirm. Confirm, pe o le upala na o le ufa matala ia e palolo ia lana ia wa aile mata upu. Ia, o le nā tonu la volo iai. E le la ua maua e palolo le tātou whailonga. A le fwe lai tau papai mai ia e lupe matasila ma mata wha. Ia, ma le tina ia le ala taua, whai o le tatalo,
Fo i atu le vi inga le whaafitai lau fio le tua. Lo mafutaina o mātou ma le wha moe moe ala nei por kalame. Wa fio lau lo nganga i le mea nei. Tau to lua i mātou i mawhau whaunga malangona. Ni tupo e pēr le wha tua i ate mātou oni o mātou whiwhi whaafita au le rolanga. I mātou wō pēr ma le wha moe moe. O lo i lau o fio lo mātou wola ma lo mātou malosi. Mātou te lea whai nai. Tātou mo oe i tu aso tu ne yaso i ule aso. Fo i atu le vi inga i lau fio no lo suafa Yesu. Amene. O te whaatala whātu le nei fwoi wha o popongo talafou mai sa moa leo ngā tutono le nei yaso o si mai el whaafonga. E le ase singa e nā o le lima i tūla nā wheai e le li o le sui presidente le malo o tele o Amerika le tamaita e a Kamala Harris na wheiloa e toile sunga Douglas Emhoff e le fionga le sui pandemia le fionga tuala Josefo Bonifacio ma whaasolo ele nā singa le tu inatu o se teu funga la au. E le maa au tu po le maa wha manatu le maa moto le malo.
E amani ai niso fita le atunu usato tua mo le malo tele. Na whai ulta milisanga lana se singa, e le nofoanga au tui nuu, o lo whaatau tei e por kalame mō pisi nisi la itia tina matama ita i le atunu. O nisi o vai ngolo fsoswani ma yele malo tele whaatu pe mai, e lalo ana por kalame fsoswani e toi wha malo si ai tina matama ita i, mai lava ya afianga o le tsunami, e na ia mautu lo la tuta mawa inga. Na whai loe le sunga Douglas le whao popo fo o le isi fsoswani le malo tele o Amerika e tunu o le Pasifika, e awhi e ma Samoa, le vaenga o le 2.6 miliona tala Amerika, e fesoswani una ia i pēr tūlanga tinae, o tina matama itae i le Pasifika, mai le tele o awhianga o ngongo le tau. O le vaenga tupe e awhi le salausa fulfitu wafe tala Amerika, e fesoswani e le una ia lo por kalame o pisi nisi la iti mo tina matama itae, e lo tato watanoo. Wa whamanina reporti al vaenga so tusi le malo, i le silia i le 20 miliona tā lātu pe pa ua le vaenga malai vaalele, e tausanga so o le 2.20 maltasi, o ia tu pe pa ua lo whamanino, e mafo mai teimi tonu na tau fiefe malanga inga whaavao malo, ma leto ia iaini whainga malanga, se i vanga na ai vaalele sa fe avea ia vaila au mafuala au i lea vai tau. O le toe te tala i o malai vaalele whaavao malo i whemalanga inga, wa a mata i ona toe kawa mai eile vaenga o tupe i na pa o mai ia tausanga i lua, e na wa toe so longa le lei whemalanga inga e o mai le so. Wa leo se va inga le lei wa mata i tu ina nei le reporti ma wha maumaunga, al whale mai o whatunga o po le wha ma matoto, e na wa mai tawina le sao tele le wha o popongo tangata sa mua wa a fia, ai sili lo le na, wa wha solo ina la aiti tausango i lato ea a fia mwha mamatoto se itu lou. Wha i lole sunga mulipola o le ofisa sili o le wha alamputonga wha vai o whatunga o Samoa. E to onos fu male wha lea o wha i o ngā sanga se fōnu wha o popo male tausanga te nei. Ai wa wa ia o i lato e onos fu tausanga ngai lalo. O le tausanga le na wha i loe mulipola. O le onos fu tausanga o lo wha lango i ainga i ngā ruenga i ngā lulue e soifu ai. Peitai o lewa mai tawina. O lewa iele ngase fou, e se furma le valutau sanga le matua. Whaalia mulipola, o le whaafita au leo ilantou nei wa afia. O le to telo tatu tangata sa moi lalo tau sanga il mai leonos furuanga i lalo, ua maua ngase le pipisi o le suka ma le toto maa walunga. Peitai o le le manatu mamafa ia i o tatu tangata ma tuua i mo se teimi umi, e o atua i lava le tūlanga o le whaaleanga ina o whatungao, ma whao ngai nei lo masini whaama mātoto. Nā mata whatu ina mai le whale mai o whatungao Samoa mai le tausanga i luafe ma le 5, e le nā o le ono ngase, ai se fulma le tasi masini. O le luafe ma le iwa i le luafe se fulu, o whao popo le numero o atu le 5 se fulma le valu. O le teminei, wa lata atu to a lua se laulea o whaio ngase, o lo ua whaonga ina masini whaama mātoto. O le to tele o ia ngase e alala mau i upolo, ai o le to lua se fulma le tolu e mai sala whai. O tali mai le tama ita i ofisa sili o le ofisa o whaasalalau al 2AP le whaoli i untoa au i lua fonti. O lona toi whaafu i no le siaki al vanga whaupufai le JPP e whaasalalau wai le lato fontanga e lunga la lato wala leo le 2AP ma le TV. O lo atangi ai se whainga tū to tasi, ma le wha ai tū au se wha ai unga na whaia, e fua i lunga le whatau tonga o tū langa tau whaasalaunga ale matanga ruenga. E whaasalalau waini whaamtalanga mai nisi au aunanga, e fua i lunga i tū ai ngā porkala meo le a whaasalalauina. Wha i loa fwoi le whao lee, o wha ai unga e whaia le whaatonu i a mauti noa, i a leha a fiai o ia i ni whainga whaapol kiki, po ni whainga whaapisi nisi po o manatu lava o le tangata ia. O le kopi o le siaki na toe whaafo i a le JPP, o lo tu CA upu le ngana whaaperitania, ua te ena le whaasalaunga o na o se whaatanunga mai le whaatonu sili. O se tu e leo talia ina le te tai o le pātia le JPP, le whionga tui le epa lupe soli ai Dr. Sailele Malia le ngoi. Na ia wha ai loi o se whainga ua le tala whiangai,
Le whaonga ino se malusi anga e tau fie le au nanga le nei le malo, na whaia wha apito mō le atunu lau tele. O le whasi zilanga fo ina sau notu i le epa, wana o le talo ino se whontanga, ai le o se whaatala nuanga. Wa mai atu si tali atu tu le epa nga i le tamai taipule, o lo kopi fo i le fionga le minista, le fionga le tamai taipānemia, ma le vai ngol pisa si. E le manato le fionga tu le epa, o se whainga whaasoli tu la fono, wa te e nai la lātou whaasala launga. O tala ia mole nei o ngā tutono le vaiaso mo si o tātou tunu, manuia telefua fuanga le nei aso, whaasoi fuia. Te whaatalo whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mō le nei vaenga o le aso. Ua whaamawai se sui ala komite whaatonu ale leite o New Zealand Jason Ake ona oniana whaamatalanga sa whaaleo e whaatatau i le sa avea ma minista o whaamasinonga Kiri Allen. O le masina le leina whato aulu whalei ake i le komiti whaatonu ale leite o. O le asolua na whaieni ana tustusinga i lunga le Facebook na ia whasilingi ai pe aisiana toe te tala i le avanoa. E toe fo iai Allen i le palemene. O le asonga fuana whaamawai ai Allen mailona tofinga minista. Ina ua tau fia momoli e leo talua i se whaalavalave tau ta vale. Ele i lewa tele na toi fo iai le palemene ma i se malo longa o na mata uptau i whaafi tauli o le mawhau. Na whaalia le palemia Chris Hipkins o whaamatalanga ake ele tala whiangai. Ma sa whaamanatu ele teitai fono le leite o New Zealand ele sui. E te tauna alo ese mai mata up whaapolkiki ona ola na ngāluenga fauolo o iai. Mai au na tala noa sa o atu i ate ia. Pe atoi fo i mai sana malanga mai fafo. Muli ane na toi whaasala lawai fo i ake se isi tosinga fau e whaapea. O mata upe whaatatau le whaamawaenga Allen wa whaatuptupla ia i le avanua mō Māori e whaatala noa i le mata upe whaatatau i le soifua malolo ina o le mawhau. Na sau no le minsta o whaasala launga Willie Jackson i le aso ananafi o ake maasanu na whaaleo na manatu i mata upo mai tatau o na tuu pe a whaiefia a vea pea o se sui o le komiti whaatonu a le leite o New Zealand. O lo tapunia le awala o le Desert Road ono o le Kiona a o whianga i le tele o vaenga o le atunuu matulanga lolo wa o le tau e peo savili tō whaatautau whaapeai matimunga na tapunia le awala o le State Highway i rangipo anga i Waiouru mai le whai le waweawana le la o lo i se lapta inga mo le Kiona e to ulu le vaenga o le awala e o atu i le tolu le awa uli o le so. O lo whaonga se tasi mga ala e ui ei tangata whemalanga i le taimi nei peita ai eito lama le afa o whaopopo i ai taimi malanga mo i latou o lo o wia ia mga ala. Wa whaasalaina se kampani inga o si oloa e maua mai le susu i se salatu pe tolu sfululu a lima se lau tā la o na olona le whaailoa ina il polkalame le atunu o e res talai mea o lau povi matia mai loa ai po feo fe avea ai iai. Ele ilongoina ele Orangi Toto Dairies Limited i lea whaala potopotonga le avenga o povi eiva se lau se fulo mai lana lafo manu. E tā wale ilo ele National Animal Identification and Tracing Scheme le whela wa inga o ia mea ola. Ona a iei ni whaafi tau le tula i mai ono a whaina i le puipuinga mai ni whaamai e mawhai ona wavetali atu i ai le mālo. Mua atu sa i o e ai le kamupani i ona molianga ai o ana na while na whaasala i nai le whaamsinonga whaitu mālo o te kuiti. Wa whaalia ni popolenga te leo mo le tamaita i whaatau whale kalai stete o Yan Fei Bao a o whaawa wai ala tau sa ilinga i le vai i le so o le aso lulo le vai aso talua i le taimi muli na wa ayai Yan Fei whaatau sanga le matua le pitonu o Wicram e limas fululua tau sanga le matua o se tau lea wa whaia i aini mōlianga olo na ave wha malosi o se tangata i le mata upo e whaatatau i lea tina. Na loka ina leo lea tamal mlawa alele kalai estete i le aso to onai pe ona whaalia leo i le aso sa. O lo whaia sa i linga lwaenga maulu i le vai tafe o Hellswell, Macquarie Park i kalai estete.
O lo whea ngai a o ngā maua po kolisi ma whaafi tauli o tamaiti a o ngai wha o ngā whale le ta ua e ulaula pe vei pai I taimi e taile malolonga po le vao mata uputa itasi e tu sai ma se ripoti. O le popolenga o mātua o na ole le mawhai a lātou whānau o na whaao ngā whale le ta ua I taimi e mo o miai talua ia nofo ini si tamaiti maulaulai na ta ua se tasi matua I Wellingtone. Na te leilo le mafua anga I le alua I lavala na ta mai wha o ngā le whale le ta ua I le aso atoa I le a onga. E ina ua whaitau I whaamatalanga nisi o mātua I lunga o upenga tawhailangi na ielo ai o le mafua anga le ai alai o na le mawhai. O na whaongaila na tama le whale le ta ua, ma ielo na māsalonga o le mafua anga le ua a fia le tōtonga o la na tama o na o le tau fiofi ai le mawhai o na alu le whale le ta ua I le a onga na whaalia fo I se tasi matua. Wa whaalua neo na wala a watu le a onga I piki la na tama o na e mai, peitai o le mea moni, sa whaale e tonu o na sa le mawhai o na sao I te tonu o whale le ta ua le a onga. Na ta ua le ripoti, sa I oile pule a onga o le a onga I whaapea o lo o ulaula pe veip tamaiti I te tono o whale le ta ua peitai e le to o tele ni tamaiti o whaia ia ngā yo inga ma o lo o whaia fo I le a onga ni fōwhanga e tau fiai I a mionga o lo o iei fo I whaia onga e tiu te I taimi o malo longa ua iei fo ini whaatonunga whaapitoa e vava aia lele iei whale le ta ua I te tono le a onga. E mo mia vape lava se fuafuanga I fufoi le whaafi tauli, o le whaatuputupula I o le whai numero o tangata New Zealand e toe mamulu atu o lātou whale, a e maise o tangata mātutua ua malolo mai ngā luenga, o lo ono nofo maututongi, whaatasi ma le siitia peo le whai numero o tangata mātutua, o le ua yeile tali tonunga, o le ano nofo I whale maututongi. O le finangalo le komisi o lo vaaya mata upo mō tangata ua mātutua ma ua malolo tō mau mai ngā luenga e au o na wawewhaia ia I se fuafuanga. O le taimi nei, o le 20% o ila tau ilunga ato le taiono 5 tausanga le mātutua o lo ono nofo I whale nofo maututongi. O le isi 25 tausanga o lumanai po le tausanga lua awhi whaavalo. E ele tali tonunga e o atu iai ua whase 10% pe tu sale maleono se lau awhi o tangata mātutua e malolo tō mau mai ma ngā luenga. O le ano nofo I whale nofo maututongi na maua I le sā ili ilinga. O le tase o vai tolo tangata New Zealand ma le ta 5.5 a ngā I le ta 1.4 sanga le mātutua. E le aini o lātou whale whaatau. O le tase o vai 5 ilunga tolo ta 1.5 sanga le mātutua. O le tūlanga fo ilea o lo oa a fia ai. O lo ieni fautua ngai tuunga mo whale a wātanga ta mātutua no nofo maututongi ina ia whaala aiti ma oni whale fo ia whaingo fio na o lātou wheo a iai ia lau te tele whaitatoa a ele ai nisi tepu. Sa maua le vaenga pui pui atua oi malise se o manga New Zealand ni apo ngā leve o itu ainga e tā ua o tarantulas ua mamate mani mango se lua se fuluvalu e au mai e tangata malanga mai fafo e tā ua telele ngā luenga New Zealand le vaenga o lo pui pui ina o na tua oi mo na lau whanua a e mai se opuna o le tunu le na maua ia na tupe maua e 5.1 piliona tāla al tau sanga taluai ina ia awane ia a fia I manu ma ini seti wha la fua wha apea wha ma I ofi mai I totono le atunu. E wha hase lau maleono afe maleono sfultasi tangata po pase sena taunu o mai I totono New Zealand tau sanga e o mai le masina o uni wha atusa I le lua se lau maleono afe tolu se lau iwa sfulfaa. Ia uni lua afe lua pe ona ta we Mike Inglis o le Biosecurity New Zealand o se tangata na malanga mai initia le ana au mai ni mango I le atunu e I wafe maleonus fultasi ni mea tōtino na au mai e tangata mai fafo na tau fie I tua oi e pe o malaiva alele o New Zealand fa atustusa I le lua afe ono se lau I vas fultolu I le masino uni lua afe lua. O ana nafila so whailonga ina le lalolangi o le puipuinga mai le maali lemo I le vai ma le sami. I whaamamonga New Zealand o tangata maali lemo o li ipoti ai le siitia pea ma ua tūlanga tutusa mātunu I pitosili o na tootele. A lātou tangata e maali lemo I le sami ma le vai e iei vaenga o le sami e tatafi mai whainga tātele I se tangata o na a awanga I iai. Pe ona whaalia Ken Cocker o le University o Otago o le aunga o lea so whaamamaluina le World Drowning Prevention Day.
ina ia nofo sila fia tangata umai vai ngai lama tia ile soifua ile sami ma le vai. O New Zealand e tele o na vai tafe, vai tō loto, mai tele ma umilo na talawhata i bea na ta uepolo Professor Chris Button o le University o Otago. O nisi vaenga o le puipuinga o le lava o oina, mai loa me totia o lo whaongaina i le taimi nei mo le puipuinga i le sami ma le vai. I whawhata New Zealand, o toi tōle pōle malanga whaale malo al pāle mi ofiti se Tiveni Rampuka le safua mo saina ina ua pa ui lungo ni stepu ma afia ilo na au, peita ina ta uele o ni manu anga tō ngā. Sa ele fōwhanga e awa iai Rampuka i le tatalanga o taalonga o le World University Games i le ayo Chengdu ma whailua ia tuaile Presidente o saina o Xi Jinping. Sa ta ue Rampuka i se ata i le pō ana pō na se ele si te pua o tala noa ila na telefoni ma afia ilo na ulu sa ave le fale mai ma whaiai o na tonga fitinga. O le masino te sema i le tausanga taluai na filifili ai Rampuka mana ia ta ue se taimi e le ima mao atu sa ia toe ilo ina le malilianga e ngā lulu e whaatasi ai. Leo a fiti masaina, le ana saini ale whai ngā malo ua mawai atu i le luafes fultasi e whaatanga ai leo a saina o na whaamautu i fiti. I taalonga, e le imanuia le tau mawhai ngalo na lua le au soka tamaita i New Zealand le Football Ferns ina ua whaia ina le boana boi le aua Filipaina, tasi i le ai. O Filipaina, o le au pito maa walalo lea i le kulupu o loo iai New Zealand, ma o le taimi mofo i le uofia toai Filipaina i le ipo le lalo langi. O le au lavalea New Zealand sa maanu malo ia Norway i le vai asutaluai, le ana amata whaataa alo ma Filipaina, e ui le tele o na vanoanga i le nete mawese ai beitai, sa malo sifo i le puipui a Filipaina, o la latau ai e tasi, na maua lea le tamaita o Sarina Bolden, o se ulua ai fo i lea moni au soka tamaita i mali i Filipaina i le ipola langi. Ele itau lia le ai o New Zealand le na maua le tamaita i o Jackie Hand. E si le maltolu sfulu afe tangata na mai moina le taalonga i le malaita alo le Wellington Regional Stadium, mo o toi fo i le Football Ferns i au kilani e sauni mo le taalonga ma Switzerlandi Dunedin i le aso sa a saunei. Wai le numero sa fulu le manu Samoa i whaatulanga ngau awa le itu pawa li ia le lakapi o le lalangi i auta itu asfulu lima, ma o le taimi momole utoi o le manu Samoa i le se fulu pito i lunga, talu mai le valu tau sanga ua tuanai, ina ua manu malo, ia bani le asoto o na i taluai, i aia lua sfulfa i le lua sfululua, ua maulunga tultulanga o Samoa na ilo Georgia ma Japani. O nisi o taimi sao o to lava Samoa le tulanga sfulfitu, ua fitu manu malo tasi le whaia ina le manu Samoa, talo na avele sunga se ilala mapusua, ma whaia onga. O fiti o lo tulanga sfultolu, a o tonga i le sefululima. O le isi taalonga tāpena le manu Samoa mo le ipo lalangi, o le ata a aloai ma le Barbarians i falani i le aso sful malvalo au kuso. O le awhaia onga Bet Lam i le Barbarians, le asa avia fo i makapeteni o le manu Samoa. Na whaalia le lakapia Samoa, o se awanoa le lei lea mo whaia onga ma le pūlenga le manu Samoa, eva ai ei po o le ale malo si ua iai, a o le ita alo ma aialani, i se isi fo ita alonga tā pena Samoa, a o le whaia le ipo lalangi, e usauni le manu Samoa e whaafetau i le malo si le awa fiti, i le ta amilusanga le Pacific Nations Cup i a pia i le aso to ona inei. Tala fauia ma le si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le awa uli.
le soe fuanga le atunu lo changi mai ala tai usio tamalo chalinga fear follow so si ufofonga say mapuai lo vai awa ete fateme va ai mama le lau tele olo o tau fatso alota la wele ele sil tau fear samor au tau mafa ne isolo o la e wala we lo was so le la lo la mia to si fa il leveto ai le more male miti le patro amor ma sina ia e teu le mea ato le tau mafainga pela ea e lava singanu le filinga ma le alufa ia samoa ne I polonga va ailo fa vai o le suafa oh yeah someone oh tell my family so oh la wala we lo so I le la mia to oh si fa il leveto ai le more male miti le patro amor Masina ia e teu le mea atoa
Le whawhiwhanga mai le sunga ia Richard Parker Sinaia ia o lea ua te ale se furu lua. Ua lua se furu varu minute o te ai nei le tūla se furu male lua. Ia, e furu manatu. Ia na fo ua, e furu inai mātua na e talila tu sua i Sinaia o lea uli. Ia o mea lea whapea na sa whaise usua i tātou i era kuka. Ia malo lava le, ia mo le wa inga le leo nei o tātou mātua e mai se lava la tau mawhtanga o le tai ao a uli ali afiafi. Ia whapela na sa whaisau sua i anei leo uli. Le lei tele. O oe o se kuka le lei, o oe o se tangata mio le lei, o oe o se tangata au le lei, o oe fo i o se kuka ia e ese lo fia au le lei. Ia ua whetau i lei fo i malau kuka o leo uli. Ia nalala atali li sua nei mātua. Ia ma fo i lele ma whamanuia ati. Oe, vai le ma neia mo le tautua. Mo le vainga o mātua i tonu a inga le taimi o le aso, tai awa o ulia fiafi, e le wha le tonu la tau mawhtanga. Ia, o Sinai alna mai le sunga, ia Richard Parker, ia, tari fo i sua nei mātua, le taimi o le uli. Ia mwhaafonga i pēr i le tātou onanga ma le tautua, o le wa afa le sifurulua, si ufonga le lau moe Wellingtone, le aso lulu, lua se fulma le ono, o le masino i ulai o le tātou fōlaunga lua afe, lua se fulma le tolu. E umane vai aso lea, ia le masina nei, vave tele i o le tātou anga ia tufo i lea le masina lona balu, au kuso, ia, le nei taimi ia, whatalofa ma toe whamalo atu le au ngā lulue, i la tau fo i la tāpua e mai tono a inga le nei taimi, ia misi fo i la tau lo wha upea ngā luenga, ma i la tau lewa malo lo ma le nei taimi, ia malo le tau ata i fi au ma ngā luenga, tātou se i musika o le auli, ia wā fo i le whawhia ino lau tau pa ia malau tau malu se le whengatai a te o lau tāpua inga malau mai mua mai le nei taimi, ia wā a whapea ua tele fo i le tala, ia nā wā mai atu e fo i ma le whauponga muli o tātou telefou o le nei auli, ia pe ona tāpena mai ai le tāpena ina le tamaita i a Savelina Casiano. Tā ua tele le mata upu le ana toi whamanatu mai le tātou telefou. Mo le vape. Wa maita wina i tonu a onga. Le mata utia o le alu o le ulaula ta maiti le vape. Ia po o sikaliti fo i e masini. Ia lea wa whafonga fo lea tunu whaalongolongo iai. Mafua anga wa fefefe ista maiti o e whaonga ia isi tūlanga i tonu a onga. Mafua mai ona e whatita inga se i turoa le whafonga mai le tunu o le auli. O whalele ta ele mwhalele ta ua. Ia o tele na o i tupulanga ma tamaiti a onga. Whai e ia ula ulanga fo ilele. Ia a watu la nei tamaiti fo ile fefefea. Ia a watu la o lai whaonga mai au tamaiti ia. Ia ele mwhai ona o whaonga ia wa e fefefe o iai. Ia o le mea lalea. Ia e au ngai whamanatu fo i moa onga. Ele whapena o kolisi. O a onga fo ia primary school. Vaenga ia visenga valu fitu ono. A wane i whapea tātou ele o whaonga ina tamaiti nā vape i tono a onga. E mana ia fo ia ahe mata i tū e whai a onga. O le taimi la whaano i ele tamaiti tia le bathroom. E te tau ona siaki le lei i a po amea le alu maia. E mese fo le taimi o ato i a onga. Mana ia fes tūla fo ia te lelo i a onga i nei po o whaini tūla fo no fo i lele. O atu no tamaiti wale o maita wina. Wa afia so i fua maolanga o tamaiti laiti. Ona o le sao a tele o le masini ula lea o le vape. Ia i o langa o tamaiti. Ia, e maana ia fo i la pe a wha apea. Fo i lele whaini tūla fono a onga. O le taimi a taunu o atu ai ia tamaiti tono le a onga. Fo i lele taunu whaisia sia singa. Whaisia sia singa lele ia. O iei seisi o iei tamaiti o iei ni tonu ni masini e tonu o latou ato, o latou lava, e na nā i tamaiti. Ia wala taimi e taile malo longa pe o fulele feinu, ia na oro le fei ulaulanga i tonu vaenga na. Ia mana ia pe mata i tu iei whaia o ngam wha ata ua le vaenga. Ia wa afia ia so i fua o whanau. O le la iti la i tausanga. Ia, o le whamanatu o mātua. Pei fo ia on tal no atu tero taimi. Ia mana ia fo ia whaise swinga le taimi o ato. Isi au whanau. Wa e tele uiloa oi po la e watu lo watali ilana na atu le masini ula lea i tono o le ato. Ia ala whapea o ia. Ele whaia le watali ili mea lea po lo wafine lea vaenga e la ititi. Ele ilo e tātou le vaenga le na. Ai mana ia le taunu atu lo le fale. Siaki le ato. Siaki lava. Tanga o ofu voilele.
Ia po tu po yeni masini fa pe nai tonu. Ia ona faile o se fofuanga manu ele i onga le afianga ona i whanau. Ia o me vai fa pena. Pe la ititi se o tali pe na o le valu iwa se fulu te tau fu ina siaki. A wone i mai a tātou fa pe a ela hiti tele la whanau i le ftango fi ia mea. Ai ona o le o milo fa asasi maista maiti. Ele i lola i o mele na. O leo toi luas fulon minuta taratasi. Ia ona mai leo tātou tau tua i lungo le ala leo nei aso. Ia e malo lava le mafuta mai tātou se ero i musika. Ma nei ale wha tero musika e wha la ititi lau tala noa li tas. Ia le na. Ale pese mo mātou lea waisua vai. A wha pese aisua vai te fia te aisua vai. Tātou pese lea. Ai atu te mana o e tau atuai mala ungo lea waisua vai. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
mai se mai le fai mo fie sa ui mai ele au sulu ie na ue ile ki pe o le lau fie singa musika kaka fie ele fa no mo fo kina le asa mai fo i o le lau o le pe akola loa iuka fai singa la fo le ma umanga e ia ku e se ma lulu kau ko ulo o si o ulu te ke su fo i ma le fa u malo i le sa o lau e o se polo ma fia o la e o so ai fo i ma si o fia sola ya Yesu lo fa o la ua e fi le o Se o whang mani o whatua i si lia utai i a malpese na o le olanga usu i oe. Ia e a wolofa tu mana ia fo ia e a wolofa tu ia i lato wolo to anga usu ngā luenga le pese na o le ingo le pese o le olanga usu i oe. Whetau i le lei matatau ia fia e usu a. Ia e malo fo i le tāpua ia i lato wolo te talo pea ma tāpua ia fo i le anga i o whanau ngā luenga ma o ngai le aso ma le aso. Ia moli atu le whaata te ele whaingo fie fo i wa ale ai o tō tāro sanga i moli ele aso ma le aso. Ia ele manuia fo i ia ngā luenga ma a o ngā whanau. Ia o lo whianga ia ia i le fo i tau sanga. Ia moli fo i wha malo ia te uto umalawa. Ia o lo te tālo pea. Ia awa fo i e lumana i manuia o whanau. O lea ua toe se fulu ma le fitu minuta na tā leo le tūlai tasi. Tātou alu pea, tātou musika ma wha o pea. Ia ma mole atoia lo whaanga le tātou watinu o lātou lo mafuta mai. I lunga le nei ala leo le tasi ono tesi ma le tasi wha mo. Ia e meisi fo i lātou lo mai mo mai le YouTube ma le Facebook. Ia e pe o le whanatua ia Cecilia tuinga mala tā rofa Cecilia. Ia wha befo i Natalie Pele Pesamino. Ia ma lo lava wha taitele lava le mai mo mai. Ia o sina leo ma le tōtele o tau ia mai mo mai lunga le Facebook ma le YouTube ma le sifonga lau mua. Ia le pese la nei. Le ala ua umata atu pese fo i lele a walofa atua i mo le vaenga le to anga i usu. Ia ai mo le vaenga foi lele lai foi lele lai fai malo longa le taimi nei fale. Ia e wolo fatu pese nei ate uto. Ole ora sei. Ia, e tau pese na o le o. Se fai me stotala, e tau le pese na mo le taimi nei o tau maftanga o le uri ate uto na fa fo mai tonu ai ngama luenga. Pol pese ia o nga le taimi foi o le po fia moe. Ia au te iloa ia o nga a, ia usia nei le fa fo. Pea o ngā le pōr pese le a. Ole ma
tuila ua whaangalo mai. Ai ui I lea wa umatu o umana onga. Tauina ia manuia o lola. Re ula ua motu sia ina le asoa. Re lupe ua lele atu ia o te aroa. Tau loto iwa awa ai atu. Ai ua e whaangalo mai au. Alelei ni usila I lau ai. Tama Samoa ua whaangalo mai. Tama Samoa ua whaangalo mai. Nga io ia te uana po mai le RSA ia e pangalea ia e o mai ne tai au ua fiwe toi vili atu ia wale taria lau telefoni ia lona winga wa e musu ia uana po ia sa io e mai ai ia ma e malie mai ai ia e pangala valea ia ua fiwe toi vili lau telefoni ia wa ele tari mai. Se fulu mana tasi minuti ona tane o le tūlai. Tasi, whataloma, tuto fini Alisa, Abraham, malo lava, whati le ma futa mai, manuia fo inga nuenga o lo whenga iai, I whapea fo le sunga Lancel, April, sole I a peseri o si Singapura. A peseri o si Singapura, li le tau whetangi si mai le tatu watunu ule I tatu pes. Sole. E ma tau tia o le tatu watunu ule. Ia malo lava fo le ngā lue, malo le tau atai, ia mana foi le fea I awala le taimi ia o le tau lau mo nei Wellington ka se mana ia leo vai atu nei leo atu ulu mai nei timu le taimi nei ia I le tatou ofisa I fafa atu le tatou ofisa I Porirua ia ai o la mai le spito ia o le pito lava leo I le tatou ofisa leo te vai atu le pe tau ulu mai nei timu ia o lo matango fie lava le tau ia I lau mo nei Wellington ia ai malo lava foi le onsai malo le tau atai tau fat foi leo sa malesi ma lo lava te tele lava le mafuta mai tatou fa fia nei taimi o le auli ia manuia foi ngā luenga pe ona fianga I mga luenga nei taimi ia ai la fa o pena I fa fia nei ia pese a fa pe o le timu vai nga nei te ia o pese ani ia nga le taimi o le timu ai me sira le pese le a lo fa tu mo ila to I wa fia mo moe le taimi nei ia o malo si tele le pise vai nga le tono le fale ia me foi le va toi foi le tu ala lo tatou ia ele finga luenga ile uli le amata le tolu ma ne tu le ava no e mo e si va nga na le finga luenga na nei nei le uli nei le fiafi ia ai o tatou yo ma ne foi le o tau lang fa tau ta fa o ia fa va no le mi mo e stanga tana la sa une foi le nga lue le fiafi na nei wa apisa ia wale e o taimi la adu whenga ruenga na ni vole uru I le la vole malolo tau ele pisa o tātou I tono le whale ia o pesera nei au lo whato I mo la tau I o fia mo moe au o malo si tere le pisa o le whale ani seko whale moe ma lia le pese ai moe loa
La seu lau polonga ma le sunga waino ia le moa ia le bese le tia maa ia nau tue usul sunga waino ia nau mai atu foi ma le tatu tau tue lunga le ala leo si fonga lau moe Wellingtone mo le nei voi aso ia le la tatu mafuta pea i lunga le Facebook mo le YouTube si fonga lau moe fa manu foi pea fa pea na fa fonga na mo tu tatu pese ia o le o tue fa le mai ia e malola le tapo i mai ia si mel fa fonga ia tue fa saluino telefou tala mai sa moa ia o tātou mafuta lo lea i lungo tātou whawhiawhianga se ia pa ia le tulai lua. Te whaatalo whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso.
Ua whaamawai se sui o le komiti whaatonu ale leite o New Zealand Jason Ake ona oniana whaamatalanga sa whaaleo e whaatatau i le sa avea ma minista whaamasinonga Kiri Allen. O le masina le neina whato au le whaleai ake i le komiti whaatonu ale leite o le asolua na whaieini ana tustusinga i lunga le Facebook na ia fesilingi ai be aisiana toe te tala i le avanoa. E toe fo iai Allen i le palemene o le asonga fuana whaamawai ai Allen mai lona tofinga minista ina ua tau fia momoli e leo talua i se whalavalave tau taavale. Ele i lewa te lena toi fo iai le palemene mai se malo longa ona mata uptau i whaafitauli o le mawhau. Na whaalia le palemia Chris Hipkins o whaamatalanga ake ele tala whiangai ma sa whaamanatu ele teiteifono le leite o New Zealand ele sui e te tauna alo ese mai mata up whaapolkiki ona ola na ngaluenga fauolo o iai mai au na tala noa sa o atu i ate ia pe atoi fo i mai sana malanga mai fafo. Muli ane na toi whaasala lau ai fo i ake se isi tosinga fau e whaapea. O mata upe whaatatau le whaamawaenga Allen wa whaatup la ia ile avanua mō Māori e whaatala noa ile mata upe whaatatau ile soifua malolo ina o le mawhau. Na sau no le minsta whaasala launga Willie Jackson ile aso ananafi o ake maasane na whaaleo na manatu i mata upo mai tatau o na tuu pe a whaiefia avea pea o se sui o le komiti whaatonu a le leite o New Zealand. O lo tapunia le awala o le Desert Road ono o le Kiona au whianga i le tele o vaenga o le atunuu matulanga lolo wa o le tau e pe o savili tō whaatautau whaapeai matimunga na tapunia le awala o le State Highway i rangipo anga i Waiouru mai le whai le vaveawana le la o lo i se lapta inga mo le Kiona e to ulu le vaenga o le awala e o atu i le tolu le awa uli o le so o lo whaonga se tasi mga ala e u iei tangata whemalanga i le taimi nei peita ai eito lama le afa o whaopopo i ai taimi malanga mo i lato o lo o wia ia mga ala. Wa whaasalaina se kampani nga o si o loa e maua mai le susu i se salatupe tolu sfululu a lima se lau tala o na olona le whaailoa ina il polakalame le atunuu e res talai mea o lau povi matia mai loa i po feo fe avea ai iai. Ele ilongoina ele Orangi Toto Dairies Limited ile whaala potopotonga le avenga o povi eiva se lau se fulu maila na lafu manu. E tā wale ilo ele National Animal Identification and Tracing Scheme le whela wa inga o ia mea ola. Ona a iei ni whaafitau le tula i mai ono a whaina i le puipuinga mai ni whaamai e mawhai ona wavetali atu iai le malo. Mua atu sa io e ai le kamupani i ona molianga ai o ana na while na whaasala ina il whaamsinonga whaitu malo o te kuiti. Wa whaalia ni popolenga te leo mo le tamaita i whaatau whale kalai stete o Yan Fei Bao a o whaawa waia lātou sa ilinga i le vai le so o le asolulo le vai aso talua i le taimi muli na wa ayai Yan Fei whaatau sanga le matua le pitonu o Wicram e limas fululua tau sanga le matua o se tau lea wa whaia iai ni molianga o lona ave wha malosi o se tangata i le mata upo e whaatatau i lea tina. Na loka ina leo lea tamal mlaiva alele kala estete i le aso to onai pe ona whaalia leo i le aso sa. O lo whaia sa ilinga lvaenga maulu i le vai tafe o Hellswell ma Green Park i kala estete. O lo whea ia o ngā maua po kolisi ma whaafita auli o tamaitia o ngai wha o ngā whale le tā ua e ulaula pe vei pai i taimi e tā ile malolonga po le vao ma tā uputa i tasi e tu sai ma se ripoti. O le popolenga o mātua o na ole le mawhai a lātou whānau o na wha o ngā whale le tā ua i taimi e mo o miai talua ia nofo ini si tamaiti ma ulaulai na tā ua se tasi matua i Wellingtone. Na te leilo le mafua anga i le alua i lavala na tamai wha o ngā le whale le tā ua i le aso atoa i le aonga. E ina ua whaitau i whaamatalanga nisi o mātua i lunga o upenga tafa ilangi na ia ilo ai o le mafua anga le ai alai o na le mawhai. O na wha o ngaila na tama le whale le tā ua ma ielo na māsalonga o le mafua anga le ua a fia i le tōtonga o la na tama o na o le tāo fiofi ai le mawhai o nā alu le whale le tā ua i le aonga na whaalia fo i se tasi matua. Wa whaalua neo na wala a watu le aonga i pikila na tama o na e mai peitai o le mea moni sa whaale e tonu o na sa le mawhai o na sao i te tonu o whale le tā ua le aonga na tā ua le ripoti sa i oile pule aonga o le aonga i whaapea o lo ou laula pe vape tamaiti i te tonu o whale le tā ua peitai
e le to o tele ni tamaiti o whaia ia ngā ioinga, ma o lo o whaia fo ia la onga ni fōwhanga e tāo whiai ia mionga. O lo o iei fo i whaia onga e tiu te i taimi o malo longa, ua iei fo ini whaatonunga whaapitoa e waava aia lele iai, whalele tā ua i tutono lea onga. E mo mia vape lava se fōwhanga i fōwhoi le whaafi tauli, o le whaatuptupla i o le whai numero o tangata New Zealand e toe mamulu atu o lātou whale, a e maise o tangata mātutua ua malolo mai ngā luenga, o lo ono nofo maututongi, whaatasi ma le siitia pe o le whai numero o tangata mātutua, o le ua iele tali tonunga, o le ano nofo i whale maututongi. O le finangalo le komisi o lo wa aia mata upo mō tangata ua mātutua ma ua malolo tō mau mai ngā luenga e au o na wawe whaia ia i se fuafuanga. O le taimi nei, o le 20% i la tau ilunga atu le taiono 5 tau sanga le mātutua o lo ono nofo i whale nofo maututongi. O le isi 25 tau sanga lumanai po le tau sanga lua fe whaavalo. E ele tali tonunga e o atu iai ua whase 10% pe tu sale maleono se lau wafe o tangata mātutua e malolo tō mau mai mga luenga o le ano nofo i whale nofo maututongi na maua i le sā ili ilinga. O le tase o vai tolo tangata New Zealand ma le ta ilima 15 anga i le ta iono 15 sanga le mātutua e le aini o la tō whale whaatau. O le tase o vai 5 ilunga tolo ta iono 5 tau sanga le mātutua o le tō langa fo ilea o lo oa a fiai. O lo ieni fautua ngai tuunga mo whale a wātanga ta mātutua no nofo maututongi ina ia whaalaiti ma o ni whale fo ia whaingo fio na o lātou feo a iai ia lau te tele whaitatoa a ele ai nisi tepu. Sa mau ele vaenga i pui atua oi mali se o manga New Zealand ni apo ngā leve o i tū ainga e tā ua o tarantulas ua mamate mani mango se lua se fuluvalu e au mai e tangata malanga mai fafo. E tā ua telele ngā luenga New Zealand i le vaenga o lo pui ina o na tua oi mo na lau whanua a e mai se opuna o le tunu. Le na maua ia na tupe maua e 5.2 piliona tāla al tau sangata luai ina ia awane ia a fia i manu ma ini seti wha la fua wha pea wha ma i ofi mai i totono le atunu. E whahase lau maleono afe maleono sfultasi tangata po pase sena taunu o mai i totono New Zealand tau sanga e o mai le masina o uni wha atusa i le lua se lau maleono afe tolu se lau iwa sfulfaa. Ia uni lua afe lua Biona ta we Mike Inglis o le Biosecurity New Zealand o se tangata na malanga mai initia le ana au mai ni mango i le atunu e i wafe maleonos fultasi ni mea tō tino na au mai e tangata mai fafo na tau fie i tua oi e pe o malaiva aleleo New Zealand fa atustusa i le lua afe ono se lau i vas fultolu i le masino yuni lua afe lua. O ana na fila sofa ailonga ina le lalulangi o le puipuinga mai le maali lemo i le vai ma le sami. I wha mamonga New Zealand o tangata maali lemo o li ipoti ai le si itia pea ma o tūlanga tutu sa mātunu i pito silio na tootele a lātou tangata e maali lemo i le sami ma le vai e iei vaenga o le sami e tatafi mai whainga tātele i se tangata o na a awanga i iai. Pe ona whaalia Ken Cocker o le University o Otago o le aunga lea so whaamamaluina le World Drowning Prevention Day. Ina ia nofo sila fia tangata umai vaenga e lamati aile soifua ile sami ma le vai. O New Zealand e tele ona vai tafe, vai tō loto, mai tele ma umilo na talawhata i bena ta uepolo Fesa Chris Button o le University o Otago. O nisi vaenga o le puipuinga o le lava awa oina mai loa me totia o lo whaongaina i le taimi nei mo le puipuinga i le sami ma le vai. I whawhata New Zealand, o toi tōle pōle malanga wha le malo al pāle mi o fiti se tiveni rampuka le safuafua mō saina ina ua pa ui lungo ni stepu ma a fia ilo na au, peita ina ta ua ele o ni manu anga tō ngā. Sa ele fuafuanga e awa iai rampuka i le tatalanga o taalonga o le World University Games i le ayo Chengdu ma whailua ia tuaile presidente o saina o Xi Jinping. Sa ta ue rampuka i se ata i le pō ana pō na se ele si te pua o tala noa ila na telefoni ma a fia ilo na ulu sa ave le fale mai ma whaiai o na tonga fitinga. O le masino te sema i le tausanga taluai na filifili ai rampuka mana ia ta ue se taimi e le imamao atu sa ia toe ilo ina le malilianga e ngā lulu e whaatasi ai. Leo a fiti masaina, le ana saini ale whai ngā malo ua mawai atu i le luafis fultasi.
e whaatanga i leo saina o na whaamautu i fiti. I taalonga, ele Emmanuele tau mawhaingalo na lua le au soka tamaita i New Zealand le Football Ferns ina ua whaia ina le boa na boi le aua Filipaina tasi i le ai. O Filipaina o le au pito maa walalo lea i le kulupu o loo ia i New Zealand ma o le taimi mofo i le uofi e toai Filipaina i le ipo le lalo langi. O le au lavalea New Zealand sa maanu malo ia Norway i le vai asutaluai le ana amata whaataa alo ma Filipaina. Eu i le tele o na vanoanga i le nete mawese ai beitai sa malo sifo i le puipui a Filipaina. O la latau ai e tasi na maua lea le tamaitai o Sarina Bolden o se ulua ai fo i lea moni au soka tamaitai mali i Filipaina i le ipo la langi. Ele i taulia le ai o New Zealand le na maua le tamaitai o Jackie Hand. E si le maltolu sfulu afe tangata na mai moina le ta'alonga i le malai ta'alo le Wellington Regional Stadium mo o toi fo i le Football Ferns i au kilani e sauni mo le ta'alonga ma Switzerlandi Dunedin i le aso sa a saunei. Wai le numero sa fulu le manu sa mo i whaatulanga ngau awa le i tupao li i le lakapi o le lalangi i auta i tu o sfulu lima. Ma o le taimu mole utoe o ile manu samo ile se fulu pito ilunga talu mai le valu tau sanga ua tuanai ina ua manu malo ia bani le asoto o na italuai i aia luas fulfa ile luas fululua ua maulunga tultulanga o Samoa na ilo Georgia ma Japani o nisi o taimi sao o to lava Samoa tulanga fulfitu ua fitu manu malo tasilfa ia ina le manu Samoa talo na avele sunga se ilala mapusua mafaya onga. O fiti o lo tulanga sefultolu a o tonga ile sefululima. O le isi ta'alonga tāpena le manu Samoa mo le ipo lalangi o le ata a aloai ma le Barbarians i falani i le aso seful malvalo au kuso. O le awhaya onga Bet Lam i le Barbarians le asa avia fo i makapeteni o le manu Samoa. Na whaalia le lakapia Samoa o se avanoa le lea mo whaya onga ma le pulenga le manu Samoa eva ai po o le ale malo si ua iai a o le ita aloma ayalani i se isi fo ita alonga ta pena Samoa a o le i whaya le ipo lalangi e usauni le manu Samoa e whaafetau i le malo si le awa fite i le ta amilusanga le Pacific Nations Cup ia pia i le aso to ona inei. Tala fauia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O te whaatala whātu le nei fo i whaopopongo talafau mai sa moa leo ngā tatono le nei yaso o si mai el whaafonga. E le ase singa e nā o le lima i tūla nā wheai e le li o le sui presidente le malo tele o Amerika le tamaita e a Kamala Harris na wheilua e toile sunga Douglas Emhoff e le fionga le sui pandemia le fionga tuala Josefo Bonifacio ma whaasolo ele nā singa le tu inatu o se teu fungala au. E le maa au tū po le maa wha manatu le maa moto le maa lo. E amani ai niso fita le atunu usātou tua mo le maa lo tele. Na whai ulta milisanga la nā singa, e le nofoanga au tū inu o lo whaatau tei e por kalame mō pisi nisi la itea ti nāmata maa ita i le atunu. O nisi o vai ngolo fsoswani ma yele maa lo tele whaatu pe mai. E lalo ana por kalame fsoswani e toe wha maa lo si ai ti nāmata maa ita i. Mai lava ia afianga o le tsunami, e na ia mautu lo lātou ta maua inga. Na whai loe le sunga Douglas le whao popo fo o le isi fsoswani le malo tele o Amerika e tunu o le Pasifika, e awhi e masa moa, le vaenga o le 2.1 miliona tala Amerika, e fsoswani una ia i pēle tūlanga tinae, o tina matama itae i le Pasifika, mai le tele o awhianga o ngongo le tau. O lewa e ngā tupe e au fiele se lau se fulfitu wafe tala Amerika, e fisoso ani e luna ia lo por kalame o pisi nisi la iti moti na matama itai, e lo tato watano. Wa whamanina reporti al vaenga so tusi le malo, i le silia le 2 miliona tala tupe pa ua le vaenga malai vaalele, e tausanga so o le lua fe 2 maltasi, o ia tupe pa ua lo whamanino, e mafo mai teimi tonu na tau fie fe malanga inga wha vao malo,
ma le to ia iai ni whainga malanga, se i vanga na aiva alele sa whea vea ia vai la au mawhala au i lea vai tau. O le toi te tala ai o malai wa alele whaavao maloi whi malanga inga, wa a mata i una toi kawa mai eile vaenga o tupe i na pa o mai ia tausanga i lua, e na wa toi so longa le lei whi malanga inga e o mai le so. Wa leo se wa inga le lei wa mata i tu ina nei le reporti ma wha maumaunga, al whale mai o whatunga o po le wha ma matoto, e na wa mai tawina le sao tele le wha o popongo tangata sa mo wa a fia, ai sili lo le na, wa wha solo ina la aiti tausango i la toa a fia mwha ma matoto se itu lou. Wha i lole sunga mulipola o le ofisa sili o le wha lamputonga wha vai o whatunga o Samoa, e to ono se fuma le wha le au wha i o ngā sanga se fōnu wha o popo ma le tausanga te nei. Ai wa wa ia o i la toa e ono se fulu tausanga ngai lalo, o le tausanga le na wha i loe mulipola, o le ono se fulu tausanga o lo wha lango lango i ainga i ngā ruenga i ngā lulue soifuai. Peitai o lewa mai tawina, o lewa iele ngā se fōu, e se fulu ma le walu tausanga le matua. Wha lia mulipola, o le whaafita au leo i lantou nei wa a fia, o le to telo tātou tangata sa moi lalo tausanga il mai leonos furuanga i lalo, ua maua ngā se le pipisi o le suka ma le toto mawalunga. Peitai o le le manatu mamafa ia i o tātou tangata ma tuua i mo se teimi umi, e o atua i lava le tūlanga o le whaaleanga ina o whatungao, ma whao ngai nei lo masini whaama mātoto. Nā mata whatu ina mail whale mai o whatungao Samoa mai le tausanga i luafe ma le lima, e le nā o le ono ngase, ai se fulu ma le tasi masini, o le luafe ma le iwa i le luafe se fulu, o whao popo le numero o atu le lima se fulu ma le valu. O le teminei, wa lata atu to o lua se laule au whai o ngase, o lo ua whao ngā ina masini wha ma mātoto. O le to tele o ia ngase e alala mau i upolo, ai o le to o lua se fulu ma le tolu, e mai sala whai. O tali mai te mai ta i ofisa sili o le ofisa whaasalalau wal 2AP le whaoli i untoa au i lua fonti. O lona toi whaafu i no le siaki al vang whaupufai le JPP e whaasalalau wai le lato fontanga e lunga la lato wa la leo le 2AP ma le TV. O lo atangi ai se whainga tu to tasi ma le whaai tu au se whaai unga na whaia e fua i lunga le whaatau tonga o tu langa tau whaasalaunga ale matanga ruenga. E whaasala waini whaamtalanga mai nisi au aunanga. E fua i lunga i tu ai ngā porkala meo le a whaasala la wina. Whai loa fwoi le whaoli, o whai unga e whaia le whaatonu i a mauti noa, i a leha a whiai o ia i ni whainga whaapor keke, po ni whainga whaapisi nisi po o manatu lava o le tangata ia. O le kopi o le siaki na toe whaafo i a le JPP, o lo tu siai upu le ngana whaaperitania, ua te ena le whaasalaunga o na o se whaatununga mai le whaatonu sili. O se tu e leo talia ina le te tai o le pātia le JPP, le whionga tui le epa lupe soli ai Dr. Sailele Malia le ngoi. Le ia wha ai loi o se whainga ua le tala whiangai, le whaonga ino se malusi anga e tau fie le au unanga le nei le malo, na whaia wha apito mo le atunu lau tele. O le whaasi zilanga fo ina sau notu le epa, wa na o le talo ino se fontanga, ai le o se whaatala noanga. Wa mai atu si taliatu tui le epa nga e le tamai taipule, o lo kopi fo le whionga le minista, le whionga le tamai taipānemia, ma le vaenga le pisa si. E le manato le whionga tui le epa, o se whainga whaasoli tu la fono, wa te e nai la lato whaasala launga. O tala ia mole nei o ngā tutono le vaiaso mo si o tātua tunu, manuia telefua fuanga le nei aso, whaasoi fuia.
goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face, and Molly says this as she's taking him by hand. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on.
O la su era inga tanga tale nga willa to paipa. Ia le vai vole le leo ti vai ki vai o le paipa la inga la. Ia ma fai al fa tala ia. Ia ele lo la pipi le paipa. Ia te ia le nga le paipa la inga. O ma sa ni ai tatu ai fo le nu fo ye e fa le tele sua vai. Ia e o laina pepe paipa. Nga ilo la i le paipa tasi ia po paipa ai nga fo le sua mai le mo le vai. O lo nga ilo i mapaelo ma fo le ki mai vai. Ia o fo le o tinga vai la na. Ia ele tate vai atua e fa lango ia umana o tumu le paelo si mai tua e tala no ia te vai atua matua pasi no le pepa. Wa nga le paipa. O lo la il taimi fo le la wa su el tanga ta wa nga le paipa. Wa le o su era inga le tangata le sanga wele paipa. Ia ai vivini mai lo male moa male toa. Tu so le avanga le sana nga wele paipa la inga. La wata mi atu ai o masi ia tu le moa le inga la fa moi ia na e so ta ia nga wele paipa male fa so male fo le male si atu le matua moa la e fo le la tau tu fo le si pitol fa pulo lo ma sani tere ia au ma sani tere tanto ia le vanga le au fa so pomo ia le to titinga solo me fa so pomo patala fatu ma no lava le tapu mai ma no le tawata i fe manga luenga ia ma no fo nga lue ma futa mai tono fo le fainga luenga ia afa pe ona te ma futa mai tono fo fainga luenga te lo le ia to nga pese fo le popo ile o io te lo le ia pese tu te fia ia ina le pese le o lo fatu mo to na fainga luenga ma futa mai tono le fainga luenga ia ma nga i fa le fainga luenga i te fo uanga nga wane mana pe pala to ia e fa fo mal tatu pese le e o lo fatu i mo to ia hey tamatua ia o le rosa pa Tino Isabella o fea oe Isabella
Ia, moe mai lo Isabella tawalunga ia ma sa la wipu le o tatu. Ia lewa sauni mai lo siva Samoa. Ia na wa lela ayulia Isabella. Awane o vai atu o moe mai si au tafo Isabella na wa ulava leo le ayuli au tafo Isabella. So tua o lua ia aira ma MJ Afualo na le fa tu se tiro si vai luma so tua
ili o le sa ia e ufale i se mauta mota ua ina si i le vi ina ona o le tau singa le atua fale tua matau si o le fautua lena sa oa a matama ita i pe amalo tia o fanua a o le tautua i le kule o le fa amae maenga le amanga tama o le lila maiava fale tua matausi o le fautua lena sa oa a matama ita i pe amalo tia o fanua a o le tautua i le kule o le fa amoe moenga pe amanga tama o le lilo maiava Ia, o bebe ngole fianga manase ia manisi vasa molna tamaita ia Isabella ia ese i avatu fo i luma lau ia pe fia ia lau si vasa mo Isabella ia ona failo atu lea ia il taimi la mai el tatu tua ia lo te vai atu o le tele lava o le ipu le ia uluma ia e tele siliva fo ia tai lima sen malo ia ai malo lava mafuta mai leo to esfuriga minuto na tale o le tula e lua ia tatu o le musika te min nei fa faingo fi fo inga luenga ia e mai se foi la tole ata pena o wale si fi le po na nei ia hey to ina e to ina la alu la to fa lima le fainga le mea e sona faia wai ma pe vai le vai Luma tua Altafa toi Luma Pau tua
Nanai Brothers, malipese ia heito ina, o isto ino ta ilima fai boiponga, o isto ina ta ifa, ta itolu, ta ilua, ta itasi. Ia marisi vahenga le mai mo mai. Ia ta ifia o tau. Ia esa o lele ia. O maali le stanga ta toiti o le se furuli. Po fea se ainga o Australia ia o faale tofu ai mali le nei fo ia uli e malo la vale mafuta mai tanto fa fia se filo ile si fonga la mua se amo wale fia male fa ngalo fia ia la li si me si atu ia manui lava ia ngaluenga fa o pe fa fia nei taimi ia wala fo ila fa fonga bala mai ia le tautua la wala le si fonga le la mua I Wellington ia tato wo sina tato pese fo ile le e fa solo I tato ma fo fonga le uli Sa uno fo fatali male ono sai o mao ele umalo saluai ilo fia falongo sa upumai ya wehani ba imau mafutanga mafana be anale ile fili ole ne olanga o ulangona wa mawaluma ia osunga lo fa walunga o ema ui aso uma o fatu uatae puavai vai le fia vai le fia bayatu ia ohani se upumalu he faile amao usulu ni moa molulu liu pulu weta musu se masalo wa emusu yata ita watamu o upufa besi you still Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foia malolo I lo ainga O te fia faia tu masongi yo fofonga Tinga ona le tau e tu mau pe ale lofa A oe ua sui I lauva ai Sina upu se tasi o te fia ai Always crying time again You're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me darling That it won't be long before it's crying time Oye we wali wane leva yo sina Bele e apule oe ilaru Atawia ina ia manuia lau tau mafaina Aile mafaina Ngalo atunai o folinga Te masalo wa emusu Yata ita Wataunu o upu fabesi Tinu stila Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foia malolo I lo ainga Soy foia malolo I lo ainga
Si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia lena, le sunga ia tuana matia, tuina vai lua, ia mole pese sa moa ia sola, ai sa o le o upo o mai ta ule pese lea. O le soifuanga na soifua e ia tātou mātua, ia e mese o tātou na ola e sa moa. I le olanga lea, ia o le taimi o le fulele o le o fulele o tama ainga tele ia tātou, ia o le popo, ia o le koko, ia o le maumanga, le whamtara umatua le pesele le o langa sa mo ia sola, o le tūla le uti atai le upo le pesele. Ai sa o le masalo to tele o tau ia tama ita ina o i mai le tūlanga lea. E ita lolo matua le upo le tau tara ititi, se tūla ua le whafonga mai le tunu, tate te ia le vai atu le si aso, wa po o mai le ulo lan tama teine, e fasile atu efa mai, ia le o ti po o le tau tara ititi. Le fomu ia le upo po ia so. Ia so maenga ia le soifuanga o Samoa. Ai mai se ia le tupa tama itai. E pi e whaasala i tama itai pe ia ele o tau tala iti fo lele i vai isi vaenga. Ai e ona ua pau te masalo e to tele le au vaenga ia na po o ulu ia so.
Ia ono le upu ale tau tala ititi. Ia wai e tate alo whai nei te nei a sola. E wai nei te nei tiro mātou fu inu o tate e mā fu lele e o mai luma i le ao fu lele e nofo ai tua le mkuka ma tua le whare o oma. E lafi e pe apo o le upu. E mā fua mai ono tau tala ititi. Le mari o soi fuanga o sa mo ia sola. Ia toa te lele wahenga lea sa o ti po ulu maro si tau tala iti a sola. Ia e talo whai sa moa. Ia sa tasi tangata sa po le ulo ne tali ma ina o tasi tangata na ui mai le soifuanga na mo le po le mo so tala ititi aso la ititi ia sa mo le tunu pele ta lo fai ia wa tato fia mafuta wa mana ia fo ia si tato we vai vanga ile ne aso e la fo ina le o na mai mo mai ma silsile mai ia wa mai ala taimi o tato tu le ne aso e mo mole toile nga fa aftai tele lava i lau tau mafuta mai le nei aso. I o whaingo fia i fo ma ngā luenga lau whainga luenga i le wawa iatu ia o lo tau sangi fia mai ia ele ngata o tātou polokalame ia e whape foi ia wha fia ngā i filoi ia e moni atu e wha whaingo fia i fo i o tau ngā luenga o lo whainga i pe i tono ofisa ia o tono o company ia a tono o ngā wha fia ngā ia e wha whaingo fia i pe a wha pe wa tele ia vaenga fo le alu ilo ma fo se tu lo ile pisi o la nga luenga a tonu nga musita fa tau suta a tonu nga musika lo taina tu ya e te lua tai to lua i fo ia nga luenga ia fa fa ngofie fo ia nga luenga pe fa wa o va tele lo pressure ne ya so ia ai ma lo lava le ma futa mai tato to fera itaia fa ma lulu tu fo sa mo ne tu pele a wa sala fo le ngana ia la foi nule nas fa le tonu tato to tauta ya ole tu lai fitu ai manuela nga luenga to le nei uli le tato tunu ai mai se foi la to nga ia tu nga luenga le fiafi ia fa solo to le pona nei tato to fe lo ita ya ole lo fa malanga le ole tua ai mai nei taimi mai le fa nga luenga si fonga le mo Wellington ia ma tu te fa to fa so ifua ia ai tu mai lunga la tato si siva le peselia ia fa ai o foi tato tu le nei aso ia oi lava fia mo nei lumo o le la ai uli atu oi ai fia mo ia nei lumo o ia le la ai uli atu ia so ifo ia tatu tunu awala nei se fao